og uninstalla GTA. Komið sæl og verið velkomin í þetta Fortnite livestream. Í dag ætlum við að gera mikið af skemmtilegum hlutum. Eins og að blessaður Arnar Gauti, hvað segirðu gott? Blessuð, hæ Kristín Anna Einarsdóttir, Gabriel, Tristan, DSG, Gunther, hinn einu sanni. Rafael Cabrita, hæ, blessaður Eddi. Stefán Atli alltaf ferskur, með mér er hinn einu sanni Sindri, Viskaf, Softbox. Kindregg. Og hann er opnað Kindregg í beinni. Viljið þið sjá? Það sést ekki neitt. Nei, ég ætla að gera þetta í friði, ég vil það lengur. Viljið þið sjá Sindri opnað Kindregg í beinni? Kommentið fyrir neðan. Skemmtilega en það sem þú ert ekki. Díana Ásta, komið sæl og blessuð. Hvað er að spilast á Spotify núna? Góð spurning. Fyrsta like, nice. Hver er annar likeið? Ef við að kíkja á Sindra, opna Kindregg. Sindri, opnaðu Kindregg fyrir okkur. Sem það er hana? Sjá, kannski ekki, en með mér er hinn einu sanni Sindri. Hæ Sindri. Hæ. Þetta er í fyrsta sinn sem þú ert með okkur í Fortnite. Já, ég má ekki blóta. Nei, þú mátt ekki blóta. Annars bara... Menn að blóta. Annars verður við rekin úr stríminu. Shit. Annars... Hvað ger ég þá með lífið? Það er stór spurning, kannski verður bara hlinur, kemur alltaf í strímið og slátrar. Herðu, við ætlum að spila Fortnite í dag. Við erum ekki hérna til að leika okkur. Geir Gaur, blessaður. Aron Stefánsson, blessaður. Herðu, modin, við leyfum þeim bara að koma virkilega bara svona rólega. Ég er með peninga, ég er með kúbein, uppáhalds, drasslið mitt. Ert þú líka lendið að geta ekki svona eitthvað við Steam? Ég nota ekki Steam. California King. Hver er Ice Cold Looter? Já, við erum að fara að spila Fortnite eins og þú segir. Be for fun. Ég var hérna að horfa á Ninja daginn og ég var að donata til hans. Ég donataði til hans $10 og hann las ekki upp donationum mitt. Ég var brjálaður. Sindri var að fá sér Kindregg og svona galdrakant Kindregginu. Flott Sindri. Já, takk. Ó já. Elskar mennsókur namni þegar ég spila Fortnite. Já, gjör svo vel. Fá þessu. Ég finnst alltaf einu skipti sem ég borða þetta er ekki fullur, þannig að... Hvað er að droppa? Til hamingju Eddi. Hvað er að droppa? Eddi Jón er búinn að gera sitt fyrsta vlog þegar hann kom með samkeppni. Já. Til hamingju. Hvað er að droppa? Það er greasy. Allir að muna kommenta, deila, likea. Aftur ekki neitt. Ég var að tjekka þetta. Það var einhver að segja mér að Chase var að fara að koma hérna eftir. Heyrið vel í mér eða? Ég sé henni gaur. Það takkar hann. Haha, tekið inn og ég þig.
Lút, hérna einu sanni í öllum mættur. Velkomin í Fortnite livestreami. Getaway, já, klálega. Lút. Við vorum að hlusta á California King áðan. Ég held ég að skemmt kistu. Rafael, Caprita. Wow, please accept a friend request mitt. Já, hvað segir, ekki fersk að á þessum fallega laugardegi, ef það verið fleiri laugardagsstream, kommenti ég þá. Ég hérna, já, við getum spilað saman eftir. Ef þið vilja hafa stream alla daga, 24/7, kommentið. Auðvitað vilja allir það. Það kannski ómikið að henni góða. Það aldrei ómikið að henni góða. Nei, þetta er mjög gott. Alveg ég allir mættur og hann úkslega ferskur. Já, alla daga. Fortnite Royale Club. Það langar einhverjum að klippa bestu á vídeónum okkar, þá má hann gera það. Hann fær sérstakt shoutout og fleira í stæðin. Einhvern sem gaman að klippa? Hann að koma. Ég heyri honum koma. Ég heyri honum koma. Það leiði hann í gildruna. Copy kongur. Hæskóld lúter fær alltaf að djöna. Ég heiti Stefán, eða nokkað. Hvar þessi gæi? Ég þarf að hækka í leiknum, sko. Ég ætla að hækka í tölunni. Oh shit. Það var ekki sniðt. Oh shit, hvar hann? Hvar hann? Og hvar Ingi? Oh shit! Dývel. Blessaður Ingi Bauer. Lalla gaur. Æskort lúter, vilt þú spila með það? Ertu tilbúin að spila? Vá. Já. Æskort lúter. Halló. Hvað segirðu? Ég ekki með eftir undir fyrstur aður. Loot. Það er sem ég er að segja. Mér er flott að vera með peninga. Komið í partí?
Ég búinn að nota fullt á hans, ég kemur ekki inn. Loot. Hanna? Oh. Loot. Hellar. Hi. Loot. Hver að banka? Er þetta góða saltangir? Það er mjög basic. Hvað er það að droppa? Já, alveg saman sko. Erum við að droppa í Greasy eða Lazy? Já, þetta er Ég hvað er svo cool sko. Hei Ingi, ertu að horfa? Nefnir að koma með einhvern mat í leiðinni. Kannski Singatwister. Loot. Ertu fyrir KFC eða? Það helst að vera í hérna... Sindri, það helst að vera í beinni útsendingu og tala bara um Inga. Vaka. Hvar eru félagarnir mínir? Ok. Þeir eru búin að lenda í lúthúsinu gæðinir, þannig að... með auka pampan líka. Loot. Veitu, þið lút út á að sérst með lút, ég manni ekki hvernig þetta var. Loot. Sup, stalls. Thank you. Hinn einu sanni, 8 stalls. Er mættur. Við verðum að spila með hinum einu sanna 8 stalls. Ætlum við minnís eða? Nei, það var í fixið. Ok. Já. Hvað er hann? Við séum. Ásökk og snabba. What? Ó nei, ég What? Já, kemur svo allt, við erum rétt að hita okkur upp. Hver er að banka hana? Arnar, ég er ekki með friend quest. Þú verður að fara sko í epic friend til þess að gera þetta út í PlayStation. Þannig ég er ekki með neitt friend quest fyrir það. Þetta er það, invitations. Það heit fyrir, oh my god, Gunnar í miðinni. Gunnar í miðinni, verður að koma í þetta partí. Again.
ertu að spila Fortnite? Já. Með hverjum ertu að spila? Steppa? Steppa, það frændin? Nei, minn. Já. Ætlaði að spyrja, ég nefnilega að stríma, ætlaði að spyrja hvort þú vildir spila með. Hvað, þið ekki 4? Jú, en þú veist bara ekki múin eftir. Já. Hvað ertu að stríma? Já, laugardagur. Strímdagur. Hvað sagði ég þekki ekki notification? Það er ekki nógu gott. Það eru 40 að horfa núna. Ég er búinn að kikka inn að streamin. Kommenta. Ég er búinn að íta ekki á bjöllum. Hvað er í gangi? Já, ég veit ekki hvað er í gangi. Þú voru að kommenta. Heyrðu mér, sendu mér á eftir. Já, klálega. Ok, Bye. bye. Hver er með framkvæmdir? Hver er með framkvæmdir í gangi á þér? Ég. Næs. Afi minn var að flytja eitthvað Ah. og er að gera þetta. Hvert er förin heitið? Oh shit. Ég er með eina skipna skambissu. Og það er... Ó nei, ég er ekki með byssu. Ó, þessi gæi er bara kyrr. Það er ykkar. Hvað? Hver er þetta með þessa rödd? Það er æskald Ég er lúter. eitthvað svona terrorististi. Og ef ég hitt á X. Og halla. Vel gert, Darko. Alls konar mat. Hanna kynna gaurinn. Vel gert, æskald lúter. Þetta er allt gert. Má gera þetta? Hver er... Vitið þið hver er að spila með Icecold? Nei. Hann er Geða að skrítið. Ég held að veri sniðugt að hann myndi drekka hérna. Ó, takk. Takk fyrir lútið. Ó, takk. Ég held að veri sniðugt að þú myndi drekka hérna hennan slurp. Darko. Hvað það fór slurp? Ég má ekki glóta. Ég má ekki segja Æskald lúter er að lúta fyrir okkur. Það er eina verkefni hans í lífinu. En Darko, áður nú drekkur hann slurp, hvað er það minni? Ok. Já, mér er það. Og bara bæði. Oh shit. Load. Ó, ertu með lút? Nei, það eru gaurar. Er Darko eða er það ekki þessi Icecold hluti sem er með þessa tölvurödd? Hvað segir þið? Æskald lúter sem er með... Er það ekki hann sem er með þessa tölvurödd? Jú. Já. Bíddu. Er það Chase? What's up, man? Hello. Hvað segir þið? Er ekki með shop? Ég kom Starburst fyrir ykkur hérna. Starbucks? Já maður, þannig Starburst. Hella? Jónas, við getum verið með hann. Hella? Takk maður. Og það er... Nýkomum frá LA. Það er bara eins og ég séð bara fyrir svona viku síðan, sko. Já, Þessi ég var svo það Icecold hluti er mjög góður. Já. Það er svo klæðið. Hann er búinn að nokka tvö og hann er að... Hvað ætlaði að stríma lengi? Vilt þú? Þú mátt alveg vera hér. Hann er að... Já, þú veist að viltu fara í hérna? Hann er Já, ég er alveg, það er langt sem ég farið í fólk. Hann ætlaði bara að chilla. Ég var lélegur fyrir þegar ég var alveg daginn. Ég er með byxum þannig Já, ég er skammar í fólk. Ingi er betri en Stefán. Veitu hvað, Ingi á einhverjum fake account að gera þetta? Hérna... Stefán með 0,3 í kildathreysjum. Það er eins lagt og getur róðið. Já, það er því vel... Já. Hérna, þeir sem eru að horfa, ég ætla að segja fyrir að Chase er mættur. En einu sanni. Ég vil þakka henn. Halló. Ég þakka þér. Tjekkum á honum. Já, hérna. Hann er hér. Hello. Nei, úps, ég heit ekki. Load. Núna getur fólk. Ó, shit. Nú getur við byrjað að dópa. Ok, ég þarf að fæða. Á, ertu komið bíl fyrir mig? Takk. Á Boogiebomb líka. Það var hann. Ekki önnur Boogiebomb! Ég er búinn að spila fólk. Já, eftir að Ég ætla bara
Ég er ekki Ég ætla mikið bara að horfa á streamið í símanum mínum þetta er svolítið pyrrandi fyrir ykkur þetta fann. Ok. Þannig, já. Er eitthvað sem með fyllt eða? Já, mér. Hálflega. Það er hérna í skúffunni sem er beint á móti beint á móti skrifborðinu okkar, efstu skúffunni sem er beint á móti skrifborðinu okkar. Herðu, eigum við að fara í hérna Tomato Temple? Eða ætlar Ice Cold Looter að fara heim til sínu í Loot Lake? Tomato Temple. Já, Ice Cold Looter bara að fara heim til sín í Loot Lake. Breiðablik var að vinna Pepsi-deildina til hamingju áfram Breiðablik. Fannst það ekki? Nei, ég er ekki að þykja svona þetta. Víkingur var að skýta á sig, þannig ég nenni ekki að þykja svona. Já, fannstu? Ha? Ha, fannstu? Já, ég fann. Já, ok. Ertu með eitt eigið eða? Já, það er ná í það, ég ætla að ég verði með það. Ég fekk ekki spil í síðasta streami. Ég var að senda þér invite á hann þetta. Skulum farma okkur real good hérna, guys. Farma okkur real good. Já, ég var að spila með Ninja. Nei, fyrir ekki, ég var að senda donation á Ninja. Og hérna... Þetta voru $10. Og ég skrifaði skilabóð. Hann las ekki einu sinni skilabóðin. Hann sagði ekki einu sinni, thank you for the $10 donation, Stefán. Ef ykkur myndi senda $10 á mig, ég myndi segja bara takk hella, Pétur minn kæri. Þú verður nú að senda 20, þá getur mikið sjálf. Ég er að gera einu smá mission. Anskotinn. Ég er að hitta. Hvað er að skjóta? Ég er að gera svona mission. Já, mission! Þegar ég heiti Celebrity since then í LA. Hvaða celebrity hittir þið? Gíski hvað Celebrity. Þórun Antonía. Chloe. Nei. Chloe Kardashian. Nei. Chat, hjálpiði mér. Það er ekkert alvöru celebrity. Nei. Hvaða celebrity hittir Chase í LA? Komið, hjálpiði mér chat. Já, ég er leið. Ok. Droppa það. Nei, ok, það myndi ég sko setja á þessu. Donald Trump. Nei. Hæ Adrian. Hvaða celebrity hittir Chase í fucking LA? Förum Tomato. Það er svo svona disappointed. Disappointing. Sonny Story. Í LA. Ok, Frankfurt. Það er lút. Thomas er í Frankfurt. Þar ég þarf að, það er með mission hérna. Úps. Hæ? Ok, er þið tilbúin í þetta? Já, hvað er með? Ok, ég vissi ekki að það fyrir gæla að sagði það við hann. Ég var á Starbucks. Það var gæi inn á Starbucks. Það heitir ekki skjóta. Svona flaming, sko. Það er ekki heitur skilur þetta, Já, já. Þarna, og hún kemur eitthvað upp á hann. Oh my god, I love what you're doing, keep it up. Og ég bara, what the fuck, hver er þetta? Þetta er leikari. Nei, gauð, þetta er einn af Final Contestants í America's Got Talent. Já. Þetta toppar svo alls ekki að það gerist síðast ég var til LA, sko. Hvernig hittir þú þá? Alla í Fast and Furious og það var premiere á Fast and Furious 7. Gerð það hella? Með svo sama stað, sko. Það er bara, ef þú fyrir á Hollywood þarna Boulevard, þá er alltaf eitthvað annars, sko. Já. Þetta er bara svo prikið á punktin, skilur. Já, 30 í stream. Það fara í Tomato. Viljið, já? Það er beint hérna. Einhvern veginn að spila. Ég er að spila með Ice Cold Looter. Það er gæi sem heitir Ice Cold Looter og einu markmiðið fyrir lífinu er að safna loot fyrir Ice Cold.
Nei, Haha. það klikkað. Vá. Það alveg eins og tíma. Dedication. Loot. Það finna þér, ég veit ekki hverju þetta er. Viltu vita hvað þetta er? Það er skemmtilegt að hafa svona mysterious, sko. Já, þangað til hann kemur fyrir utan heimili hjá þér og ég var snorkaði hjá hann. Byrja að lúta heima hjá þér. Þetta er Sindri, hann er hérna eigandi sockbox. Einn dag. Er þú í okkur? Hæ? Þú í okkur? Ég er ekki búinn í okkur, sko. Er ykkur að fæta? Það er gæðið beint fyrir Ekki framan hann. þig. Það koma allir á endan. Ég sé það ekki. Ég mun koma, sko. Ég er bara eitthvað fucking plain svörtu sokkum, sko. Þarna, ég sé það. Æ, ég nenni ekki eins. Hvað er það upp á? Æ, ég prófa að motta gildi að Ég sé hann ykkur. Búið að vera pain. Ó, vel gert. Krassa svona pulsur svona. Ice Cold Looter kom með 8 kill eins og hann sé að leika sér að þessu. Nice. Það er ranka. Spila saman, ég sá okkur í Rush og þú ert að vlogga, já maður. Svart ekki Chase líka í Rush þá? Back. Ég er velkomið að spila. 33 slagar. Takk fyrir það. Sjá þetta no-skin. Oh my god, ég hitti þetta no-skin. Ég takkaði það feitt, sko. Takka tomato man. Ice Cold Looter er að fljúa. Sett hann eitthvað launchpad hérna, akkur er hann að fljúa? Var hann með Rift to Go? Já. Að tomato hérna var Hann nokkaði hann út með pistol. Gunnar Bjartur, má ég spila? Ó, nice. Ég held að Ice Cold Looter sé að setja eitthvað met, sko. Hann er komið með 11 kills, hann þarf að fá 4 kill í viðbót til að vera MVP. Ná Gunnari. Já, ná Gunnari, nákvæmlega. Herru, við endum þess að við byrjum. Við byrjum hérna, eða ekki? Leysi. Hvað er að koma okkur fyrir? Hann er að gera Suður 195. Suður 195. Erum við með rockets eða sniperskot? rockets, já því hérna. Gef mér rockets, thank you. Mér langar að vita hver þessi Ice Cold Looter er. Hann langar öllum að vita. Það er á baseina. Það er gamla baseina. Ég er með 2 landsplata. Gekkja. Ef það er land. Oh shit, fall damage. Ég er landsplata á það. Ég getur það. Oh my god, þetta er grafður svo OP. Það eru í hlutunum. Ég sjá. What? Já, hann misti. Það gæjar á húsinu líka. Ó takk, maður fá sniperskot líka. Takk. Thank you, sir. Ó, ég takka hann feitt á það. Hvað eru mestu kill sem einhver hefur náð í stríminu? Gunnar var með 15 fyrir að byrja með að telja. Þetta drífur ekki. Ég held að þessi Ice Cold Looter Hanna, það er mjög litlu. Æ, já, nokka hann. Ná. Er hann búinn að rífa hann? Anna, já! Þannig erum við að dansa, sástu það? Dís veistla. Það sagði þetta lut. Herri, já, Ice Cold Looter, ég þarf að reviva þig. Ertu með hann? Við erum að fæta. Það eru gæjar hérna, andla. Ok, sko reviva hann. Ég var að klára að slátra hérna. Hvað er launchpadinn? Já, ekki deyja, Ice Cold Looter, ég er að koma!
Lut. Hanna, ég sé hann. Ekki voga að drepa æskall lúti. Þú munt ekki deyja. Beint upp í tré sem ég þarf að vera. Ekki deyja. Náður honum. Lúturinn er að deyja. Nei. Má ég fá að repeat in chat? Ert þú að drita, Darko? Nei, what? Ég var ofan á honum. Þessi bæjar upp á bílum og syngja sko. Damn. Æskum lítið var ekki það á netinu. Hann er lóskur. Og einn annar gæi, ja, getur verið 2-3. Er þetta ekki bara fucking fresh, eða? Yeah. Fucking ferskur, sko. Þú búinn að borða eitthvað? Það var að drifta. Nei, það er ekki þannig, sko. Já, ekki heldur. Bara með þessa munch. Það er ekki sem að fá munch. Það er ekkert í reyna, sko. Það er bara ennþá út í mamma, sko. Já, ok. Já, sem þetta var í skólan, sko. Í hvaða skóla ertu? MS. Gauður, við erum svo fucking close. Það er 1 móti 1 og móti 2. Þessi fara bara undir stiganum. Kannski deyja allir í stofnum bara. Sko, hann nokkaðist einn í stofnum. Vonandi var hann þar sem voru 2 liði. Eða. Gaur! Þetta er fucking... Æ! Oh my god, og hann dansaði. Hann átti 11 HP. Ertu að opna Fortnite eða? Nei, ég ætla að reynda að opna GTA eins og þú með Fortnite, sko. GTA, já, gaur, farið GTA. Ingi ætla að koma með hérna handavér hérna Doritos twister. Nei, djöfellin. Hörru, og switch út og taka Darko og Kristoffer úr og leyfa fleirum að koma með. Já. Þetta var spennandi leikur. Takk fyrir leikinn. Hörru, hann eru Frankfurt, Danny Boy og Ragdoll Addi. Kobbi Kongur, invite to party. Andri, invite to party. Kobbi Kongur, invite to party. Addi Pulsa, Stolls, Klolla. Blessaði Patti Pulsa. Hvað er ég aðskilum að maður inn í bílinn? Gaur, GTA er svo góða leikur, sko. Já, ég kann ekkert að fara inn í bílinn þá. Gaur, Ingi ætlaði að koma á KFC og kaupa okkur shit fyrir mig. Nei. Ok, við reynum að finna út hvernig anskilum að þeirri nefna tíma. Og spila á
Það var svona. Nei, gauður. Mér langar að fuck mig að prófa hann. Já, mér líka. Ég var að pæla að kaupa hann í nótt. Ég netti ekki að vaka eftir hann, sko. Það tekur svo langan tíma að downloada í Playstation. Já, í Playstation. Hvað kostar hann? Örugglega bara svona eitthvað 500 skall eða eitthvað. Gauður, gæstu ekki bara haft kveikt á tölnum eða svoandi? Jú, en ég netti bara ekki að... Já, ég veit ekki eftir að gera því, sko. Gera það ekki það. Ég gera það alltaf, sko. Gauður, þetta er monsterinn í fristi. Það? Já, maður. Það gáði það? Já, maður. Það er einn í ískapur reyndar og einn í fristi. Ok. Við erum að Duffy Paradise. Hann er inn í... Já, getur þú sótt í hann sem er fristinu fyrir mig? Ha, já. Paradise. Ha? Er þið fyrir frist? Býttu, riski eða... Paradise. Sagði ekki Paradise? Sagði riski? Hello? Hinn eini sanni Daniel, körfuboltameistarinn. Yes. Ég með alltaf mikið að nammi hérna. Æskott Lúter heldur mér á lífi. Takk. Eyþór, ég get ekki útskýrt fyrir þér hversu mikið ég kann að meta þessi fallegu skilabóð. Yes, ég fekk nýju byssuna. Ætli að meina grappling hook? Já. Yes, ég fekk scar, guys. Hello, hello. Spila, spila, spila! Vá, ég kannastu röddinn í patapilsunum sem ég heitt hann í gær, sko. Ég þekki röddinn í patapilsunum sem ég heitt hann í gær síðast. Það var ekki til annar monster að maður fá Pepsi eða? Já, maður, það var í fristinum, það er í póka en í ískáp. Þá var það í pókinni í ískáp? En þú mátt fá, það er hérna upptakari í vasanum hana. Hvað hljóð er það? Þetta er Æskott Lúter. Það er hérna á lyklakipunni. Það er alveg handy, sko. Það er mjög handy. Hvað er engin gaur á Paradise? Nei, það er bara Ingi gaur á Paradise. Það er alveg léleg. Hérna, hver er næsta vlogg? Þau var að spyrja Chase að því. Hvernig er næsta vlogg? Ég veit það ekki. Ekki heldur. Reynilega. Ég veit það ekki. Föstudag. Kannski. Okay, þessi var í fristinum eða ekki? Jú, þessi var í fristinum, sko. Freezing cold. Ég náttúrulega glemt að segja að þetta væri bónusbóka. Já, ég var eitthvað... Ó, ég veist ekki neitt, sko. Ég sá Pepsi Max, ég var bara, ó. Þetta er betra. Rift Retail, eru þið búin að lúta þetta fullið það? Já. Gaur, ég er svo illa farmaður, sko. Hvað? Ég er búin að vera að hjálpa Chase að fá sér hérna... Ég var að drikki hérna. einhverju drikki. Það var alveg ekki ítið. Já, loksins er maður komin í 200. Já, hvað segir þau? Það er Rift í Paradise, hérna Retail. Það er ekkert Rift hérna niður. Ég er með Rift to go. Við lengtum slöð. Ég held að Æskott Lúter fyrir slör. Gauður, hvað er hellega að taka 24 ára livestream núna? Bara svona óvart, skilur þau. Og það hringir Já, Nota þetta Rift to go. nota Rift to go, allir að koma til mín. Er partí? Er partí? 1, 2 og... Það vantar Æskott Lúter. Kottu hérna Æskott Lúter 1. Kottu hérna Æskott Lúter 1. Ég held að hann sé AFK. Það er örugglega að tala mömmu sinna eða eitthvað. Ok, og... Ok, nota þetta.
Notaðu það, hann er kominn. Mér langar að lenda í Cube. Þetta skemmtilega leikur, eða? Já, ég er komin ekki að rugl, sko. Ég reyna að finna eitthvað byssu, sko. Eru monster svo góður? Hann er svo langt síðan það er svona gott bráðan. Og það fætur. Það er svo refreshing, sko. Maður er bara eitthvað. Það er svo mikið nammi bráðanum. Já, wow. Líka eftirbræðið fólk. Gæða þér? Já. Þú ert líka lengst fyrir aftan okkur. Hanna! Hanna! Ég takka hann! Ó nei, hann setti trapp, verði ekki að grína, hann setti 3 trapp. Skjóttu vegginn. Skjóttu vegginn? Já, ég er döður. Ertu döður? Ok. Ég er svo lélegur að nota svona. Ég splóita hann. Já! 2 kill! Let's go, baby! 2 kill! Svona að gera þetta, baby. Let's go, baby, sagði ykkur. Ó, já. Ok. Æskull lútið þér, fá þér hérna slur. Oh shit. Hvað eru ganir? Hérna, já. Fyrir hérna. Droppa hann. Vel gert, strákar. Just team. Ó, drömkan. Vá, hvað er gaman að hoppa hérna. Er ykkur með impulsgranate eða? 4, já. Já, impulsgranate eða? Tjekka það. Ég var að jaðan. Vil... Það er impulsgranate eða? Hvað það gjör? Boom! Þú verður að ná í því skoðum. Wow, ég flýg svo fucking hátt. Ó, Stefán, ekki það ég. Nei, Stefán, ekki. Já, hvað eru ganir? Lúterinn. Hello. Blá, takk fyrir mig. Takk maður. What? Við þurfum að reyna að skora á mark. Full house? Oh, no, let's do it. Soon? Do you know who we meet on Oh, shit. Monday? Oh, shit. Loves Student City. It's not. The one and only Paul's Oscar. No, you're for real. Just can't stop playing. Gamer Boy Danny. Huh? Strákar, förum í Tomato Temple. The funky 80s song, that's not it? Okkur bara á neina. Yeah, remember the one with like, the robot and Þú kemst þessu svo langt. Já, við varum okkur mjög nú lundir sko. Já. Huh? Það gaur ekki. Yeah, that's why he's bringing me to the studio. Hinn eini sanni. He's gonna show me, we're showing each other songs, just like chilling. Okay. You know him. Really? That's pretty cool though. Tómas, Danni, hvað er Ingi? Herra, eitthvað var að segja mér að Ingi var á leiðinni. Hann kom við á ónefndum veitingastað að sækja ónefnda mat fyrir ónefndan strák. Gamer Boy Danny. When are you guys come home? Okay. Alright. Veitu what? Þeir eru bara meitt kill. Ég var að Yeah, we're slátra just gonna have styrka. parties and all that. Okay. Okay. Spila!
Alright. Mér langar að fara í Lonely Lodge og ég ætla líka að fara hingað til þess að Yeah, that's why I called you, because I didn't answer. No. Ég er með challenge og 8 kistu No, I'm not in that studio. Lonely Lodge. I'm in the Ice Cold studio. og líka heimsækja svona Stonehenge. Yeah. Alright. Og ég plana að gera bæði. Það er það. Og nei, það er ykkur að skjóta. Það er mamma að skila kveðju. Næs. Takk fyrir það. Herru, mammans Chase skila kveðju. Það var alltaf gaman að hlusta á Chase tala á ensku. Kannski mænandi maður. Já, hvað er þessi gæðar? Nei, hvað er... Ég er svo að þroska þetta á þessum leik, sko. Where are them dudes at? Æjæj. Er það bara 17 eftir? Já. Er það win? Það er planið, sko. Það er ekkert annað stuðinu, sko. Fokk, það er það degja. Henni svo það. Ég er að gera time trial. Ég þarf sko ekki á þessum mínir halda. Það er fyrir víst. Yes. Hvað eru gaurar? Ég er bara að klára time trial, sko. Svo er hérna að finna ykkur að kistu hérna í Lonely Lodge til að opna. Challenge. Challenge. Nei, ég dó. Nei, Grand Theft Auto, maður. Ég er fárlega til í Grand Theft Auto. Hvað vantar? Ég er svo lélegur að impulsa mér, sko. Æ, sko, Lúter er dauður. Guður, við erum að vinna leikinn, sko. Í annað skipti hérna. Kobi, ekki með þig. Tókst 35 damage á hana. Nice one. Ekki alveg að drífa, sko. En núna? Oh shit. Hann er farin núna. Ég veit ekki hvað er í gangi, sagði hann, maðurinn. Hvað kongur góður það? Er hann góður? Já. Ég veit það ekki. Ég var með 700 material á hann, nú er allt henni komin í 200. Hvernig gerist það? Ok. Oh shit. Hvaðan komið til snæp? Ég er eiginlega hvernig maður repairar, það er bara 50 takki á músinu. Fólk er að býja eftir Inga.
Hann ekki á leiðinni eða? Jú. Hver elskar ekki Inga Bauer? Síðan. Hvít leik og hvít. Nei. Geggjað. Thank you, sir. Var hann að gefa þér kinderegg? Hann var að gefa mér fucking kinderegg, sko. Í beinni fucking útsendingu. Það er respekt. Það er bara ást, sko. Þú varst öll með að bonda fólk fyrst sinn sem við kynnist. Ég er lifandi dæmi um það, sko. Það er enda rétt, sko. Jæja, 8 eftir, koma svo strákar. Koma svo manneskjur, þið getið þetta. Hver með fjölskyldu matabóð hjá sér? Það er Kobbi Kóngur. Nei. Kobbi Kóngur, ég byrði heilsa fjölskyldunni þinni. Dó aftur. Ég byrði heilsa fjölskyldu matabóðinni þinni. Já, takk. Pabbi, ég er í beinni útsendingu, ég get ekki talað við þig núna. Jésús. Við þurfum að skora, pabbi. Já, já. Ég var með 300 vút, nú er ég komin niður í 70. Hvernig virkar þetta? Koma svo. Á shit, þarna er þeir. Það eru gaurið þarna. Ég vil þakka Æskot Lúter fyrir þetta kill. Án hans hefði ég ekki getið gert það. Wow. Shit, Kobbi. Vel gert, Kobbi! Svona að gera þetta. Ég er að sjá hvað hann á fucking leikung í fætti. Hvað segirðu? Nei, Kobbi er þetta eiga. Það er svona, hvað leikung í þessi kinderegginu því? Já, fucka ég til það. Ég er alveg, ég hef sjaldan verið svona zoned in, sko. Out of ammo, hvernig? Nei, nei, nei! Shit! Þetta er fucked up, sko. Þetta er fucked up, sko. Það er að drita á mig, sko. Stefán, revive! Ég næði því.
Ertu með eitthvað heal? Já, 15 bandages. Ok. Let's go. Áttu rockets, Takk. Vilkaðu? Shit, það datt á gólfið. Ok, það er með þig. Það er með þig. Hvað þá 4 mútið teim eða? Loot. Já, hvað er það fyrir aftan okkur? Loot. Já. Nei, þannig er þér. Hvar hann? Hann er hérna, vestur 285. Hvort þú getur þetta? Sata. What? Þriðasæti, var annar teim eftir? Já, það voru grunlega. Nei, þetta er klikkað. Kónguló. Við verðum að sjá hvernig þetta endar. Já, Kobbi er meistari. Kobbi kónguló. Var hann ekki í símanum? Fárúltur, ef að lúterinn hefði ekki dáið, þá hefði við unnið þetta sko. Við erum búin að taka 2 leiki sem eru búin að vera mjög close. Já. Vinnir næsta leik. Það er ekkert í búið, annað í búið. Það er ekkert annað í búið. Þú búin að vinna ykkur í dag, eða? Nei. Ég er búin að vera svo close sko. Já, alltaf á 3 og Það er chat. Við erum búin að vera að stríma í 1 klukkutíma nú. Aha. Chat. 57. Hvort viljið, ef við sjá hvernig þessi leikur endar, eða fara bara strax að spila? Þessi gæði með 1 kill, sko. Þannig að það er núna. Spila, ok. Kristoffer. Vannleikinn. Shit. Helgi Kristoffer. Viltu fá kindir eða? Já mér, takk mér. Stól sem mættur í partí, svona að gera þetta. Sælir, hvað segir ég? Oh shit. Ertu til í dubs? Ég er til í dubs. Ertu að horfa á streamið? Ég var að horfa það, þið voruð að klára leik. Ég heyr 2 streamið. Gæðinu voru bara hliðin á okkur, vissi ekki það því? Já, what the fuck, sko. Þetta var intense. Svo kjaftaði sko. Það ekki. Maður fá W in the chat. Lút. Stóls, komdu með eitthvað shameless self-promotion. Já, ég er ekki að self-promo, sko. Ég er ekki hann ykkur. Já, ok. Jú, ef þú byrður það. Hvað er margir að horfa? 32. Ok, allir að tjekka á Egill Stóls, STOLZ á Spotify. Þannig er að dansa. Já. Það spyrir Stóls hvort hann sé að fara á Michael Jackson trippið í kvöld. Förum í Paradise. Herru, Chase var að spyrja þig hvort þú væri að fara á Michael Jackson trippið í kvöld, er það ekki rétt? Já, ég fer. Ég var að mynda að spyrja hann á hann. Hann fer. Það verður fucking geðvikt. Pappi minn hringdi mig á hann og sagði að hann var að fara. Hann var að fara. Það var akkurat sko livestream sem að Chase var í fyrir svona... Þú eru að fara að lenda á Paradise? Nei, við vorum að spila Fortnite saman og Chase var með okkur og þú spurðir þér eitthvað svona en að spyrja hann hvort hann sé að fara á þetta. Já, ég ætla að myndi vera. Þú Stefán? Úti, já. Ég kom hvernig ekki vera. Þú eru að fara að lenda á Paradise? Já. Já, Paradise. Stefán, við erum einir að fara í Paradise. Við lendum bara í salti, ég drýf ekki í Paradise. Ok. Ég drýf á Paradise. Eru til í salti? Ég mætti þessi Solti. Vá, hvað Solti er lítill bær, það er svona 4 hús hérna. Þeim, já. Djúvilega gaman að horfa á Ninja í gær maður. Var hann að rippa? Gær, hann er uppáhalds streamerinn minn, sko. Á eftir sjálfum mér. Ég var svolítið að passa með að roasta ekki eftir mikið við gerum daginn.
Ég verður að passa þig. Nú er ég í beinni, sko. Það var náttúrulega off-stream, sko. Já, nú er ég í beinni. En hver er Ice Cold Looter? Af hverju heyri ég sjálfur mér? Er eitthvað að horfa á þetta? Er Kobbi Kóngur að horfa á þetta? Kobbi Kóngur er búinn að kveikja á þessu fyrir alla fjölskyldunum svona. Ninja! Fucking stream sniper að maður. Hvað er Lúter að gera í tiltinn? Kobbi Kóngur er náttúrulega með fjölskyldumatabóð eins og við veitum öll. Fjölskyldumatabóði í Fortnite? Þú heyrir það náttúrulega bara. Ég heyri samt tvisvar í sjálfum mér og það er alveg smá pirrandi, sko. Nei. Hvað er partið svo var? Lúter er bara fucking hellaður, oh my god. Hvað, er hann bara komið með fullt af kills, eða? Lúter er bara búinn að taka alla. Nei, byrtaðu! Það segir mér að þurfa að deyja til að spekta þetta Lúterinn. Hann er með 5 kill, hann var að drepa 4 núna, bara akkurat núna. Lúter. Hvað er gaman að Ice Oh god! Ég er dead. Ég ætla að láta á þetta upp mig. Svo við getum fylgst með Lúterinnum. Þeir eru að koma! Ekki drepa mig! Það eru 4. Ég ætla að fara hérna inn í bílskurinn og vona að ég finnum ekki. Þeir mega ekki drepa mig til að deyja sjálfstæðan. Já, nú getum við séð hvað Ice Cold Looterinn er að gera. Vill ekki einu svona... Ah, 5 kills, ok. Hvernig get ég að gaman að segja maður? Ég var ekki búinn að heilsa þér, ég var svo intense inn í leikinn og stríðir. Já maður, ég er bara helviti eins og ég segi þetta. Mjög góð leikur, ég bara kann ekkert á PC. Hello. Hvað er mjög hóð? Fokkar, þú 28 maður. Það var 35 bara rétt á, sko. Hvernig fokkar fólk sem 35 manns maður? Hæ. Nei. Nú veit ég ekki. Einn af myndalöftu sem ég þekki. Já, meira sem ég horfði svona í fólki. Já, það bara gerir ennþá meira myndalega, sko. Svona 80s web sinna, sko. 80s web. 80s web, sko. Oh shit. Lokaði leiknum. Oh shit. Erum við að kíkja hérna á Spiderman. Spiderman. Ice Cold Looter. Við kíkja hann. Nei, þú var að tala saman, sko. Þetta er samt svo skakt. Hann er ekki svo... Hann er svo klikkaður, guys. Hann er svo nettur, án gríns. Hann er bara... actually geður, guys. Já, hann er líka fucking með þetta. Það dó líka Stóls, maður. Stóls Spiderman. Svakalegu Spiderman, sko. Hann er að dansa. Hann var bara besta webswingið, sko. Hann var bara með bestu webswinginu. Viltu hérna gott og blandað? Já, maður. Ok, hvernig tókst mér að... Ég hella að sögur frá California. Ég veit ekki hvort ég að segja það er myndaðarinn á hann, eða við. Hversu gróður hann? Það er sjúkt, það er frekar. Veit það ekki. Mega fyndnar, sko. Er þetta 18 plus eða? Nei, þetta er 18 plus, sko. Hvað sagði Það er þetta? svona 16 plus. Ok, hvað sagði þetta? Er hún frá LA eða? Hún er frá LA, sko. Ok. Haldið að heyra ykkur sögur frá Chase frá LA? Þetta er stólsill hérna.
Láttu bara á það. Það er alltaf að. Það var byrju, það var ég orðan eitthvað. Ass! Ég hef svo mikið klárað bara, final. Nei! Nei, er þetta að grína? Please að ná ægir vævar hana. Af hverju heyri ég tvisvar í mér? Við þurfum að mjúta Koppa Kongs. Fokk maður. Daraldur. Gauð, ef að fara live á hérna Ice Cold Was Taken Instagraminu. Líka live. Hérna, það er Steffi, það er mjög mér að kenna að það er hýrt ég tvisvar. Ég er með, þú veist, hátalarna mína, þú veist. Hvað segirðu, hvað gerðist? Það er mér að kenna að þetta hafi verið tvöfald. Ég er með hátalarna mína, þú veist, tengda við, þannig að vinur minn getur heyrt í það sem þið eruð að segja. Ok, getur þið mútað? Já, ég er búinn að lækka í því, sko. Það heyrist ennþá samt, ekki? Mikið. Smá. Nei. Talaðu. Halló. Ég Það er er aðeins betur. Það er engin komin, sko. Herru, Koppi, takk fyrir að... Ok, Ice Cold Looter fór. Ok, notificationu var að koma. Ok, sjáumst næsta funda. Ok. Ice Cold Looter er farinn. Hver er með að bæta inn? Herru, Danny það Boy. eru tveir komnir. Já. Tveir komnir í stafni. Við erum live líka á hérna... Instagram. Koppi, takk fyrir leikinn. Hello. Herru, það eru 10 manns komið í þetta. Já, herru, við erum í beinni. Ég elska yfir maður. Blessaður annars. Chase takeover. Við erum með takeover hérna. Segir svona. Over the getaway. Þú veist, ég er í GTA, sko. Og hann er í Fortnite. Það er rétt. En einu svona Chase er mættur. Hvort eru þið meiri GTA menn eða Fortnite menn? Jó. Hvað sé það? Við erum svona hérna. Já, Stólis, ertu ready? Já, sorry. Ég fyrirgeð þér. Ok, við erum vel að gera eitthvað, sko. GTA. Af hverju streamir ég GTA? Já, það gera það. Hann er bannaður 18 hann. Það er allt í góð. Hvað segir chatið ef að streama GTA? Family friendly, maður. Þau bara GTA veistlu eða? Fortnite, Gameskvilla ætlur að með. Hinn einu svona grímur, top maður. Herru, ég ætla að breyta. Bæði. Já, hann getur streama GTA hérna á Twitch hérna. Ok. Blessaður grímur! What's up? Ég er bara á Snöddís. Hallar. Stefán Atli, vlogger og Fortnite livestreamer og Chase, ég vil þakka þér hérna. Hey, what's up? Bara ætlum við að lenda. Þú hlýtur að hafa heyrt ég vil það, eða ekki? Nei. Ég vil það. Hvað er að lenda? Við séum bara, ég spila Fortnite. Hann er í Fortnite, ég er í GTA, sko. Paradise. Þetta er perfect paradise. En þú meistari? Það er að lenda í Paradise. Ég veit ekki, ég er bara stálur henni heima. Í GTA. Er þú í GTA líka? Nei. Hann er bannaður en hann 18 og þú er 10 ára. Gauður, hann er ég held að sé á. Nei, gauður, hann er alveg 16 ára, sko. 13. Ass. Þeir eru búin að vinna Það er 5 ára í það, sko. Stefán. Við erum búin að vera í öðru seti mjög oft. Hörðu, það var komið tilkynning. Einhver var að subscriba. Nökkvi Hyper var að subscriba. Herru, það er sumir sem er að peppa GTA. Já. Halla er að peppa GTA. Ég var að streama GTA hérna á hérna... Twitch. Ég ætla að ná trakkili. Gaur, það virkar, Stefán, ef þú Ég fá ekki til í það, sko. Herru, ok, maður segja. Hvernig gerðu það? og klárar hann með trapp. Þú veist, það virkar. Það eru 11 manns og eru að horfa á mig. Hello. Já, ég heyri þér. Það er fljóð. Ég held ég hafi lækkað í makkinu. Næstu lögin, hvernig kemur næsta? Hvað segðu þið? Þetta er einhver Emir Einsteins. Hann spyrir hvernig næsta lagi kemur. Já, það er bara mikið vinslu, sko. Það er Ingi Producer, ég er búinn að segja þetta svona milljón sinnum, sko. En... Stefán, hvar býrðu eiginlega? Hvar bý ég? Já. Ég bý hérna á Vangabraut 27 í Kópavogi. Endilega kíkja í heimsókn. Það að fá kaffi og eitthvað. Nei. Ok, ég er að koma. Vangabraut.
Nei, ég bý í Hafnarfirði. Ég ætla ekki að gefa nákvæmt heimilisfang mitt að vera ekki sástæðu. Halló? Hey, Haffi. Hello. Much love, Hæ, fyrir ekki að vera í partí. Partí, partí. Já, ég er að spila PlayStation. Þarna... Er eitthvað með símkvæmda veg? Byrja í Hafnarfirði. Ég er með að reyna slöð. Ég vil ekki Hafnarfirði. Ok, maður hvað? Það er Hafnarfirði það. Það er ekki yngir líka Hafnarfirði. Jú, maður. Ég er hliðin á Suðurdali. Kitty líka Hafnarfirði. Og Axel líka. Oh shit, monster að detta. Já, ég er að koma. Stolzi. Ég laga þetta. Ertu með þetta, Stolzi? Stefán. Já. Okkar eru gæjan sem ég gerir mjög mikið damage á. Þess að, svona... Er það bandið hérna fyrir? Ok. Er tjátt að Peppa GTA? Það er að koma. Það er einhverja vinir, ég er að fara eitthvað. Gæði mig. Ég er að reyna að fá hann til að leiða mér að stríma GTA, sko. Ég er hérna í ykkur veislu hérna, sko. Ok. Já. Það er að koma, heldur. Það er livestream í gangi, sko. Á tveimur stöðum, sko. Á Instagram og á YouTube, sko. Flott. Þetta er hann. Ég er þetta ekki með þessu á YouTube, sko. Ég er bara með á Instagram, sko. Gauri fór hérna. Ég sá hann. Lóskinn. Hvað er maður? Hvað er hann? Já, ákvað mynd. Ég fann eitt. Nei. Já, hann var að stara allan tíman. Ég hérna... Það var sem ykkur að bíða. King shit. Hefur við að bíða til honum? Shit. Hann starraði allan tíman, sko, í salnum. Ég var á nönni í gær, sko. Það var eitt creepy motherfucking shit, sko. Eru að koma? Er ykkur tjafn sem nönn? Lokka hann! Nei, ég lokkaði mig líka! Komið, strákarinn, nei, var með mig! Er að koma. Stopp. 116 vinn, já, geir. Herru, Nökku Hæber, takk fyrir að subscribe. Ef þið subscribe, ég komið nafnið eitthvað niður. Ég er rosalega big fan. Hver? Hjarta mig var bara algjörlega vákaði stressaður. Hver? Andri? Já, ég var svo mikið, langaði svo að spila með ykkur. Allt tig. Wow. Hérna, Stols. Ég ætla að gæja en þetta var bara spil. Gaman að heyri þér. Stols farinn? Nei, það er einhver meistari sem var svo glaður. Var það Ívan eða Andri? 31 viewers. Andri, hann var svo stressaður að spila með okkur. Hann var búinn að langa það svo lengi og svo spenntur að sjá okkur. Það er gaman að heyra, gaman að... 4 kill, vel gert. Herðu, meistari Mollingur var að subscriba, sjáðu þetta Molling. Og hann það 4 subscriber og komin í 8200. Pabbi, ég get ekki svarað þér núna, ég er í pinni. Stefán. Yes sir. Þú er ammo. Ég er bara að sérsta. Ég er með Stefán. Já. Strágar, það er roadtrip. Komið. Ég ætla að fara á öðrum bíl, ég ætla ekki að fara á saman bíl og þig. Já. Ég er rosalega big fan af þig. Já, takk maður, ég kann að meta það. Er það í venski? Hlynur Aldarsson var að subscriba. Sérstætt shoutout á Póllandsfélagana. Byrju. Er Skys Nuts Haffi Höfrungur? Blessaður, Skys Nuts. Hver er æskur Lúter? Það er góð spurning. Hver í fólk er með það? Ég er með símtaldegrum. Ég er með 2. 2, hvernig? Big shield. Ok, má ég fá 1? Hæ? Hver sagði, má ég fá 1? Ég... Er að bíða? Já. Góðu. Hopp inn. Ef við geta ekki rift frekar heldur bíl. Strákar, ég er með big shield. 2. Má ég fá? Já. Ég ætla að senda bílinn inn í riftið. Er það eitthvað? I'm still gonna send it. Ok, tilbúin að hoppa af? Shit. Fyrir ykkur chattinu búin að spila Spiderman. Hey, hérna, Andri eða eitthvað, getur þú gefið mér byggsíldin? Herru, það er bíl hérna, fyrir neðan okkur. Skys Nuts.
Strákar, komi. Guður, bíllinn er ennþá að hoppa. Er ykkur í honum? Hvert er þetta að fara? Er það bíll hérna? Strákar, komi. Strákar, það er fólk hérna að fæta. Já. Feika er. Ég er Stefán. Ég heitir líka Stefán, bara þetta við heita. Ég láta þig. Vel gert. Hann er inn í húsinu. Stónsi! Oh my god, ég fatt að þetta er ekki búið að lóta. Ekki degja! Ég er að koma frekar. Nei. Og þú Nice one. Draf ég hann eða nokkaði hann? Vildi ég nokka hann? Og ég ætla að taka með minni. Má ég fá big shieldin hérna? Er einhverju með snæperam á? Stefán, hvað eru margir minis hérna? 6, hún má þá líka. Ég er að hýla. Stefán er alltaf ferskur. Oh fuck, sónir. Svona. Er einhverju með snæperam á? Já, ég er með. Eða ég... 33. Maður það. Hvað það? Já. Hvað er þetta svo hella? Ég er Spiderman, Chase. Tjekka, ég er Spiderman. Nei, er það nú nýja fyrst? Það er grappur. Má ég fá minis, Stefán? Ég droppaði þeim inn í húsinu, sorry. Hann er ekki að koma út. Stefán. Úps. Hvað? Ég er með mini svo fiction. Nicki Minaj og Cardi B voru að slást. Hvað er það? Sér ekki núna eftir þetta? Shit. Er þetta Cardi B? Já. Hvað vantaði ég? Má ég fá minis? Ég droppaði þeim í húsinu. Já, hérna ég er með... Má ég fá shotgun ammo? Ég er með 4. Ok, takk. Má ég fá shotgun? Viltu fá eitt big shield? Má ég fá shotgun ammo? Já, shotgun ammo. Er einhver ekki með bandages? Já, ég er með 12 bandages. Gjör svo vel. Er einhver með sniper ammo? Ég er með 7. Hér. 42 hér. Já, geta. Já, give that man some sniper ammo. Er einhver sem hafa big shield? Nei. Er einhver sem hafa big shield? Komið strákar, ég er með campfire, Ég kem í campfire. Ég og Andri erum bara going off. Ég ætla að ná mér í 100 health. Reload your shit. Ég ætla myndi degja af það. Ef að letsa? Nei, fuck, ég er reynd. Ef að letsa? Ok, við þurfum að drífa ykkur. Já. Ekki ég er með grappler. Woohoo! Náðu þér. Hey! Why'd you break that tree? I was gonna use that for my Spider-Man. I'm Spider-Man! Það er kista inn í húsinu hana, ef einhver vil fá. Já, ok, ég er Spider-Man. Stefán, þú misti lífið þetta. Ok, það skiptir ekki máli, ég er Spider-Man. Þú lítur að spila Spider-Man-leikinn ef þú ert Spider-Man. Já, margir Spider-Man hefur svolítið að spila sin eigin leik. Viltu spila, Stefán? Nökkvu Hyper, takk fyrir að þú skræpa. Ó nei. Það ekki. Segðu hann að stilla strími í símanu sínum og nota. Stilla strími í símanum? Já, símandir er að deyja. Ég er að eyða lammáni í hérna. Hvað er með mörg kills? 3. Ég er bara með 1. Ég er með challenge að heimsækja svona Stonehead. Ég er með 1. Ó, strími allan Við erum átt. 12, allt í allt. Ég skal strími allan átt. Ef að þú horfir í allan átt. Strákar. Það er að svara Tómasi. Eru þið til í að hoppa í riftið eða? Ég er búinn. Ég ætla að farma þetta drasl. Oh yes, ég ætla að... Stefán Samson Spiderman confirmed. Hvað er það að beila? Við komumst ekki. Ok, er ég bara eitt hérna? Kallaði mig bara fyrir Steepo. Kallaði mig bara fyrir Steepo. Hvernig get ég að? Það er geggjað, sko. Ertu með fleysa festring? Ég er með GTA. Já, maður. Hún er inn í sjónvarpsherberginu. Ok, ég þarf að mála hana, sko. Annars er ég að fara... Hellar.
Ef það koma 100 like á þetta, þá tökum við all night stream. Og líka morgun stream. Andri, stattu kjur. Hanskotin, ég var að eiga sér lenskís. Ég var að fara bara inn í hringin núna. Ó já, fannst það ná, snúru líka. Já. Ég ekki að fara, þú veist, bara hérna. Já, svona á edge. Já, það er derhóeld í töskunni minni. Gráðu töskunni sem er með hlutan, þú mátt fá hana. Við verðum að vinna leik, við erum með 12 kill samanlagt frá þér. Strákar, múttum hennar stað til. Já, þú voru að deila með viniðinum ef þú vilt að við streami alla nótt. Erum við að fara að streami alla nótt? Það er eitthvað að snæpa mig. Það er eitthvað að skjóta mig, strákar. Strákar, það er eitthvað að skjóta mig. Ég er að koma. Bara sem fyrst. Þú Stefán. Ég er með tjók. Kótt sem fyrst. Þú er að tjók. Ég panikbyrtaði. Byrja shifty, ég sé það. Og fokk. Einhver. Ó, hitt eitt. Það eru tveir hann hinn. Ó, fokk. Ég er að pusha, ég er að púpa. Japp. Hann er hinn. Ég nokkaði. Það er hinn. Hver er hinn? Új. Nei, Eyvar. Vel gert. Vel. Oh my god. Maður fá skar. Já mér, takk skar. Takk. Oh shit, ég vantar bandages. Vantaði bandages? Já, ég er með, ég er búinn að taka. Ég var medkit. Ó, maður fæði medkit. Nei. Ó, ég hef verið snæpaður. Þú eru í vaðan? Tómas, hvað það segja? Já. Pröfa þú líka og fyrir það heldur hraða. Maður fá medkit. Takk. Stormur, strákar, stormur. Já. Ok. Ég veit ekki. Ég er líka með snæpur sko, bara að þú veit að ég er með snæpur. Ég er með 16 snæper skot. Maður fá það eftir. Anna, Stefán. Já. Má ég spila næsta leik líka? Já. Maður líka, ég er bara nýr, skilurðu. Nökkvi langar að tala um Chase. Já, hvað er með spurningar og Chase getur svarað? Ég veit þú. Ónokkæ. Vel gert. Ég er bara að hýra mig. Veistu hvernig maður á að skipta þetta? Það er einn helvitis krakk Hvað segirðu? sem er að invita Þegar mig. maður fer með, Hver er þið? þegar maður fer með sextrími í GTA. Ég veit það ekki. Já, gæi er að pusha á hana. Það var bara Fortnite. Það er bara gegja. Eða þeim að fæta. Hei, förum á fjalli. Já mér. Það er ekki gæi það. Kom. Má ég fá shotgun ammo? Ívar, má ég fá shotgun ammo? Já, hvað er þið? Bara kalla mig fyrir Steve-O, fólk. Kalla mig fyrir Steve-O. Steve-O. Thank you. Já. You're welcome. Viltu hérna sniper ammo? Já. Já. Takk. Ég er með 7. Herru. Kom. Nei, ég er að reyna að snæpa hann inni. Og eitthvað var hann að snæpa mig. Minn í dogshæði. Það ætla að vera hérna með Stefán. Já, ég þekki Nathan. Það er ekki neitt. Ertu bróður hans eða? Hvað segir ykkur? Nei, sko, ég spyrja sko. Hallar. Er það að koma? Ég sé á.
Hvar? Ég er líka góða. Er að fæta einhvern annan? Fuck. Ég hitt hann fyrir 14. Þannig að baka hann. Með AR ammo, maður fá AR ammo. Ég er low health sko, ég er low. Ég líka. Svona low. Ég er fastur. Þannig? Ekki AR ammo. Þú mátt fá AR ammo hérna. Bara byggja það til mig. Hér? Hérna, þú mátt fá AR ammo. Takk. Revive hann. Hann er að finisha. Það er bara 2. Fuck, ég get þetta ekki. Nei. Fyrir ekki strókar. Þetta er örugglega ninja sko. Stream þetta. Nice. The USB device is not recognized. Ninja er ekki á Europe servers. Er það ekki tengdur PlayStation eða? Nei, ekki sko. Fárlegt. Ingi er að koma með sushi. Nei? Jú. Er langt í hana? Fyrir mig og Chase. Hver er að spila með það? Glimta að kaupa fyrir Chase. Herru, þá þurfum við að fara að kaupa hvað það verður. Hvað er langt í það? Ingi the Waiter. Við erum í tónlistamanna Split. Ég er ekki að vera að splitta sushi með Chase. Ok, sushi er svo fucking lítið sko. Chase er bara að fara að fá sér sín eigin mat sko. Já maður, ég fæ mér eitthvað healthy líka. Ég ætla að fá mér eitthvað annan búning sko. Ekki séns ég vil vera búningur ennþá veist. Þegar Hliðin vill líka sushi. Já, Ingi keypti ekki nóg sko. Hlynur er hérna gerir allt út í mönsi hérna. Við erum ekki að pissa. Ég haldi þetta nökkvi. Ég skal sjá að það verður ekki. Hvað með hann? Það er það sem komið þeim. Herru, Ingi er að hringja. Já, ok. Svara hann. Hello. Læsa ekki. Ok, bara tuna sashimi sko. Kjúkling katsu og stefa. Ok maður. Tuna sashimi. Það er bara tuna sko. Það er geggjað sko. Finnur þetta það? Já, ertu í bara króninni í sushi þar eða? Já, ok. Þannig að þetta er alltaf þetta ætti að vera minnst þar sko. Eða þú getur spurt gæluna. Ertu með þetta? Já, ok, taktu bara eitthvað, þannig að laxatarta og kannski einhverja bita líka. Laxa á kalmaki. Taktu laxatarta, er það ekki til eða? Laxa. Já. Já, ok, taktu bara eitthvað, mér er alls sama. Taktu bara eitthvað. Ok, bara eitthvað nómat. Ok, maður. Snill, thank you very much, sir. Hættu, hvað er að lenda? Ok, Sorry krakkar, menn ég bara því miður kann ég ekkert á PC Fortnite þannig að Sett maður, ég elti bara andra sko. Stebbi! Viltu gera? Nei, ég kann ekkert á PC sko, þetta er bara, ég reyna að elta bara andra svo ég degi ekki sko, fyrir þig. Ok, herru, nei, það er gæði hérna, shit. Hvernig hleypið það maður? Shift. Shift.
Þú mátt gera það vilt sko. Nei, gerð þú hérna, þetta við. Já, ég skal taka við. Take over. Take over. Ég er ánægður að koma að chilla með okkur. Já, endalega. Mínir menn, sko. Mínir menn, sko. Við vorum búin að eigum þetta að chilla inni, sko. Segja það, sko. Smá pepp fyrir laugardagskvöldinu. Hella. Það er allan að pleysa okkur líka það. Við ætlum að ná þessu. Ná vinni? Já. Maður sjá. Nei. Ég er bara... Blessaður, Kolbeinn. Veitu, hvernig er ekki heyrnarvinna eitthvað eða? Hann er það. Af hverju heyrst ekki game chat? Það er góð spurning. Það er alltaf að koma. Maður sjá. Voila! Hello! Ég heyrst ekki neinu vinnar. Halló, heyrðu mér? Það datt út bara þegar ég voru að pissa. Heyrðu, það var eitthvað svo hæ hérna í gegn, sko. Því mínur. Ha? Já. Því ég líka Fortnite, sko. Leiðilegt að heyri ekki í alltaf fólki, sko. Já. Fólk, heyri í okkur eða? Sem við hérna? Nei. Nú er að setja þessu PlayStation hérna. Ertu komið með PlayStation fyrstunin til það? Yeah, let's try reconnecting the device. Þú þarf kannski ykkur aðra. Aðra fyrstlingu? Aðra snúri. Aðra snúri? Ertu með aðra svona? Já, það er ykkur snúri hérna. Á reiki. Ok. Reyna að finna hana. Sorry stakar. Það er alltaf að koma. Damn. This monster is so good. Halló. Ég þarf að finna út úr þessu game chati, sko. Voice chat off. Voice chat on. Halló. Hæ. Halló. Loksins komið þig, ég ætla bara að kveikja og slökka á þessu. Stefán, nennir að gefa mig shotgun á mig? Já. Stefán. Nefnir þú að gefa mig bandage? Halló. Strákar, lama. Hæ. Nice. Bara mjög fínt. Strákar, lama. Ég er bara heim með pappa. Hvar? Það er hana. Hellaður, ég ætla að segja það. Þú er líka fyrir að stolsa henni fyrir að tala í síman í stream. Stefán, viltu spila með mér? Já. Send invite. Fannst ekki snúru sem virkar? Nei. Ég er svona gráta, sko. Ég þarf shotgun á hana, sko. Það er ekki svona einu snúru. Þú veit ekki hvað er game-snúrunda, sko, þannig að ég er... Ok. Ég er týndur hérna, sko. Já, ok. Já, ég sé það. Ertu með iPhone-hræðslu? Já, líka, ég spila bara með kýta. Það er fucking... Ertu með iPhone-hræðslu? Það læra það. Ok, ég þarf að skilja hann. Já, herru, Stefán, það eru 2 síldar hérna. Það er næs, hvar? Já. Mjög. Þú ert langt í burtu. Ekki brjóta þetta hús, Stóls. Ok, Stóls. það er fínt. Ekki brjóta þetta hús. Þú nota það fyrir track. Nei. Ég heyri bíl, ég heyri bíl. Hvað eru margir eiginlega að horfa á þetta stream? Herðu, 40, 32. Hvað eru margir að horfa á streamið? Já, ég fæ bara hlaðan þá... Það er bara mismunandi, sko. Þú veist, einhvern veit ekki staðið. Frá 20 upp í 30. Þá það er minis. Já, er ekki 2 stórir hérna, það er ekki. Herri, ég testa bara aðra fjöstingu, sko. Já, ok, ég er ekki með svo. Já, ok. Eru þið með eitthvað auka vopn? Ég er bara með eina AR. Ok,
Ok, þá get ég haldið á því eða eitthvað. Auka AR? Nei, ég er bara með AR, er þið með eitthvað? Hvenær viltu þú fara? Ingi BR var að metta. Blessar. Gaman að sjá þig. Adidas, ertu með hérna... Ertu með kjúkling og katsu fyrir mig? Þú heyrir bara í mér ef að hérna... Þú heyrir bara í mér þegar þú fyrir það. Vá, hvað er gaman að vera að spila með stól, svo er bara að tala í síman. Hei, 1.47. Þetta fyrir 47. Ég er að leysa hann. Gerðu það. Jú, það er snill. Hann er að koma. Það er eitthvað næst. Hvað er... Það er svona ekki bara að spila það? Hann vildi ekki spila. Alright, nice. Rana. Oh my god, hvað gerast? Kappa. Ég þarf fucking hérna... shotgun á þú. Já, mér 43, gerðu vel. Það er búin að testa báðar. Hérna er shotgun á maður. Viljið þið minis? Já, ég skal fá eitt mini. Ég er með mini þarna. Shit, ég slökti bara á það. Let's go. Það er sem alltaf að leita að... Ert þú búinn að atta mér hana... Hvað heitir þau? Það er hingað inn. Playstation, ekki snúri. Já, ert þú búinn að atta? Nei, ég gata ekki. Viltu bandage? Ég með... Þetta er Ingi klár maður. Ég var að... Þetta var frekar leikis. Feikur hana. Gefum við fækir. Viljið þið launchpad? Já, maður. Það sé það. Hvað leiði? Já, launchpad að þá. Herru. Hvað, Stefán? Býtu. Hvað er hérna? Oh shit. Hvað Það leiði? er trapp hérna. Gerðu rétt í maður. Eru komin fyrir aftan mig. Ég er að deyja. Ég er að koma. Eru þið með snæper á mig? Það er allir að býða til kolla. Já. 100... Hjalti er bestu vinnum. Ég ætla að við ætlum að ná fyrsta fucking vinnin í dag. Það er líka gæðið hana. Ég hitti 1 fyrir 65. Nice one. Ef kolli gerir rétt í svo. Heiði, ok. Við reynum þess ekki. Komum í partíum mín. Ok, þessi bara... Lóðsöknu. Nei, þetta var suicide mission. Það eru allir að skjóta hústi. Kolli gerir rétt í. Hann er ekki nóg að Ok, þú klikkar hún bara. Ég er búinn að... Nei, hann er party leader. Ég þarf að vera bara party leader. Á lífur er bara partí. Hvað er launchpadi? Ég var bara að snæpa þannig ég er Komum eitthvað vinn, eða? Herru, við vorum svona allt í aðeins. Tveikar. Takk. Get ekki skiptið sem ég bara... Nei, ég er alveg góð með þetta sko. Ég er bara geggjað sko. Ég er 21 spil sko, ég verð að fara að lóta Ertu með prjóna? Ég ætlaði nú bara að fara fram og... Nei. Sushi frá Tokyo Sushi, best sushi á Íslandi. Af hverju hann að reyna? Það er gláð út þessi sushi það. Hæ? Það eru verið döðir. Það voru bara ógeðist. Það þýðir bara eitt. Nei, ég er bara þessi kollega sko, hann er... Ég get ekki borðað sushi og spila Fortnite á saman Þú tíma. varst bara ekki búinn að gera reddi í þann tíman. Hæ, minn maður Hlynur Óttarsson, besti handboltmaður landsins. Stórt shoutout á besta handboltmaður landsins. Besti handboltmaður landsins. Þessa Er það gæðin sem var með okkur í Vestmannaeyjum? Nei. Heyrðu, strákar, við sjáum... Hann er viðskiptafræðingur. Vantar timestamp á þetta. Oh my god, það er 4 núna. Ég er ekki í chattinu. Þannig að hann fær sko stóra skjá. Hann fær hérna stórt shoutout. Halló. Hörru, Gamerboy, Danny, Nei, alltaf loksins heyri í einhverjum. sendu invite ef þú spila með þér. Ok, hann fór þessi. Chase. Hvað er það? Hvað er þetta? Gaur, Gunnar í miðinni, við viljum að spila með honum. Er það mættur það? Já, hann er að spila með einhverju steppa.
Einhvern stöppa? Já, ekki þér. Slegndi það með þér. Fiskur og hollur alltaf að streamsnappa okkur. Aron Max, Battle Royale 4. En við náum Gunnar Niðri. Já. Og Aron Max. Það væri hella sko. Já, Siltur sem spilna það. Nei. Hann er ekki að spila með. Það hringi Aron Max. Veit ykkur sem er númerið hans. Og ef Ársæk er að tala þá heyri ég ekki í honum. Ársæk? Já. Sæl. Ársæk. Seth Sharp bara að spyrja mig hérna. Saga, hvað vil ég lenda? Hvort ég var einhver hiphop? Nei, best ekki að fara hann aftur úr. Svona. Þú er passað að íti ekki á henni. Já, ok. En þá skiptist þetta í automatist. Ok. Ég er að hringja Aron Max. Sorry, Saga. Inn á vænt honum. Svo Gunnar er með henni líka. Halló. Nökkvi Hyper, addar þú mér? Þannig virkar. That's how it works. Já maður. Það var ekki að segja Stefán. Segðu bara, blessaður. Halló. Æ, sétt, hann er inn í miðjum leik. Aron Max. Blessaður, Daniel Freyr Steinarsson, hinn einu sanni. Körubolta Daniel. Allt í góði. Það ekki að lenda með honum. Viewsin eru bara að fara upp á menn ég er að fá mér sushi, en ekki niður. Það er faktisk. Nei. Hvað þá? Ok, þetta er win. Stolzen Valdó er bara komin í Sale World. Aron Max. Hver? Ekki gefast upp. Hæ Kristín Vala. Vilt þú spila ekki? Það er búin að búa. Herru, ég skal þá spila og borða svo. Gera bara hannig. Nei. Ég var eitthvað að djóka í fólkinu um að taka 24 ára livestream og fólk var að taka fárlega vel í það sko. Já. Já. Gamerboy Danny, hann sá okkur á Rush. Já. Ég sá þig líka í Rush, Gamerboy Danny. Sástu Chase líka kannski? Já. Já. Aron Max, Conti Party. Boy. Aron Max. Mér langar að leka nýja læginu sem þú ert að gera með henni mér. Það er að gera óvart eða? Það er ekki óleika óvart. Jú. Ég hef ekki búin að heyra það, maður heyra það. Ok, ég ætla að tísa það fyrir þér, það er svona. Ég get Ha. Hann er eitthvað ha. Ok, það er eitthvað að spamma einu veit, það er Kobbi Kongur. Inga Cool, sko krakka, eða fólk, ef þið viljið spila með þá bara sendið einu veit á Stefán Allegir. Hefur við kristall eða eitthvað? En á Pepsi, sko. Ég er líka útryggð með það. Nei. Þetta sé allt útryggð sem það er Pepsi. Allt í góðum maður. Alla það drekka það, sko. Nei, það er 17. 11. Hella. Já. Sjó. Geðveikt. Halló. Hæ. Hæ. Ég er að horfa að streamið. Blessa, getur þú minka volumið? Já, byrju. Það eru gæja þarna, já, ok. Er þína betri? Já, aðeins minna. Halló, outside, hvað segir þið? Halló. Er þína betri? Nei, herri. Ég tók svo eitt niður, menn, tíu þetta. Allir ready, eða? Vel gert að drepa gaur. Já. Ivanski bró, Ivano. Fyrsti leikurinn eftir... Eitt var ready. Hvað? Já, er þína betri? Það er eitthvað annað mjúkt, bara brotnaði strax, ok. Þetta er mjúkt. Stefán. Yes, sir. Allir að, þú veist... Þetta er gott, sko. Ég var að smakka svona, sko. Ingi, er það að fara að spila í alla nótt, eða? Ég var til að spila allt kvöld, sko. Já, ég líka. Það er ekki svo heim eitthvað líf, sko. Við erum bara að fara að framleiða eitthvað auglýsingar á morgun.
Nei. Fyrir hvað? Getur þú lækkað í streaminu þínu? Hvernig er það ekki að Sommerstu. Við höfum að pæla því eftir, Stífa. Já. Það er rétt. En ég er búinn að skrifa þetta allt niður, inn á Drive. Já, það sem búin að redda það shit, eða? Nei. Já, reykja ég þannig sæl. Það er rétt. Þessi ekki að horfa allt. Ég sett á Facebook hérna... Do you want to play Fortnite later? Paradise. Þegar ég setti á hvort skellur að vlogga að spila Fortnite allan daginn. Ég myndi gera fram yfir allt í lífinu, sko. Hvað er það að gera hvað? Vlogga að spila Fortnite. Ok, ég er ósammála. Þessna eru tveir. Já, ég sett á Facebook og var að auglýsa eftir þessu og spyrja hvort einhver vina minn átti svona laufblástusvél. Þeir sem eru að horfa, nenni að fara í bílskurinn eitthvað og tjekka hvort þeir laufblástusvél og aðtöku hvort þeir getur lánað okkur hana. Ég held með þess að ég er, sko. Ég er ándjúsend, sko, ég skal tjekka þér, sko. Hvernig heiminu virkar, það virkar svo. Ég er að segja þér það. Ég er svo gladur að Chase var eitthvað, hei, hvað er að gera á morgunu? Eitthvað, já maður, gott að chilla. Það fyndi að fyrst talaður um mig og svo talaður um Inga á chatinu. Ég veit ekkert hvernig ég var að tala við á chatinu, sko. Fyrst talaði um mig og svo Inga. Já, ok. Það var svo aftur Stefán. Ég talaði bara við einhverju sem verður tveir, skilur. Ég bara vissi ekki hvernig ég var að tala við. Ég hugsa ekkert til það. Já. Ég hugsa ekkert bara kenning. Svo allt í einu datt í hausinn að maður svona sushi. Þú ert líka einstakur, Ingi. Þú ferð þínar eigin leiðir. Þú ert magnaður. Sushi. Það er svona hangið með þér að þú ferð þínar eigin leiðir. Ég fæði alltaf sushi. Ég er að segja það. Sushi hérna á Íslandi er bara eitt best sushi sem það er, sko. Herru, það er Q&A. Það var miklu betur í Kaliforníu. Það var ekkert betur, sko. Já, fuck. Þetta er aftur farið, má ég sjá? Ert þú tilbúinn, Ingi? Ertu ekki búinn að fá sushið? Bonus stream, það er svoleiðis. Mexicano. Hæ. Þetta er alltaf, sorry krakkar. Fjast ekki nefnt á dettu, sko. Það er svo dói á hann, sko. Andrei. Andrei. Svo þú eru krakkir sem gefa alltaf þessi fjastir ykkur svona. Maður var frá í viku og það er strax svo í viku. Nei! Já, ég ætla að fara bara sushi. Fucking gott, sko. Það er eitthvað annað gott. Það er helda í Kaliforníu. Það er alltaf með sko svona... Þetta er maðurbönir. Við erum bara með svona hvítleg skúðar. Nei. Það er fucking gott. Shit. Það er enginn gert á Íslandi. Nei, ég fekk mér eitthvað allt annað maðurbönir með svona öðruvísa og með einhverju sósa að fá sér allt líka, sko. Ég er með sósa. Það er svo sterkt, sko. Sósa minera. Greitar. Herru, ég hef aldrei pröfað þetta, sko. Þetta er fucking hella gott, sko. Ég var að testa þetta. Skal maður sjá. Hinn einu sannig Aron Max er mættur. Já. Herru, Braðarsson. Það er með það, eða? Þetta er bara litlu bróðar. Það er að spyrja hvað hann heitir, ég var að spyrja. Hver? S.T. Braðarsson. S.T. Braðarsson? Hver er það? Það er eitthvað bara að ringa það. Það heyrist ekkert, sko. Heyrðu ekki? Nei, heyri ekki inn. Svona inn, það dettur alltaf inn og út, sko. Ég mun aldrei hægt að kalla það ég vil þakka hann til. Já, þetta er litlu bróðin. Hæ. Það, Steffi. Hvað? Það er aldrei hægt. Það er ekki annar. Annar bakið? Hvað mun ég kalla það? Ok. Það er að gera eitthvað að geta svona, gera nettan bengar. Herru Ingi, hvort myndu vilja drepa Gunnar að Gísla og þú þurftir að velja svona Q&A? Það er bara, já, þetta er fokkar, gæ. Ég læri þetta fokkar. Ingi er hérna upp Ég læri þetta Stefán. Ég er auðvíki. Það er alltaf, kallar alltaf bara, já, Stefán er auðvíki, gæ. Það er fucking gott, sko. Ingi, hvort væri fyrir að drepa Gunnar að Gísla? Hvort er þetta að drepa? Já, þú þurftir að velja. Gísla er alltaf kært. Ok. Þú telur. Nei. Æ, fucking það feilaði svo mikið. Hvort myndir við drepa Gunnar eða Gísla?
Gunnar. Hann alltaf stelur gælum á mér á dömum. Ég segi Gísla. Af því að... Alltaf stela gælum á dömum. Ég segi Gísla því að hann væri góður svona... forðið fyrir veturinn. Það einhver að tala um að borða, sko. Það var enginn að segja að þetta er að borða, sko. Swapnight KMKA 7 segir spila. Ég dónataði til Ninja og ég svo spæltur að hann lasa ekki upp. Vilt þú gera það? Ok, þú ert búinn að borða. Viltu gera ekki? Ég er að borða, chili. Já, ég er líka að borða, ég er samt að gera. Já, ég er það líka. Viltu gera eftir þennan leik sem ég er að fara að taka núna eða núna? Og eftir hann leik? Já, ok. Sósa mín er að drippa á þig og myndavélin hún er Já, sagði, nú ætlum við að vinna. Ég ít alltaf á þegar hafa þetta aðeins líka frá. Svona og svona. Smáðilega. Leiðu sko... Leiðu bara músin færi smá. Að þá... Þetta yfir í... Einmitt. Sko. Það var sko síðast, það var Gunnar alltaf að íta á músina. Sko, Geymir Baudani, þú þarft að adda mér ef þú vilt spila með mér. Þú, RMX var að senda inn á þetta. Er þetta RMX? Halló? Þetta er mjög gott sko. RMX? Nei. Hver Breiðablik var að vinna Pepsi-deildina? Bóka er eftir í... Já, ekki heldur. Pepsi-deildin, ekki neitt. Heyri í mig, strókar. Er ég greið bort á fjárstrengunni? Já, slepp, ítt bara á slepp. Allt svona smá inn á sleppu. Ok, sérum við það. Hi chat, ég heiti Stefán og ég ætla bara sushi. Fyrir aftan mér Chase, ég er það gæðin og Ingi ætla hópa gæðin. Ég er Stefán Fortnite server gæðin. Má ég fá tissue? Ég misti það. Já, Mistur þú sushi? Mhm. Oh my god. Það er tissue rúllað þarna fyrir Það náður. er einhvern annan. Ég þarf að klippa þetta maður. Ingi, það er tissue rúllað fyrir náður. Hvað það er hún? Elskar að missa sushi. Hver er þetta? Hver er þetta? Við erum að reyna að laga fjárstringuna. Það er hægt út sko. En bara, þeir eru ráðistakar. Ég held sko að eini staðurinn sem meikar sens er hérna þessi hér. Paradise er uppáhaldsstaðurinn okkar allra. Okkar allra? Hvað talar við mér líka? Dansku? Hoppa það hérna. Típist að þetta myndi gerast þegar ég er að borða sushi í beinni. Þarna. Nei. Spila, þeir eru bestir. Þarna. Það er að ruslaföta fyrir aftan þig. Týtustu myndalegur, Ingi. Nei. Af því þeir farið... Pabbi, ég er... Nei. Jú, ég er ok! Ætti þessu. Herru, þetta er alltaf dekk. Strágan, hann er plís að koma hingað. Þarna. Hann er plís að koma hingað. Mexari. Ok, ég er að koma. Ég get ekki borðað Á með að lenda. bensinstöðina, þú ert alltaf að breyta, ég veit ekki hvert ég á að fara. Nei, hvað er að gerast? Nei. Ég er alltaf low til að... Ekki bensinstöðina, Village-in. Og ég kemst ekki þangað, sko. Jú, jú. Ég er of low. Er þetta ekki saman leið? Nei. Ha? Hann var ekkert að væta mér. Ég var að fatta það núna. Gauður, ég ætla að ná svo góð trappkill hérna. Akkur er þetta ekki saman leið? Ég veit það ekki. Ég veit ekki hvað er nexari, það er ekki nex að það. Hvað er fokkin stutt? Já, Chase, hvað er það? Það er þér að kenna sko, þú beðist mér ekki sko. Hver er þú með okkur? Ég var bara í GTA sko. Já. Hvað er sæk og hver? Það ég kunni ekkert á PC sko. Við varum að stríma eitthvað GTA. Gauður, við vorum að tala á sko, chatti á fárlega til ég sko. Já, ok. Nei, við ætlum að streama GTA á Twitch núna, þannig að við séum að streama tveim stöðum. Það virkar ekki að stríma þess að tölu. Jú. Nei. Hvað er skemmtilegast að fræga manneska sem viti hver er? Chase. Já, 100%. Stefán Alli. Það var ég sko. Ok, þá segi ég eitthvað sem ég...
Já, ég var að taka 2 killina. Herru, það tekið það. Bjargaði bróður mínu. Já, sorry, ég er að koma. Ég er að koma. Hvor er þetta? Ásgeir eða Daniel? Ármax, hann er þarna. Og svo er Lóskin sem var að droppa hana. Hann er aðeins yfir. Bilda. Ég er ekki með Matti. Þeir eru ekkert nálægt mér. Ég veit ekki hvað hann er. Hilmi! Hann fyrir aftæði, það var aftæði. Ok, hann er nokkuð. Hvað er gaman? Fyrir aftæði, hann fyrir aftæði. Ta. Hvað gerst ekki þetta? Ég var með allan tíma vídeo af mér en ekki leiknum. Nei. Já, Geir, þú ert ekki eins og með gameplay, ég glemt að segja þér það. Þetta er allt í góðu. Við lendum bara ekki á sama stað. Nei. Ok, chat. Ef þið veit ekki hvað var að gera, þá var ég að skýta á mig. Nei, ég var með 2 killin. Við erum komin aftur í þetta. Þeir eru bara látið. Ungið þetta að gera. Ekki. Herru, þú ert svolítið sein. Ég þarf bara PC. Kann ekki textunúmerið var ásæk og hann kemur og tekur skoti og færist til læri og dregur hann kemur og hann dó. Vá, hvað ég mjög verið. Það er smástum. Þegar pælir hvað við að skýta á henni byrja. Ok. Júli Herr Haldarsson just subscribed 7 days ago. Ha? Hvernig finnst þú því? Ef að spila þetta aftur. Ég held að þessi takkir að geta spila þetta aftur. Segja þetta. Það sá enginn hvað gerði, Stefán. Skiptir ekki máli. Herru, sjá hvað ég er öflugur hérna. Ok, hvað gerði ég? Herru, Sigurjón vill spila. Þið klikkaði takkið með þér. Ég vil segja að það er miklu betra að spila þetta í PC, sko. Já. Ef þú kannt á það, sko. Ég er nefnilega... Þú getur miðað og mikið hérna. Það er hvernig skipti ég að það er bara einn. Já. Flottur Stefán, takk Kristín. Ég er vanið sko þegar alltaf þegar ég skróla það lendi aldrei á byssum sem ég var að reyna með. Nei, það ekki. Ég er að hlusta á Sturla Atlas. Nei, ég ætla að tala með 6-0. 6-0. I know. Ég elska þegar fólk er að segja eitthvað acceptaðu friend request með, svo er ekki komið friend request frá það. Við erum ekki með aða lið okkur eða? Já, what's up, maður? What's up, Armax? Ok, tala högt til fárlega, ég veit ekki það. Hvað þjálfari var það? 9 þjálfari það. Stefán. Yes, sir. Hvað er? Það er á því að allt þetta fight sem við vorum með Aron og Jóhanberg voru ekki liðin. Lærðu aftur hana? Já. Útskýrum allt. Ég ætla að tjekka hvernig maður getur hérna, ég er að fara að tjekka controls, hvernig maður getur hérna heala, hérna repair. Þetta er end of an era, ladies and gentlemen. It's an end of an era. Repair. Þetta er fyrst hér. Stefán, þú verður að droppa. Já. Ok, það er líka að skrolla þarna. Ok, þægilegt. Ég veit það maður. Það er klikkt. Það er notað Q og FSD og Q er vektur. Ég er að reyna að stilla hérna hvernig ég getur repaira byggingar. Það stýttu F bara á þess að breyta yfir. Ég held að það sé vanlega Q, eða ekki? Já, þú ert búinn að breyta Q. Repair, upgrade, aftur í byssu, þegar þú byggir á það. Ok, það er bara, já, svona. Bara F byggir og byggir byssu aftur. Það ég ætla að láta það vera punktur. Alltaf hérna, við erum konum með það, við erum að fara að vinna það. Ég er alltaf low. Sagar, þetta er alltaf góð, ég vinn hennar leik fyrir ykkur. Það er allt í lagi. Tveir eru bara að lífa. Tveir eru bara að lífa, sko. Af því að ég er með. Ég get ekki hort á þetta, þetta er hræðilegt, sko. Ég var reynda líka. Ég er með rift. Já! Ég var að horfa á streamið daginn. Af því að ég var vant að eitthvað klipp til hlustu á Instagram. Og mér fannst ég rosalega pirrandi og leiðilegur. Hver? Ég. Varstu pirrandi og leiðilegur? Já, ég var eitthvað svo æstur og eitthvað, menn það er leiðilegt að horfa sjálf á mig. Nei! Herri, Sagar, Ingi tekst við. Ingi búið að taka við. Nei, Ingi er að fara að spila í Hessari tölu. Ingi er að fara að spila fyrst í Hessari. Nei, Ingi er að fara að spila í Hessari tölu. Ingi er að fara að vinna í leikari. Ingi... Hæ, litli bróðir. Það mækir þetta námið á meira. Ég held það. Ársækjar lenda. Hæ.
Ó, ég fekk að hérna snæper. Hvað er þetta? Já. Ég elskar semi-automatic streamer. Herðu, ég er með challenge fyrir chatinu, deilið með vinum ykkar, sendið vinum ykkar, segi þeim sem er með ykkur í back að horfa. Herðu, hérna er minisíld, sjá hann er minisíld hérna. Sjá. Hola, hola. DS a Gunther. Viltu hérna takta mín hérna? Já. Stefán, þú bara tókst hann. Og hann drekkur hann, fyrir framan hann. Ég er með shotgun, pistol og... Þessu hérna. Það er light machine gunnin uppi einhver við. Outside og... Þetta var illa gert hjá þér, Stefán. Outside og hérna... Automax, ég er með plug. Hvernig er hamburger eftir? Já. Stebbi the plug. Nei, ég fyrst hann. Automax var að gera nýtt lag, þannig að hann þarf að fá að kíkja í stúdíóið og spjalla það hjá þér Outside. Nei, hvað segir þið? Automax var að gera nýtt lag. Kannski morgun? Það er alveg rétt, sko. Þannig að hann þarf að fá að kíkja í stúdíóið og... Erum við að vera að eitthvað málufinn hér? Er eitthvað með snipa-emo? Já, ég með snipe. Hver var það sem kynnti þér fyrir Outside? Automax. Hvað ertu að reyna að fá út af mér hérna ekkert? Já, það varst þú. Nákvæmlega. Pingpong? Það er rétt hér. Langar mig í pingpong? Shit. Ég hitt hann reyndar þegar ég var í viðtalinu á 8 FM, eða ég hitt hann, ég sá hann. Já, ég heyri það. Ég var með Stefán alltaf, en ég er ekki búinn að koma síðan, sko. Ég sá þið bara þegar ég var að leiða frá. Já, það var gott plugg áttinu með þér. Nei! Nei! Þetta skrullaði óvart í pikka. Það er enginn svona, við þurfum að fara. Ninjakur! Ég draf ninja. Strákar, ef að fara í riftið sem er hér. Var það ninja? Það var stórt enn, sko. Herri, nú spilum við saman, sko. Er það ekki, ja? Jú, hvað, á ég lífa leikinn, eða? Sensaðir ekki saman. Nei, ég lífa bara þegar þú er búinn. Ég held að þú... Halló! Hvað séu halló nú? Gamer by Danny. Viltu fá shoutout? Ekki sjens. Dónaði $10. Hérna ringi, jú. Blessaði meistari. Það er svaka dansur, hvað? Bullet dance. Má ég fá eitthvað hérna Automax í chati? Má ég fá Automax eitthvað svona signature hérna í hérna... Ha? Það er ekki rift hérna, strákar. Fuck. Prófa að hoppa niður. Það kemur að hoppa niður, sko. Stefán. Stefán. Já, nei. Þú hoppa niður og kemur. Nei. Jú, þetta er glitch. Þetta er glitch, Stefán, sko. Stefán. Já. Hoppaði niður og kemur. Nei. Jú. Ég sá ninja gera það í gerð, sko. Ha? Nei, hættu þessu. Já. 80's Erna, hún er ein. Hún er alein. Ég elskar það, 80's. Ekki 70's. Hvernig skoruðu? Er ekki með shot? Já, ég er með 32. Strákar, það getur verið bílar hérna. Já. Aftur heyri ég ekki vel í þér. Hvað sagði þér? Þú búlar? Já, mér. Þegar hann er á bekknum, hann er benchwarmer. Hvernig er benchwarmer að rústa? Benchwarmer að lifa? Já, til þetta, let's go. Hvert setti ég það þáinni? Það hafni alveg. Ásæll, það heyrst illa í þér. Það er snappið. Það heyrst alveg illa. Æ, það er rift hérna, strákar, komið til mín. Hérna er rift. Horfa á læstumina þess. Koma. Illa vel. Bara alveg Fortnite spilar eða? Já, alveg Fortnite. Ég borðaði sushi og drekkum Pepsi, sko. Ég myndi hoppa niður núna. Ó, ég fæ svo illt í magann að horfa á Inga borða sushi, maður. Koma, strákar, áfram með ykkur. Áfram. Það er gammalt, sko. Það er endilega subscribe það. Koma. Ármaxari, koma. Ársæk, áfram með þig. Ég er bara með snæpir. Bittu. Góður, strákar, eða? Nei. Oh my god, strákar, þið eru að hlýta eitthvað 1 núna, ég er farin. Ég held að Ívar er eftir að deyja, sko. Andri, no. God.
Hvað er hitt riftið? Það er ekki einhver annar riftina. Það er gæja beint fyrir neðan okkur. Já, ekki, Stefán, ekki gera neitt. Ó, það er rift þarna. Það er rift þarna. Ég ætla að ná því. Þeir eru að fara að flota. Það er gæja baka upp. Við þurfum líka að ná því, sko. Ég náði því líka. Nei, ok, það var ekki baka upp. Ó, það við hefum 10 sekundir, sko. Ég náði því. Nei, það er að fara. Ó, ok, ég náði líka. Nice. Herru, við ætlum ekki að vera á sama stað á þeir. Við ætlum að koma meira svona salti frekar. Ok, dettum við það. Já, ok. Hvað? Hvað er í gangi hérna? Hvað er í gangi? Ég er alveg að koma, ég ætla bara... Oh shit. Er Ingi í síðan fortending? BAH! Það er 3 kill. Hvað er þú að Stefán? Nákvæmlega. Þetta er leikur bara, what the fuck? Þetta er eitthvað leikur svona. Maxar, ég er að koma. Hæ? Hvað var við mörg kill? Það er að gera, sko. Maxar, ég er að koma. Hæ? Við erum að missa þetta fætinu, maður. Ég er að koma. Þú vissum að sé hann, eða? Já, eitthvað mjög mjög. Þegar ég er búinn að damage til leik smá. Það er einu uppi. Ég er bara að deyja núna. Já, ég nokka hann! Eru fleiri? Stefán er fyrsta kill í... Já, það er það, Stefán. 2 kill? Nei. Ég náðum. Þarna. Við náðum öllu tíma. Herri, fyrir svo að keppa saman, þetta er fárlegt. Við náðum öllu tíma. Já, kendur chase þetta. Það er eitthvað good shit hérna. Það er eitthvað beef í gangi með líka. Já, oh my god. Það var að stríma og var að tala hvað var pyrrað alltaf. Ha? Við erum að fara að taka döp hérna. Koma þrjá. Stefán, hann er Takk þú inn. Já. Fuck, sorry, ég vissi ekki það er. Ei, ertu með hýr? Hvað ertu? Ég veit ekki, ég er glæð. Ég er einu uppi. Ég er að koma. Hann er alveg að deyja. Fuck, hann er alveg að deyja. Ég er að koma. Nei, ég er mjög glað. Ég er líka að tjekka það. Já. Náður honum. Já. Stráðar, það er bandits í sjoka hérna. Er einhver með hýrsum? Já, ég er með hýrs fyrir þig, sko. Ok, takk. Take one. Ég er með gull heavy og 999 wood, guys. Hann er að stríma... Hann er að stríma Battlefield. Stráðar, það er bandits, ég sækja eitthvað bandits í komið. Yo boys, þetta er það. Dubs. Æ, fucking dubs. Ég er bara að hýra mig inn í ringin. Ég nætti öðru setja á þann í solo. Blessaður Ingi, sagði Jón. Já, tuts. Ingi segir blessaður. Hvað varst þú þetta lengi? Þið bjóð þar? Já. Sjálf þetta Inga fyrir að vera Ingi. Oh shit, já. Take one. Já. Take one. Hvað er ég að gera? Komum svo strákar, við getum það. Day 1 er weak AF, sko. Fokk mig vantar byssu, ég fann skýrstu. Þá ég. Það rímaði. Ég er með minigun. Eitthvað annað góðsins. Minigun. Hvað séu? Það er eitthvað annað svona... Hún fara svona með gilstipp. LA? Já, ég elska það. Það er veðrið, sko. Af því að þú ert aldrei að pæla eitthvað... Þú ert aldrei að vesu. Þú bara eitthvað labbar út og ert bara... Labba inn. Max. Já, mæ. Hvað gammal ert þú eða? Ég er 15 ára. Það eru allt og margir eftir, sko. Þetta er þriðji hringurinn og Ég er 13. það eru 25 eftir. Það er alveg mæ. Ertu 15 ára, Aron? Ertu góð eða? Já, Stefán, ég er 15 ára. Ég held að vera 16. Snæper á maður fyrir eitthvað. Vesen eða? Ég veit ekki eins og hvað minn einn svona er gammal. Ég þarf snæpa þeim á. Já, komdu. Gjör svo vel. Já. Það er hér. Hvað? Hann er góð. Nei! Það er hér. Ég er líka með smá snæður á og hvað droppar í þínu, Stefán? Hann finnir sig, helvitis fíbli. Afsaki orðbræði. Það er fyrir að byggja, það er fyrir að byggja. Hvað? Þetta sé bara við, sko. Stráðar, ég er með 999 wood, eru þið góður eða? Ég elska það sem Ég er er smá kynnt. meiri út, byrju það að takk hann er. Ég get alveg gefið þér 100 wood ef þú Þú sko. kynnt þig. Sindri. Ok.
Og hann gaf chase það. Nei. Við áttar sem. Kallaði mig bara Stíbo. Já, strákar. Eignum okkur Dusty, fyrir bara að byggja bara eitthvað klikka base-ina. Herru, tökum næsta leik eftir þetta, þá tökum við saman. Heldur að það sé að vera virka? Chase getur líka að fara í þessa tölu. Já. Ég held að það virkar. Ef ég tek pásu. Getur fólk horfa á hvað það er að gera? Ég var að bjóða hann að spila, hann sagði bara eitthvað, nei, Geir, takk þú við. Hvað bíf er í gangi hérna? Hæ? Hann sagði því ný. Það er ekki neitt bíf. Hann er brjálar út í mig, sko. Stefán er svo pyrraður. Strákar, byggjum eitthvað halva base-ina. Já, ég er bara eitthvað með smá tré. Er eitthvað með heal? Er eitthvað með medpack eða... Já, ég er með smá fyrir. Hvað ertu með? What? Þetta er forrið inn í tölum, þetta er Geoforce. Já, ég er með 76, það er ekki meira. Ó, þetta er halva base, guys. Það var bara að þú var búinn að drepa það. Já. Fyrir ég er með eitthvað pyramida shit going on hérna, sko. Sko, PR. Þetta er halva base, strákar. Þessi streamið er að taka yfir Dusty. Hvað mennur þau? Shoutout á mig. Þú maður byggja... Ég er að checka þetta pyramida shit. Þetta er klikka base, sko. Sko, náttúrulega er smá delay alltaf á þessu, sko. Þessum ég þarf bara að taka niður alltaf trén, sko. Taka því niður. Verið á varbryggi, strákar. Og hvað er leiðilegt ef þú myndi ekki enda hérna. Mars Lord. Þetta er, þú sérð það á hringnum að þetta er að fara að enda hana. Já, já. Þetta er bara, hringurinn er akkurat yfir okkur, sko. Við erum að eigna okkur hringin. Vest, strákar, vakandi. Vest. Ég er með sniper. Ég líka. Ég sé engan í vest. Ég sé svona lítinn base hana, menn eða þú veist einn halvur base því að Gert aldrei. Ekki læg. Oh shit. Ok. Já. Ég er með fullt af út. Er það að koma fljúandi? Já, Mars Lord núna, ég er skipt alltaf milli. Strays, ég ætla bara að taka að mér að taka niður. Hvað er samt valega og ertu tilbúin að fæta? Já. Þannig í hana? Það er bara 17 í viðbútt. 13. Já. Þú getur þetta þeim, takk. Men við höfum verið smá varlegar út í að það Kúsandri. og ég held að ég sá einhvern deyja, hefur svona 9 eftir. Men það er svo og ég sé einhvern. Já, hvar? North East. Ég hitta einn. Vel gert. Þeir eru hana, Síðan líka. byggjandi hana. Þeir eru 4. Þeir eru að fæta. Vel gert. Það er snæperskot á leiðinni. Passa ykkur. Sko, Aron, hann gæti enda eitthvað annars staðar, þú sér það. Sjá hvað gerist. Já, ok. Vel gert. Hörru, það er loot drop að koma hérna. Hvað er þetta á? Já, það. Passa ykkur. Nei, komdu í hann. Gaurinn í döðir. Hvað er þetta snæpaði þig frá? Þeir eru North East. Northeast. Új, ok, þeir eru ekkert chill. Glazer box. Þeir býð ekki skjóta og ekki píka. Bara býð þannig til að þeir... Akkur er ykkur að spyrja Glazer box. Tilbúin að hoppa. Eitt er að hoppa. Hoppa. Ég býðum bara til að þeir... Hlæði bara fyrir, ég voru að byggja mig. Þeir þurfa ekki að fara út á basement því að við erum bara í... Maður fór snæperam og ég er bara með 7. Já, hvað er þetta mín, byrju? Hérna. Og fokk. Nei, fokk. Hérna. Sjandir. Ég hef að gefa 13 og það er líka smá. Þeir eru að pushast inn til okkar, sko. Þeir eru að koma. Ég sé það. Þeir þurfa að koma inn. Hvort er Glazerbox ekki Yeezys? Þeir eru allir með snæper. Ég er ekki með. Ég hef átt að sækja þetta drömgun, sko. Vel gert, Læktari. Oh shit.
Ég er að dodga allt, sko. Já, þau vandar að koma núna. Nóskópa, Stefán. Þeir eru að fljúa held ég eitthvað. Stefán. Já. Hoppaði upp bara á 360 nóskópa. Það að gera það? Nei. Prófaði það bara. Það að gera eins og bara. Stefán. Þú voru að hoppa í 360? Þú voru að hoppa í 360? Bara hring? Hoppaði. Þeir eru að koma... Ég held að þeir eru að fæta mótið. Það er gauði upp í loftinu sko. Það er ennþá á beisinu með þeim. Þessi gæði þarf að spila með Það eru einn sem er ennþá... Slátra? Eru það að koma til okkar? Og það er einn sem er nokkaður hana. Það er einn sem er í storminu, hann er nokkaður. Það var bara 8 yfirbáð til að ná metinu. Og fuck. 9 til að vera með metið, sko. Þú mátt fá í mér með 600, hvað er? Við droppa bara einhverju. Einhvern veginn sem metið, það var einhvern veginn brjálæður. Það var sko hérna bara fokkið lengi, bara ég ætla að fokking ná þessu meti. Já, þau eru að fara að koma núna. Hver að með það fyrir? Siltis heitir það. Hvað er pulsa? Ég er mínigun, svo þegar þau kemur þá getur ég bara míniguna þeim. Það eru 3 eftir. 3? Já. Það er hálf. Það er eiginlega... Új! Hvaðan voru þeir að snæpa? Komið með 8. Já, þeir eru í íst eiginlega, þeir eru niður í sko. Það er spreen í stennur. Eða bara svona fórhóna. Þeir eru niður í, sérðu það Stefán? Já. Fast að þeir eru góða Minn okkur er að væfa þig. Nennir ykkur að hýla mig? Já, við þau hvað erstu? Nei, ég skal rífa hann. Var það bara strönd þá? Ok. Nei, þetta var svona hot. Ég er með mín, fók. Kott inn. Fyrsta náttúrulega fyrir það var heit laug, sko. Bara nektar náttúrulega. Nektar náttúrulega, sko. Það gjör það í Vestmannaeyjum. Það er business. Ég er til í það, sko. Við erum döðir. Gunnar er barnaður. Ársæk, þú getur þetta. Það er eitthvað Það stefur alltaf í gæla. Getur þetta. Þeir eru alltaf fulli. Það segja að hann er skrifað neini á okkur. Er hann að segja? Nei, ég ætla að segja ok, ég ætla að segja eitthvað. Það var alltaf fyrir það, síðan held hann blá frá mér. Og það eru 3 mótið þér. Það trúaði ekki svo fokkin. Nei, það er revive í það. Reviveðu mig bara fyrst, þú getur komið upp að þér. Ertu með traps? Og það er eitthvað, já, hann átti líka text, hann átti eitt orð á mig. Þeir eru að hýla. Hann sagði eitthvað. Brynda! Hvernig svo ólíklega þetta geði sem til að skrifa text á. Nei! Við erum búin að vera í öðru seti, svona 5 sinnum, sko. Nei, ekki aftur á þetta. Við erum bara... Gjör svo vel, spilaði þér, það er engi að hverjum vil spila.
Sjáðu, já, ég bomba upp haus, hey Ungur að leika mér, já, ég hef það næs, hey Ekki tíma fyrir vesen Ég bara að reyna að njóta meðan ekki livin Ok, slagur á bara væpin Segðu mér að ég sé þinn Fresh shit, réttu kóka mækin Ok, veru fokkin næsti slagur að njóta og lifa Fagur dagur, já, góður, ég finn það Ég slagur að njóta og lifa Fagur dagur, já, góður, ég finn það Ey, ey Lofa þér, lofa þér, lofa þér, ey Vertu hér hjá mér, ey Þú ert ég með allt sem þar Ekkert bíða sem hér og þar, ey
mér að ég sé þinn og segðu mér að ég sé inn. Ég vil það, já, já. Segðu mér að ég sé þinn, ekki vera feiminn. Ég vil það, ég dreg andan og ég held á stað. Representa fyrirtækið sama hvað. Með bretti byttu fótum að lefa njóta. Ég hvít sem bara ekki fann mér ekki í glas. Slagur og góður róli, góður fjölskap. Ég skapa listi, gerir sitt, ég kann það. Ég lifa með að vinna og ekki nýti sem að lifa. Ég ekki slaka motherfucker, bara væpi það í sumar. Orðan verið mig, ekkert sem að stoppa mig. Tækir fyrir hér og þar, gott þessi blásið við. Hér hjá mér, þú ert hér með allt sem ég þarf. Ekkert bíða sem hér og þar. Hello, Atna. Þú skilji ekki tölvur, maður þarf bara að taka úr og setja aftur í. Það virkar allt. Herru, gott og blandað. Bara á tölvur, sko. Já, það eru gæðir hérna. Heyrðu ekkert í neinum, eða? Nei. Þú þarf að fara inn í settings. Já. Og fara í hérna hjólið. Já, bara fór aftur úr. Við þurfum að segja. Fjast ekki ný. Herru, ekki, fjast ekki fara úr aftur. Þú er að slöpa á þeim. Það er svo vesen þetta. Já, þetta er vesen sko, það kann ekki bara pissið sko. Nei, og sem degjum það þessi. Leðandi. Þú var að setja sig það. Bara þetta ekki græða sko. Herru, Ingi. Já. What? Þetta er bara hungað. Það eru tveir! Herru, já, bara í settings. Og audio. Og eitt á voice chat on. Eða stjórna. Hvað þá? Nei, hérna. You do it, sir. Heyrðu núna. Hello. Núna að tala stráð. Hello. Heyrðu ekkert í þeim. Ekki neitt, sko. Nei. Hvað er að lífa það? Eða skipta kannski bara. Já. Ég er svo til í það, sko. Ég er ekki góð undir pressu, sko. Það er ekki. Johnny. Hvað segir þú? Ok.
Já, ég í stúdíónu núna, sko. Ég í Fortnite-stúdíónu. That's cool. Þessum í Fortnite bara enná. Ég veit ekki að drasli, hvernig nefnir Stefán að hafa svo mikið að drasli alltaf? Hvað segir fólki? Er webcam í fullscreen okkur? Nei. Ice cold. Check it out, bro. Við erum live nú right now, as we speak. Sko, hvað myndaðan bara ruggli hérna? Hvað meinar þið? Veit það ekki, sko. Við erum að tengja það PlayStation-ina, veitu? Það er að læka plan á hans, sko. Ég er bara, ég er alveg mjög bara slagur. Thinking. You know who Ingi Bauer is? One and only. Hvað? Nei, þetta er helst. You're the one and only. Hvað? Númer 1 á spotta við þessar myndir. Settliti. Settliti. Veist það hvað það er, sko? Veit alltaf hvað það er, sko? Já, Herru, hvað er spilum með? Bara því búinn hérna, ég veit ekki hvað er það. Bara því við erum eitthvað. Já, bara eitt smá. Já. Herru, að fara í nýja game-mótið, eða? Já, þú veist, ég heyri alltaf nýja sem við erum búin hérna. Af hverju heyrist ekkert í? Við erum að klára águmæður bara. Í? Herru. Kobbi kongur, ég innvænt bara öllum. Fyrstu kemur, fyrstu var. Mars Lord 16. Já, hann er glöggur. Er ég ekki partylítir, eða? Jú. Nei. Hann er að tjekka nöyta getaway hérna, getaway. Það er tvíkleika bara. Nei, hver er partylítir? Ég er partylítir. Partyast... þetta er bara þetta að vera duo. What? Já. Ok þá, þá bara verið skot. Já. Alrighty then. Amter áur, amture. Kanntu ekki skrifa amateur í PPC? Fucking amateur mover, kunni ekki skrifa amateur, sko. Þið er ekkert að vera eitthvað, hvað er amateur? Það var þetta ekki rétti. Og þið er að byggja festningur. Hæ? Hvað virkaði það mikið að þið? Nei, sama sagan aftur. Ég er svo búinn að gera reddi, sko. Ég er bara allt bara. Ég er aðeins, sko. Eins og hann. Það kemur. Ég veist alltaf að spila bara pissi. Hvað er að frétta með... Já. Stefán, þú settir ekki í fullscreen. Þarna. Nei, ég tók það úr þetta. Já. Já. Ég hélt þú var að tala um að setja þetta í... Já maður, blessaður. Fullscreen, þú veist bara... Nei. Ég hélt þú var að tala um að gera þetta hérna, skilur bara fullscreen. Af hverju heyrist þér? Nei, ekki þessar myndir, hann var að laga eitthvað. En lendur bara hérna... Já. Hvað er fokkum í gangi það?
Jú, það er ég. Heldur veit hvað það er. Takk fyrir það maður, takk fyrir það. Hvað er með það? Hvað heitir þú? Eða hver er að tala? Er það Mars? Er þetta Andri? Já, ok, blessaðan. Blessaðan með þér. Fókið, ég sá leikinn á, sko, það fókið vel spila, sko. Ég ætla að Ég? 19. júlí. Nei, reyndar ekki. Ingi, hvernig áttu afmæli? 10. júní. Ha? 10. júní. 10. júní. Og hvernig var Stefán afmæli? 21. júlí. Akkur heyri ekki þér? Hver ég hef ég? Sko. Hvað er það? Bara tíma. Sitt, takk maður. Það breytir sound settings í Windows. Það bara var eitthvað við, sko. Hvað? Ég er að spila hérna á PC. Ég er Playzone leikmaður, þannig að ekki búast við greatness. Yeah. Chase bara AH 1907. Yeah, bro. Hvað er það? Já maður, með þess að Ingi. Ég er með primary, sko. Ingi. Þetta að finna heyrnartólinn í sound settings. Hann er að fara að gera þetta smá. Og gera það sem primary. Ok, gaur, ég verði að setja þessa fjastringu, pleysufjastringu í gang, sko. Þetta er ekki hægt, sko. Ég er svo sé bara mest í núpinn, sko. Skil ekki þetta gerst alltaf. Það veist, ég heyr alveg í öllu, en það er bara ekki þeim. Já, við erum að reyna að tengja pleysufjastringuna og svo Ingi getur heyrt í ykkur. Ok. Það er alltaf chat í annað pleysufjastringur er komin í gang, en allavega allt hitt, þú veist. Ok. Hvað er það? Hittir í fókir. Default device. Sounduna. Við ætlum að kenna Stefán þetta. Hvar fer ég í það? Hvað sagði hann? Communication device. Nei, þetta þekki hann ekki, sko. Já, ég veit hvað það er. Akkurri? Nei. Hann er fucking góður, sko. Hann er. Hann var með okkur í útskiptaferðinni í sumar, sko. Maður segja, herri, ég kem í það bíl. Ég ætla á meðan ég reyna að kveikja þetta á fjastringunni, maður. Hvað er þið náskildir, eða? Default. Andri. Sko, ertu vissum að virka ekki fyrir þetta? Það breyðist alltaf yfir í default aftur. Við erum ennþá að reyna að kveikja á fjastringunni. Hvernig gengur þér? Ég var að prófa hérna. Ég restarta bara leiknum.
Svona eins og Ok, hvað er það? Já. What? Hvert er það bara beint fyrir óttan á að... Ég veit ekki með góð vissi í þetta sko, en já... Eins og ég segi... Chase. Já. Þú þarft hérna medkit. Já maður, ég er að spila ennþá á tölvunni sko. Þetta er alveg... Let's go! Þým... Ég fór aftur í bílinn, eða? Oh shit. Ok. Ha? Ok, þessi gæði kom bara og slátra okkur. Það er mjög fundið, þeir eru reyndar bara tveir hérna að... Fuck maður. Ok, núna er þetta að setja festringuna Gunnar ætla að joina. Ég ætla að spila með ykkur sko. Eyjó, Ingi. Já. Á ég að laga þetta? Ég lendi í þessu Hver áður heldur líka. þú sért? Ég skal laga þetta. Ef þú ætlar að segja að þú að fara og slakka kveiki á voice chat. Krassaði leikurinn. Nei, ég slakka á. Ég er búinn að reyna allt, sko. Ég skal sýna hvernig við gerum þetta. Ég lendi í þessu áður og ég lagaði þetta með einu smell, sko. Þú slökktir á voice chat og kveiktir aftur á þig? Nei. Jú. Ég fór í hérna fyrir ofan þar sem þú varst alltaf auðvitað. Já, ok. Það var quality? Já maður. En þarna... Ég er alltaf að kanna eitthvað PC. Og hvað fyndist þér að þetta var ekki fullscreen? Ég held bara að tala um að hafa svona fullscreen, skilur, svona. Nei, ég var að tala um webcam, sko. Ég vissi ekki að Chase var búinn að fokka þessu. Chase fokkaði þessu upp með þér. Æ, mér að kenna allt í henni. Kóti hérna. Er það mér að kenna? Er það mér að kenna? Já maður, já, hérna, maður sjá. Hvað er hann að chatta maður við gæja hérna á PC? Hvernig fokkan gerir ég það? Þarna... Ég skal laga þetta ekki. Já, þarna maður. Ekki komið í laga núna. Gunnar er að koma næst inn. Like it. Gunnar, fá þetta. Kveikið á mig. Sumar á Selfossi. King 024 eða 84. Innvætaði þá okkur. Það breytir þetta yngu en nei, þetta er bara sé sko. Ég bara gerði það. Farið hérna. Breyttu þú veist þessu hérna. Breyttu þessu. Aftur og aftur og aftur. Breyttu þessu í þetta og eitt á apply. Núna lagast það. Ok, innvætaði Gunnari. Já, ég get tjekkað á því bara að ég kemur heim á eftir sko, það er ekki með. Er það að tala það? Já. Ég er búinn að bjóða okkur alltaf. Halló. Hann er góður sko. Yeah, hello. Bless. Ég ætla að joina þetta partí. Hvað segja? Stefán Atli, join party. Það er ekki? Bara fín. Stefán Atli, join party. Það er ekki búinn að virkaði þetta ekki? Ég er alltaf bara nýkominn, Stefán er búinn að... Skrýta það. Almennilegt. Er þetta Gunn sem skrifaði neini? Æ, ég hætti þessu. Hætti, ég gerði það ekki. Gauðir, ekki gleyma hérna að breyta þessu aftur í game mode, Ingi. Hvernig á ég að mjúta? Hver er aðalmækinn? Mjútaði Ingi Báður. Ok. Ég er að spila þessi Stefán. Já, þetta er Gunn sem með henni maður. Aldrei setja upp spenntur. Gunnar. Já. Má ég alltaf það sem vil? Já, ekki að segja. Þú getur ekkert sagt nei. Það er þetta fokkið fyrir að þetta hendur bara nei. Nei, fyrst ekki gera það. Lagga það? Já, ég er að lagga líka. Þú að lagga líka það? Gauður, ég er að reyna að tengja þessar places. Ok. Laggar eða núna, Gunnar, eða? Nei, það kom bara svona hyggst. Nei, ég held að það sé ekki. Ég laggaði smá.
Bíddu, what? Ég lagði ekki þarna. Og hvernig slekkur á sér fjösturingum? Ég veit það ekki. And the Tilted Towers. Tilted Towers. I like. Og hinn fjösturingin kveikt. Yes. Er þetta alltaf óvart að kveikja fjösturinguna? Hæ? Kveikja alltaf óvart á fjösturinguna? Já. Það eru talandi Nei er í gangi núna. Gunnar, lagið þetta er í gangi? Nei. Shit, ég veit ekki maður. Það er góð. Gunnar, hvað fekkstu mikið að stærð í þarna út... Nei, þetta var eitthvað útileginni. Og þú sagðir að... Veitu hvað þurfti ég aftur mörg kill til þess að ná metinu hjá Gunnar? Vel gert, Stefán. Stefán setti óguð í gang og bara hækkaði bótt. Það er búið að gera alltaf neðanlega. Óguð. Hver er hvað? Ég er Stefán Alli. Ó, lag. Ég er alltaf neðanlega. Ég ekki finna byssu! Það er ekki heldur, sko. Það byssu að það, nei. Same here. Hanna? Og ég er á leiðinni. Ég er að lagga drast, sko. Oh my god, hvað er þetta að spila á PC, maður? Herri, ég er alltaf koma. Ekki áður en að við staðið, það er betið þú á fucking PC, sko. Það eru miljón gæðir í mjög. Oh shit, hvað er brámaður. Hvernig hann að... Þetta er byssu, er ekki með byssu fyrir mig það? Hvernig er ég lóta maður eiginlega á... R. Ok, já ok, wow. Makes sense. Er ekki með byssu handa með strákar? Hver segir? Stefán Alli, Ingi. Það er góð tíma það. Boom, hvað segir ég gott? Hann actually hitt hann á mjög. Það var ég að kvista. Hann er sjóðandi. Wow. Herri, hann er gæi. Sæði, þetta er gæi, ég tek þetta. Ég er að koma. Það gæi er að lenda. Hann er gæi. Nei. Ég gæti þú ekkert að gefa mér eitt kill eða? Ég veist að þetta skilja að fá þetta. Það talaði mig, eða? Já. Hvað segir þið? Já, ég talaði þig. Hvað var þetta? Nei, ég var að segja, mér varst að segja þetta skilja að fá þetta kill. Ég. Já, en ég fekk þetta kill ekki, sko. Ekki? Jú, ég er með 2 kill. Já. Kom aldrei eitthvað að skjóða henni? Þið degið. Má ég fá ég skot frá okkur? Heyrið þið líka fucking hátt í andra? Já. Er ég að tala hátt, eða? Mækinn er ekki látt stíl. Er þetta látt, eða? Það er mjög mér. Ég langar að klinga þér. Ef ég fæ kill hérna, þá skuldar ég Gunnar með. Sjáu einhverja? Ég er bara að leika mér að klinga eitthvað, ég finn ekki að þetta. Já, ég er að reyna að finna út hvernig maður... Kýla ekki 9 breytingar í miðjahúsi. Hvernig hann að... Næ. Þetta er miðjahúsi. Já, sem miðanli. Hvernig opnum maður... Sagði eitthvað golden skip. Ég er að tala svona til að... Já. Stilla byssum með það. Allt er allt. Voru lætir í þetta yngur. Mér? Nei, Stefán. Þurfum að reyna að vinna hérna. Við erum ekkert að reyna, við vinnum bara. Á ég að hækka meiri til hópa það? Það er góður. Já, botna þetta. Ok. Þið degið. Ég veist ekki hvað að segja degið eins og það segja deg. Heyrðu, leysjarhöll. Hvað er ég að gera? Ég hætti við. Það við setjum þetta, þannig að segja hann að bæta við mikið í PC eða? Er þetta eitthvað hátt? Já, dreftaði minni. Þú ert góður á það, sko. Mækinn Ég skal það næsta. Ég er svo að fara. Það fara kall? Já, svo kem ég eftir. Hæ? Hvað er það að fara? Ég er að fara á... Það finna einhverju afsökun? Á spítala. Ég er ekki... Hvað er það að gera? Ég er að fara að heimsækja ömmu. Já. Hún hérna datt og hérna... Mjama brotnaði. Nei. Það veit glúmabú.
Ekki. Alltaf saman tíma. Viltu hafa þetta herra það? Þú veist hvað. Hvað Ég veit á vík. Bara stælar. Það var að kaupa hann skjá, sko. Gunnar, hann að koma? Hvað? Hvað skjá? Fæt? Svona skjá. Nei, sem hvað var hlýnur sundur. Hvað hérna? Hjá mér. Nei! Chase var að detta niður núna. Það er allt í góð, sko. Ég liði þar. Ég býði eftir henni. Þú hvað er upp með það? Það er gæðir hérna inni, sko. Ég var aðeins að byggja og Ég er líka að pússa. Herru, Kill mig. Já, fyrsta kill mig. Ég var bara að styrja þessu killi. Oh my god. Það er gæðir upp á hana hæðinni. Já. Það er komin. Erum við eitthvað svona shit eða eitthvað? Fyrir aftur. Ok. Farið inn. Hérna. Svo inn. Sendu invites. Sjómli. Þú voru að lækka í þessu lagi, sko. Ég heyr ekki hvað er að gera svona. Ég er ekki lækka í því. Það hefur bara komið ekki það. Fannst þér ekki fyndið að þú varst að spila þess að ég er bakið að tá? Ég náði ekkert að fá ekkert eins og þið segir, sko. Það er svo hátt, sko. Man er ekkert að fylgja þessum leiknum. Það er svona töpuð, sko. Það fyrir ekki það, sko. Hvað er gæðir? Ég er upp á þakkinu. Ennþá upp á saman þakki? Komdu í. Já. Einn í ló. Þeir eru allir í ló. Hvar eru þið? Já. Ég heit allt. Má ég taka annan leik með ykkur? Væntanlega. Það er lengst uppi, sko. Láttu þetta box detta. Nei, hvað er þetta að gera? Komur með tíu. Já, kom ekki. Er það að leiða ykkur eða það er að koma að hjálpa ykkur eða? Ég myndi hjálpa enga. Er það með hana? Þeir eru margir hérna, sko. Hóla þetta. Já. Sutt svo aftur við. Herru. Ég get bjargaði mér. Hvar er þér? Það er fyrir aðna, það er aðna. Gunnar eða Gunnar. Ég hef náðan líka, sko. Þú veist að það kom að bjarga mér eða? Nei, Gunnar! Það er revival eða? Þú veist að neyða er revival mér, sko. Þetta er já. Já, býða þá til hann alveg að deyja. Ég er að ná í Pepsi á það. Já, skilnaði Pepsi við þig. Það er ástæði fyrir sýstum, sko. Það er líka með Pepsi undan mér. Já. Skilnaði Pepsi við þig. Það er alltaf með sem vinn. Herru, ég er komin aftur. Það er hérna Gunnar. Ok, það er 3 eftir og 30 kill. Slagur að njóta og lifa. Þetta er bullshit. Hvað? Var Aron Max actually að átta mig? Þetta er bullshit. Fucking bullshit, þetta er bullshit. Þetta er kjaftaðir. Þetta er kjaftaðir. Þetta er eitthvað glitch. Þetta er eitthvað. Epic Games, why you do this? Það er eiginlega búið að hakka accountið, sko. Já, ég held að. Já. Herru, hvert eru að fara? Það er ekki búið að lúta held ég hérna þetta, sko. Já, rauðu blokkina? Já. Ok. Með fyrir, sko. Stefán er alltaf að sitja og ég vil það. Það er ég fyrir litla bróður. Já, 4 litla bræður. Það er 5. Já, bara eitt stór bróður. Það er minni en ég, en þú spyrir aldrei. Hey. Stór strákur eftir. Ertu hann ekki að marga follower þú eða? Ok, er þetta alveg gæðis? Ég á bræður sem eru með minni follower en ég. Herru. Hvað er þið bara að senda það í tilstöð? Let's go. Þú farin eða? Já. Ég eldi bara, sko. Hingra þess? Þetta er kannski fyrir. Já. Úps. Gunnar, ég er að koma. Komið boys. Ég er að koma. Oh my god, ískalt Pepsi.
Ég vil elska ég Pepsi Max. Já, með Pepsi. Gauir, með Pepsi Max fyrir mig. Gauir, hvað segir þið? Pepsi Max, skál. Herru, King og 24, hann Fokk, ég elska Pepsi Max. Hann er að leka heimilisfanginu í hennu. Hæ? Hann var að leka heimilisfanginu í hennu. Allir að kíka Förukin 8. Förukin 8. Nágrann. Ok, hvernig er það? Já, það er mitt hús maður. Hvernig er að vera nágrann í Ég vil þakka hans? Geir. Úi. Þetta var... Norður, niður á... Hvað, ég aldrei var hendur. Ég var að koma, ég var að fara að gefa út allar lag. Það besta kill sem ég einhvern tímann gert. Eru þið farnir Meiri upp í E. Ég er að koma, dagar. Af hverju þú að segja mér þetta? Þetta stalst þú alltaf fokkin lútir. Mér langar ég hennar grappler, ég ætla að hafa hennar grappler. Ég myndi taka drublusuna. Getur bara vera fokkið, skilur. Engi, ég myndi taka drublusuna. Í staðið fyrir skambisuna myndi ég taka drublusuna. Það er drublusuna. Hvernig gæti ég ekki... Af því að þetta er ekki þitt. En ekki, það er drublusuna. Droppaði snæper fyrir grappling version. Af hverju tókst ekki drublusuna ekki? Það var ekki drublusa. Jú, það var blá drublusa. Herðu! Þessi gæði fárlega hátt uppi, sko. So high. Ég er farin upp, ég ætla að grappla mig upp. Þeir rétt í þetta. Við erum á leiðinni, chillaður. Herru, hvernig er ég lótaði það? Ég var að döka. Chase, ég tekja það áttur. Já. Við erum ekki bara að deyja strax. Ég meðan þeir eru búin að vinna. Ég er enda dó strax. Ok, ég glýtt það. Ingi er alltaf að deyja maður. Ég fór ekki læra. Gauð, þetta er fucking manns herbygg, sko. Já. Það er með frostbila líka. Face! Hvað? Já, ég víst ekki þið. Það er alveg yngi sem ekki var killmætt við svona hér. Hvað? Það eru miljón gæðar hann uppi, sko. Já. Sagt Spiderman basli. Hvað? Ingi, við erum að beila, Það er allir góð út, okkar. Hvað er til að vera að gæja? Við erum beila. Hvað er beila? Drop that shit. Hvað er Gunnar? Ég sagði við erum að beila. Hvað ertu? Það er þessi aftan ekki. Það er börn aftan. Það er bótt! Hvor er lunchpatinn? Nice one. Hvað er lunchpatinn? Það var þú varst að hoppa á það. Ég veit ekki hvað var í gangi að þessu. Ingi, þú veist ekki, ég er ennþá að lifa. Ég skil ekkert hvað var að gerast í þessu leik. Já, það var eitthvað. Fucking. Hvernig getur þú verið ennþá á lífi, maður? Chase er ennþá á lífi samt, sko. Hvað fokk ég veit þið? Ég var að bjarga þessu koma hann, sko. Því ég er teamplayer en hann Gunnar, sko. Ég man, í Ég með 6 kills, what the fuck? 15 fyrir 1,5 viku síðan. Þá beilaði Gunnar á þér og varst þú pirraður. Þú varst þú Ég þóla ekki þegar Gunnar beilar. Hver er líka pirraður daginn eða því? Gunnar er góðu, maður. Þetta er glitch. já. Sjá þetta kill! Þetta er fallegt. Þetta var fallegt. Já, rocket launcher. Let's go, sko. Gunnar er ninja Ísland, sko. Það er bara, það er fact. Hæ, Gunnar. Og tíl. Hvað sér, og? Getur þið mjútað? Þú verður að lækka í Gauta hana, sko. Ég nenni ekki að hlusta Gauta öskra svona mikið. Það er þetta mótor, ég bara... Hvernig... Gjörðu það? Það er það. Dammit, maður. Við hefum getað náð svo high kill game, sko. Nei, þú fokkaði þig. Það er gæðina. Notaði sniper, hittum við. Notaði rocket launcherinn. Akkur tókst ekki rocket launcherinn, ég sagði að taka hann. Ég er búinn að segja þér margóft, ég er margóft búinn að segja þér í dagar. Takk þennan rocket launcher. Þetta er fucking hellu byssa, sko. Eða byssa, það er... Þetta er góð. Gang, Gunnar, Gunsi, B, fucking, bóli.
Það er til sem einhver svolítið sendt svolítið steikt skilabóð daginn á hæskólastætti. Mér? Nei, við höfum sendt steikt skilabóð á hæskólastætti. Vilt þú sjá frá því? Ó, tæpur! Hvað veistu þið? Ég dead. Nei, þú ert ekki dead, Gunnar. Settu kampfæri. Settu trapp í kampfæri. Settu trapp. Það er svo fucking döður, sko. Settu trapp. Trappa þetta, Gunnar. Launchpad eða burtu? Þú ert með launchpad, sko, þú ert með launchpad. Anna, kampfæri. Geggjaður staður fyrir trapp, sko. Og þetta svona eða trappa fyrstu. Nei, var þetta veggurinn þeirra? Já, ég skal taka hana og svo er ég að fara. Ok, helsa henni. Ástíð segja Friðriksdóttir að hlusta upp til lópa, sæl. Hver er það svo? Er það fyrir Gunnar eða? Nei, Árndís Eva. Skilur svo Pepsi? Rólegur. Nei, það er bara skópið. Ég sagði, er það ekki eitthvað fyrir Gunnar? Jú, bara í getaway eða bara venjulega. Það er ekki hægt að vera í getaway nema að það þarf að vera tveir. Heyrðu. Ónefndur kvenmaður búinn að vera að senda það message hérna. Mér? Það er kærasta minn. En Ingi, ég var að segja Chase frá þessum steiktu skilabóðum sem við fengum hana. Hafið þið eitthvað farið í annað... Það er ekki hægt að gera það. Stefán, þú ætlar... Nei, Gunsi. Já. Það er ekki hægt að fara í... Það er ekki hægt að fara í getaway nema þú sért... Þarna... Tveir. Ég var búinn að nokka 2. Heyrðan að ég hef ekki hitt hann. Hver er Lea mín? Við erum með það... Já, hún er á skrifbúrunum minn. Ég þekki þér. Já, minnsta mál. Ég er fucking mikið að skýta, sko. Ég er búinn að þarf að skýta sem ég kom hingað. Ingi, heyrðu mér. Já. Ef við segja Chase, hvað er steiktu skilabóðum sem við fengum hana? Nei, það var bara að horfa á vloggi. Já, ok. Þið segja hana bara frá því. En fólki í chatinu? Nei, það er bara að horfa á vloggi. Ég elska grafting hans. Ég er slátraðið Ingi. Þú er slátraðið? Það er ekki fólkið sjans. Það er búin að hitta með Ingi. Jú, þú hittaði fólking. Þú verður að byrja Skal við taka one-on-one, eða? I like Turtle Towers. Paradise! Hvað haldið þið að Cubin sé að fara að gera? Hei, hérna... Hver? Já. Kassin. Farið í settings og lækka sem er mæknum. Já. Hann var að fara að tengja saman hérna Save the World og... Þetta getur að gera mikið, sko, bara eitthvað smá. Þakka stræðspilsurunum. Það er búin að... Þarna... Hvað varst það að tala? Tengja saman... Hvað segir þið? Hvað ætla að segja? Tengja saman... Tengja saman Save the World og hérna... Það er eiginlega eins bara. Hver er að fara að gera það? Hérna kassin, Cuberinn, The Cube. Sám. Heldur eftir að koma bara svona allt inn í fokki mikið að... En það eins. Zombies. Zombies inn í þennan leik, það væri hella. Það væri hella, sko. Ef við varum að fæta aðra gæðar svo kemur zombies. Já, zombiesna væri út allt. Nei, þetta skiptir ekki máli. Gunnar, hvað er að fara eldhúsinn? Ég ætli mitt bara. Hvað er þitt hús? Sástu það? Nei! Hvað ertu þið? Ég er niðri, fyrir aftan húsið, hvað er? Og líka í skólu, hann hljóti mörg sussmaður. Ég gerir þetta bara í næsta leik. Býtu á ég þá að fara úr, þú veist, fara í Playstationið eða? Oh my god, það görur lendana verð. Nei, það er að koma, það er að koma. Það gæði lenda. Það gæði lenda fyrir aftæði, Gunnar, fyrir aftæði! Ég heyra ekki þetta svo hátt í húnum. Þú þarf bara að lækka í því hjá þér, sko. Ég er alveg bara fínt í hann, sko. Þá lækkar ég í ykkur líka, sko. Þá heyri ég ekkert í ykkur. Hver er með það ís? Stefán? Já. Varst þú með það ís? Gunnar, ég er næstur að rífa af henni. Hvar varstu? Hér. Það eru söll. Og kom brá. Gunnar, ég er hér. Ok. Það er Division. Konti. Konti? Ingi. Nei, ekki. Andri, konti. Hvar er hann? Það verður umleikur. Men einhverju hjálpa mér. Andri!
Komdu hér. Gunnar! Komdu niður upp bara. Í fyrsta skipt sem Gunnar rífaði mig, held ég bara ever. Gunnar með 3 kill. Takk, ertu með hitt? Hver eru að spila? Ég að spila á Stefán Atla akkantinum og Stefán að spila á mínum akkant. Eins og oftast, það er það. Erum við medkit eða eitthvað? Er ekki með byssu eða bara einhver hann þar? Ég er bara með 8 skot í AR og búið sko. Ég er með nokkur AR skot fyrir þig. Já, það er... Ingi, ég er með AR skot fyrir þig, stoppa það. Hvað svo? Er þið komið shotgun skot handa mér? Nei. Akkur liggi svona. Á ég ekki að fara í hérna settings og division eitthvað? Nei. Fara í hérna audio. Fætaði fyrst. Ég mun ekki heyri ykkur. Jú. Já, þetta er betra. Mátt alveg hafa aðeins herra sko. Mátt hafa herra sko. Passa að degi ekki. Mátt hafa herra. Þetta er betra? Já, þetta er betra. Gunnar, hækkaði í öllu núna. Já, þetta er nefnilega í miðjunni. Orðagrín. Ég er enginn að fatta. Ég fann sjokkanam á. Ef vill ykkur sjokkanam á, má hann koma í heimsótt til mín. Það hljómaði mjög skringilega. Ok. Hver er sjokkanam á? Ég. Góður. Ég fær fólk að það. Ég vissi ekki. Sko, ég held að ég sé. Góð Andri. Gjör svo vel. Verður hér, í skjæðan. Á einhver medkit fyrir mig eða? Fyrir með þetta grappling, má ég fá það? Nei. Það er shotgun á. Góður, hérna. Piece of shit. Takk. Hver er Stefán? Ingi? Já. Þú ert ekki að fara neitt, Chase. Þú ert ekki að fara neitt fyrir mig sko. Chase, þú ert ekki að fara neitt sko. Nei, ég veit það. Þú ert ekki að fara neitt. Það má bara gera það fucking vilt sko. Nei, segi sem minn sko. Nei, svo. Ég þarf svo ógeðslega mikið að skýta að ég bara... Hann er byrjað að ulla stóð. Já, Chase tekur við. Ef að spila þarna North American Server svo getur spila með Ninja. Laggar það ekki á meira? Nei, sko, ég er... Nún þarf ég að skýta, sko. Chase. Ég er með... Tekur þú við, sko. 4 HP, hann er það niðri. Fuck, maður. Ég fór í tölunni, er það aftur? Þú ert ekki döður, sko. Má ég fá eitthvað heal? Ég er að deyja. Ég er að deyja, má ég fá heal? Gunsi. Já, hann medkit hérna. Hvar? Það er niðri. Ok. Herru, hvernig er það fest hérna? Hvað eru gæjar? Chase. Er þið tilbúin eða? Já, ég er tilbúin. Það er tilbúin í það? Ég myndi átorinn inn í húsið, hlöftin í húsið bara um leið, sko. Það er ekki gott að vera svona átorinn í húsið. Það er gæjar hérna. Þess að... Ég veit það ekki. Ánger, eitthvað í double barrel. Ég er góður, takk satt. Gunnar, langar þið í? Nei. Gunnar var góð. Hvað ert þú? Kallið minn. Hvað er ég? Þannig að ég er búinn að finna ykkur. Gunnar er of góður fyrir double barrel, skiljum. Nei, bara... Það var það að láta hann fríka út, eða? Sé þannig mood eða ekki? Sjá okkur þeir eru hvernig er þú eiginlega ekki á það rúnumeldinum? Takk fyrir þetta, maður. Nei, ég er ekki að fá þetta. Er það langar eitthvað með skar? Tekja allir staðinn. Já. Hvað, ert þú Icecold Looter eða? Oh my god, his identity has been revealed. Hver er Icecold Looter? Fylgist með í næsta streami. Nei, við viljum ekki vita það, sko. Mátt ekki vita það, sko. Hvernig gerum við þetta aftur? Allt, já. Grat. Ég er að negla grensu. Ég ætla að hafa þetta svona, sko. Og svona. Og með ykkur skar. Já, ég er að koma. Hvert er það að fara? Gunnar á ekki skarskilli, sko. Gunnar, tókst þú skarið? Já. Nei, ekki gefa Gunnar það, hann á ekki skilli.
Ok. Ég veit ekki hvað það er. Fokk, hvað ég gallaður á þetta maður. Það er einn. Snæperskot eða? Nei. Núl. Hver að horfa á streamið? Hérna það Gunsi. Það er gæðir að lenda á okkur. Gunsi, það er gæð. Ok, ég tekið það bara aftur. Droppaði snæper. Já, hérna. Ok, er það þú? Já. Fljótur. Þeir eru að lenda hjá okkur. Held ég. Hvar eru þið, Gunnar? Þeir voru hérna bara fyrir ofan. Það er ekkert annað. Það er að hækja leiknum. Gaur, Chase er svo fucking góður. Á PC í Fortnite sko. Nei, bara góður skilur svona spilufélagi. Eða? Já, nei, bara svona góð félagskap, svona næst gauður skilur. Takk hella fyrir það. Takk fyrir það. Stefán segir Chase í... Já, hver var það aðna snæper að maður? Ég hef búinn að gefa honum en hann já. Þetta niður eða? Ég er með 60 eitthvað langar. Mér langar í AR ammo. En það séum sig að... Nei, því miður. Já, hjá mér. 100 sko. Ég er með 400... Ok, gimme. Hvað ertu? Fyrir ofan mig, góður. Bara 100 eitthvað. Ó já! Takk. Ég var með svona 50. Það er stráðan, nú tökum við þetta upp. Hver er svona ángurinn sem horfa á streamið? Ég tjekka hvort Ingi sagði maður. Sexy sko. Ég er ekki að horfa á streamið sko. Glazerbox, Thomas Velding, hvað er þetta fucking sjóril? Sure. Oh shit, somebody shooting. Takk fyrir þetta Gunsi, takk fyrir þetta. Það var gæi sem kommentaði. Ef ég fæ ekki join á streamsnappið að drepa ykkur. Beint fyrir fram okkur. Veitu hver er aftur að syngja Sækir til döð? Chase. Nei, það er ekki. Það er Aron Clubbed Up, Aron Kahn. Nei, ekki Aron Kahn, heldur Brynjar og Aron Kristinn. Er Aron Kristinn með þetta? Nei, Chase er að syngja í vel hérna Sækir til döð. Já, hann er... Það veit ekki margir að Chase er Clubbed Up. Clubbed Up er basically bara Chase. Nei, já það er my secret identity. Nei, ég og Brynjar vorum að vinna þennan skemmtikarni. Það er fleiri gæðir en aftan líka. Aftan okkur? Úps. Sér hvað eru margir hérna maður. Skoðan fyrir aftan. Já. Það er alltaf svolítið margir það. Þeir eru fáránlega lág margir. Klingarinn. Ég mátti reyna sko. Þetta fara bara all in sko, svo lengi. Þetta er mitt kill! Fuck hvað ég fann að gera lág. Það er í gott rocket eða? Ég náðu ekki svona einu killi sko. Það er í gott rocket. Það er með ammo. Oh shit! Það er upp á fjallinu. Nei, King 024 er nágranninn. Vel gert Gunnar. Pappan sem búinn að hringja inn annan dag sko. Já, væntanlega, hann var að hitta alveg. Já. Ég svara hún það. Já. Upp á fjallinu. Ég svara með smá. Upp á hvaða fjalli? Anna... Ég vil það aftur í gangi. Hvernig veitum maður að segja? Ég skal breyta þessu. Það voru að svara. Ég er í fúrstæði. Það er eitthvað að horfa að stríma núna bara, já, ok. Já, fóðum. Ég get alveg tekið við á meðan, sko. Ég er góður sko. Nei, allt út er uppi maður. Hann er aftur mikið. It's raining. 150 í þeim.
Hvar eru þeir? Ís. Hvað þetta græði svona maður? Hann var að finisa, hann var að finisa. Það er legendary gæði að stúða. Ok, það er bara hringi í núna ángri stanslegt í svona 5 minútur. Hvað ætlar að vera afsöngum núna? Sá ekki að það hringja. Einn sem við erum bara að tala við núna. Já, við erum að klára leik King 0294. Halló? Varst það hérna rálið? Nei. Nei, ok, ég sá það ekki. Ég sá ekki hvort það hérna rálið. Hvernig er það 8 kill, kemur ekki orð? Hvernig er það á leiknum, kemur ekki orð. Ok, ég legg á stað núna. Ég hitti þá bara á hérna... Hvað múið segja, af allir trúa þér? Já, Gunnar var að vinna það leik. My Jonah, please. Hvað, þetta er nágranninn minn, einn af þeim. Það var að segja mig það. Ó, já. Skills. Klára. Ljótir að hlaða hann og drastið. Þú er fucking net. Já. No scope on 3, shit þetta. Nei. Hringaður. No scope. Það er bara 10 eftir. Nei. Nei, mammi. Bítu, pappi, bítu. Shit, hvað er samt eitthvað annað góður í þessu leik. Já, frekar nálægt. Líka vinstra megin held ég við þig. Hvað séu? Come on. Herran hits mér. Komið allir börn. Ég er ekki búinn að smakka þetta, sko. Gunnar, þú ert að deyja, sko. Taste test. Er þetta gott, eða? Wow. Þetta er ekki eitt trikk sem ég hef kemmt. Það virkar ekki. This is my 4! This is my 4! Yes. Mitt var 4! Bara ef fólki geta hitt þetta. Enginn að horfa að streama hans Glazerbox. Allir að horfa. Hver er Glazerbox? Nákvæmlega. Er þið lægið að steppa í join eða? Já, Aron. Nei, Andri, takk fyrir hérna leikina. Tökum kannski eftir. Já. Við ætlum að streama orðið allt kvöld. Innvæta þig gamla. Ég innvæta honum. Hvað ert að hnerra þarna? Ég? Það vona það, sko. Já, ég er að hnerra. Tjús. Það er veikur, eða? Búin að vera eitthvað veikur. Sorry Glazerbox. Sorry maður, ég fikk sem þessu, sko. Já, nú er þetta upp, sko. Glazerbox, svo hvað Glazerbox sagði það? Ég held að það var bara dögur, sko, Out chase. Sorry maður. Ég skal lofa, ég skal fylgjast með það. Það tasteast í beinni hérna. Thank you, sir. Það er að mjúta... Já, hann er búinn að vita. Er það á sama stað, eða? Klára þetta. Takkið tíman á hvað hann lengi að klára eina dollu.
Hvað er að borga til að klára dótturinn bara undir svona tími? Það kippa Mountain Dew eða klára hann dótturinn? Nei. Tvöfaldsblokk. Nei, byrjum að sjá. Sé í stólunum núna? Já, ég er í stólnum. Þegar maður þess að hræri í þessu, það sé ekki bara eitthvað vökuð núna, sko. Hvað geta netið mér? Chase er að smaka þetta fyrst skiptum núna, sko. Já maður, ég er ekki búinn að smaka þetta, sko. Ég er að horfa á hennar live, ég er samt meira að horfa á það sem stendur fyrir niðan myndar. Gunsi B 15 kills. Hvað stendur það? Já. Það mun hækka eftir smá. Glazer. Love maður. Ég subscribe á eftir. Hvað sagði hann? Hann sagði it's okay. Ok, hérta maður. Hann með slöfinna, sko. Myndum við það? Hann er að escape á Littlebónu. Vitið hvað, eru þið byrjað að streama á laugardögum líka núna? Æ, fuck maður. Hæ? Nei, við tókum bara auka stríma þegar stríma sem fucked up síðast. Já, hvað gerðir? Ég veit ekki hvað það var, sko. Herru, það er taste test í byrni. Ok, you guys ready? Þú myndi ekki borða of mikið, sko, það verður svo þurr í kjaftinum. Ok, maður segja. Þetta er bara svona smá. Maður segja það. Já, þetta er hérna... Ég veit aldrei hvað þetta er, en já. Þú er stressað. Skemmtileg svipur af það. Komið smá kík í malla. Það er gott, sko. En maður eins og segir, maður er mjög þurr, sko. Maður er sveit og... Ef maður borðar þetta eindrátt, þá verður maður þurr, sko. Sérstaklega að bara svona tekur það stóran bita, sko. Já maður, ég var til að testa með peanut butter and jelly, sko. Real American tradition. Chase, ít á allt taka. Og fara svona músina alveg vinstra meginn og fara í live stream. Chase byrjar að streama, kallaði. Sælir maður. Ég er búinn að nokka 2 í allir. Herri, sjáum boys. Sjáum maður. Það er eitt, þeir eru allir fucking low, sko. Ég er bara að ætla að klára það. Áttu byssu handa með, Stebbi? Nei, ég er bara með eina. Það er spíðið bara. Það er bara trapp við það. Það er trapp. Niðri. Í stíganum. Fuck. Segða mínu menn. Blessaður. Sælir maður. Við erum að borða hérna netspil. Já, það er mjög gott, sko. Sushi in enhancement. Hvað er áttu sult, eigum við sultu og brauð, eða? Sko... Við þurfum eiginlega að fara að kaupa það, sko. Það er ég. Þá erum við að pröfa þetta netspil í alvörunni, sko. Spey, margir. Það er trapp okkar, eða? Ég er ekki sem með byssu, en... Hey, Axel Svein sem ekki. Hvað segir þú með? Það er ekkert í kapp. Fuck! Við erum að sækja það fleira nokkuð. Axel, þú setur nýtt á. Maður segja... Það er eitt nokkaður undir. Já, ég er bara hérna... Nei! Ég náði þessi killi. Hvað er ég eitt hérna uppi, eða? Í Trim Towers? Ég kom í 2 killi, hvað er grunna með það? Hvað er ég? Ég fór ekki með 5, sko. Maður segja... Það eru fleiri en inni, sko. Víst ekki á það, sko. Hann er ekki að fara, sko. Oh shit. Ég er farin. Hvað eru margir? Gauður, ok, við þurfum að tengja place of svo ég get spila. Ég var að nota þetta. Hvar varstu? Séða. Hvað er það núna? Ég er að Á hvaða hæðir er það? Maður segja... Hvað ertu, Gunnar? Tómas Tómasson, ég reyki ekki. Þeir eru hérna niðri, margir. Hvað var það að spyrja hvort þú reykir? Ok, reykir þið sér. Fólk er random spurning en... Nei, því miður maður. Ég get ekki bara að reyka með þér, sko. Gunnar, hvað ertu? Fuck! Ég er að koma. Drefti gæðan að inni, ég verði að kill, sko.
Nei! Ég satt okkur. 37, come on. Shit, maður. Herri, þetta er gott með hitsmýra. Já. Erum að pröfa allt með hitsmýra? Gerir að testa Starburst með hitsmýra? Gerir ég skal testa það? Hefur þú búin að smakka? Herri, ég kom með þetta fyrir ykkur en ég ætla að fá mér þetta. Þetta er alveg góð. Já. Þannig að ég smakkaði herran hitsmýra hambúrgar hann daginn. Hann er góður, eða? Hann er bara einn besti hambúrgar sem ég smakka, sko. Er hitsmýra á honum, eða? Já, þetta er hitsmýra á honum. Nei. Á einhvern fáran hátt er hann geggjaður, sko. Gerir sulta líka, eða? Nei. Akkur alltaf sulta? Gerir peanut butter jelly er það best sem færð, sko. Já, þetta er deila það. Já, þetta er það. Virkar ekki mistýringin, eða? Ég veit ekki hvað Guðbjörn er að tala við. Vinir, please, frendi minn, hann er vinur þinn. Ég er frendi Gabriels, þú þekkir Gabriel. En veip, nei því miður, ég veip ekki heldur. Eins og er ég mikill snusmaður, en ekki veip. Ég er alveg snuskóngurinn hjá mig, sko. Hefur ekkert í okkur? Ok, nú er það Starburst. Þetta er reyndar ekki, við erum ekki sponsaðir þess, þannig að við erum ekki. Gunnar, heyri í okkur? Hvort sé? Svo getur lukka það. Þetta er mjög skrýtið blanda, sko. Geggjað, sko. Þetta er ekkert annað en gott, sko. Hvert er að fara? Mér finnst það hérna geggjað, ég tilti þetta hér. Já. Nei. Leða honum að vera bara. Já. Leða bara hérna, hann hafði ekkert betur skilju. Það er ekki beðið þetta nýja iPhone kemur, sko. Það er að fá þér hann, eða? Já. Alla Gunns að lendi í Gunnshúsinu. Væntanlega lendi Gunns í Gunnshúsinu. Það er mestu Gunns. Það er ég ætla að taka þetta, ég tekið þetta kill, sko. Bitch, get out, go away. Það er gæinn í húsinu, sko. Áttu shotgun fyrir mig, eða? Áttu shotgun fyrir mig? Akkur ekki. Akkur ekki. Hörru, hvernig fáið hann G-edit? Sett Stefán allir. Nei, ok, byrju, ok. Hvernig gerum við þetta á PC? Og síðan G to confirm. Ok, easy maður, wow. Þú veit ég sé þess með shotgun hann, sko. Hörru, já, maður fer úr þessu, þarna. Ég veit, er ég að vera góður á PC maður? Ég kann segja að þú þurfir að vera fucking góður fyrst. Gunns, er alltaf lægi á þér, eða? Það er gæðir í stór. What?! Nice. Hvernig náðu hann að skjóta mig svona mikið? Nice. Nei. Það var þín byssa? Það var mjög byssa. Eigið eitthvað hérna... Hvað er medkitið maður? Gefið medkitið. Já, ok. Þannig að gefið þá bláa eigar það sem var alltaf. Hérna. Já, takk! Hella! Ég er að fókja maður hérna. Hvað er það? Take it. Ég er medkit. Ég er sko með 1 HP eftir. Fuck. Það sem kemur ég að berga þér, sko. Herru, það er gæðir hann upp á. Æja, nokkaðir. Ok, nice. Djúðar ég að rústa þessu maður. Það er nice. Tökum við það. Já, tökum við það. Ekki hvað komur kills. Ass, 2 hérna með mér, sko. Leðilegt.
Segist, ég elskar sultu. Það er hárrétt hjá þér, Daniel. Ég elskar sultur. Hvar? What? Ég er bara ekki með neinn til það. Ég fucking rotator með þetta. R. Ok, nú erum við með þetta. Það eru pottet gæja hérna maður. Hvað er þessi gæðar? Nei, fuck. Datt, ég veit að hafa. Þessi gæðar inn í húsinu hann að... Hvar eru þau? Þú verður bara að fara... Bara horse. Það er eitthvað annar hérna sko. Nei, ekki annar hérna sko. Þetta, svona. Gunnar þetta með minis eða? Það er að einn að koma upp betur sko. Já, hann er sko. Það var alveg frekar vík sko. Ég veit kill en þú. David? Já maður, ég er að vinna þetta sko. Já, í þessum leik. Auðvitað steppið lengur dögur, pældi. Og við fyndið, Svalfossi snar spekthitinu. Það er gaman hjá þér, eða? Steppi. Hvernig er hann að tala? Hver? Gunnar. Ég heyri ekki svona í Gunnari sko. Gunnar. Nei, ég heyri ekki honum. Allt í góðu sko. Þú talar bara fyrir mig. Heyri þér, það er nóg. Ná í hvern? Hvað er í gangi? Fara þetta heila. Hvað er í gangi? Jæja. Er eitthvað með minishields eða? Ertu með minishields? Gef mér þetta. Hérna, það er hérna. Ertu með minishields, Gunnar? Ash, thank you sir. Sagði Gunnar eitthvað við því að ég tók svona skópdraslan, sagði það. Gunnar? Hvar ert þú? Ég er bara með 13 Gauður, þetta er ekki besta komment ég fengið í dag sko. Chase, þú og kærst... Nei, veitu. Þú eða kærstæðin þekkir systur mína og samtir lítið lag um hana. Ok. Samtir þú lítið lag um systurina? Veit það ekki. Greinlega sko. Herri, ég dráði meira sem mitt sem mér. Já, mér langar líka en... Ég ætla bara, mér langar ekki að missa að ég sé að vinna með kill counti. Það er 2-1. Ég held að nógu mér ekki sko. Bara. Búrt að búrt. Vá, hvað með bara á. Ég heiti ekki þig. Það var óþægilegt. Nei, þetta var svona akkurat á hælunum. Það gæti verið gæðir að koma hérna frá storminum alltaf. Já, rindar. Það er ready. Ég er alltaf ready sko. Jaha. Já. Og er svona þessi sé... Herra, er gæðir hérna í 190. Ok. Já, það voru gæðir að byggja sér niður hérna. Hvert er að fara? Auðvitað.
Hvað ég var? Tómas Tómasson. Ég er með gullið það lífi Ingi, ég veit að semja 15 sekundar lag Tómas Tómasson. Nei, þú átt að gera það? Nei, þú átt að gera það, sko. Hann er að biðja þig það? Nei, hann er að biðja þig það. Ég gerði það saman. Ok. Tommy, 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 Tommy. Tom, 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 Tom. Tommy, Tommy, Tom, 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 Tom. Tom, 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 Tom. Tommy, Tommy, Tom, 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 Tom. Tommy, Tommy, Tom, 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 Tom. Bíddu. Hann er kannski Hammi. Því að vera Hammi. Heldur hann heyrði þetta? Hæ? Heldur hann heyrði þetta? Heyrðu þið lagið eða? Herru, hvert er ég búinn að fara? Ég er komið langt að pissa á ykkur. Nei, hann er þið. Herru, ég sé gæja. En alltaf lagi, ég er með þetta. Þeir eru 3. Og ég er bara að fá þeim, skilur. Ég með, þú veist, þeir eru ekkert að fara að koma hingað, sko. Ég er sko... Glemdi það aðeins, þannig að ég er aðeins eftir ykkur þá. Ok, ég kann ekkert að byggja hann, ég ætla bara að gera eitthvað. Svona. Új, hann var baka. Herðu! Gamli, slaka á, sko. Herru, hann er að... Herru, rössum þetta lið. Það nennir sig ekki, sko. Hvar eru þessu þar? Ég er búinn að taka fullt af skjölda þeim, sko. Það er bara 24. Æ, ég er nú. Hanna. Ok. Nei. Ok, Hringur er að koma. Fokka, ég náði ekki að byggja. Það var svo heimskulegt hjá mér. Herðu, hver er þetta? Sorry. Herru, Tómas sagði gott lag, Tommy Hommi. Það er ekki Það er ekki lagið með Hommi. Það er rétt þess. Það er hvort með lagina. Wow. Fucking maður að vísa ná. Ingi maður. Eru einhverja með bandos? Fuck maður, ég hef ekki hitt að einn aðeins. Herru, við þurfum að hlaupa, sko. Já, ég sé það, sko. Við höfum að vera í gegnum þetta, anskotin. Já, dreifum á. Eitt svona mótið, sko. Já, ég get það. Nei, ok, fuck, ég döð. Bara út í datt á hann, sko. Þeir sem ekkert að ná að hitta mig, sko. Sem er fínt, sko. Ok, búinn að nokka einn. Ok. Það var svo mikið killið mitt. Shit. Hvað ertu komið mörg kill? 1. Ég er bara ennþá með 1. Það er 3-1. Shit maður, ég er að rústa þér. Og ég er ekki svona PC leikmaður. 3 kill? Já, ég er með 3 kill. Gamli, get on my level. Þú er lilla leikmaður. Ég tek þetta. Á einhver snæperskotur með það. Það frekar. Sorry. Já, hérna. Hvað, já. Eru með bandos eða eitthvað? Eru með eitthvað? Campfire, eitthvað sem hjálpar? Já, hvað er? Já, hvað er beigið mig á PC? Ég held að tölvun mín að krasa. What the fuck? Ok, ég er klokk. Hanna? Já. Þetta er bara að skjóta í hausinn, sko. Ég er bara, ég fraus. Hvernig beigið maður sig á PC? Kontroll.
Control, já. Við erum að fara að vinna hann leik, sko. Tempting. Fuck it. Hvað Gunsi komur kill? Ég ætla að gíska á 7. 6. Tæft. Engin. Ég nóskop hérna myndum. Við erum ekki búin að vinna þennan leik í dag, sko. Já, við erum vinna leik. En það samt út af Stefán búin að spila alla leikina, sko. Gunsi sé bara að Gunsi B. Knocked out Max Jong. Well done, Gunsi B. Herru, Stefán þurfti að fara þess eitthvað á spítala eða eitthvað. Ég bara að skjóta, sko. Nei, heyrðu, hann... Herru. Hann satt knockaður, sko. Það er gæi hérna undir. Blái gæi... ég sjáu það náttúrulega, sko. Þarna. Hann knockaði Gunsa. Hann er hjá Gunsa. Fuck! Ég er að skjóta það fullu, sko. Holy shit, hjarta mitt er á milljón, sko. Ég var að skjóta fullu. Hjarta á milljón. Það er alveg... Ég var að skjóta fullu, en það skaust aldrei í hann. Vá, hvað ég var stressaður. Save me, guys. Save me. Thanks. Ég á fullt af materiál fyrir þig, sko. Ertu með nóg núna, eða? Ég er með 200 snæperskot. Fuck. Herru, á einhver hérna... Hvernig beigja mér svo, Pissi? Já, control. Þú varst að spyrja maður. Áttu medkit eða eitthvað? Ég er með bara... Ég... Það eru bara 3 eftir, sko. Já, þetta er win. Herru, ég tek þetta bara. Þarna, hvort er betra að vera með bláa tactical eða fjólubláa... Já, ok, hann tók það. Nei, eða fjólubláa hérna... Fuck, hvað heitir hann? Eða fjólubláa heavy. Hvernig er? Með bláa tactical eða fjólubláa heavy. Shotgun. Ég er með fucking mikið shotgun. Nei, ég ætla ekki að gera það. Ég elska að heyra bara líf hans Gunnar. Sorry, I got loot there. Herru, þau erum grunlega að svara chatinu. Erum við svona líflega að svara chatinu, eða? Já. Það er þetta að svara þegar maður er komið svo langt inn í leikinn. Já. Við erum að fara að vinna á leik, skilur. Við ætlum okkur að vinna, bara fyrir ykkur, skilur. Það er gæði sem opnaði hurðina. Fuck. Var þessi gæði bara einn? Ok. Þá hýlaði ég bara með það. Blá takt. Já, ég tók báðar, Daniel. Takk, Guðbjörn. Sagði við erum bestir.
Ég vissi það enda var alveg fyrir, sko. Það er bara að leita það mútið mark. Ég sé á. Ok. Þú hvað er staðan? Það er 3-3. Fuck. Já. Hvað eru þeir? Þeir eru góðir samt. Nei, fuck! Hvað er það? Nei. Nei. Woohoo! Er 4-3 eða? 4-3. Yes. Sagan myndi vinna. Fyrsta sinn á PC. Thank you. Kunna með 10 kills. Fuck. Já, hann var samt ekki með lokakillið. Hvað ertu mikilvægt? Lokakillið eða 10 kills? 10 kills. Nei, þú ætti að lokakillið og þá vinnur þú. Skilur þú? Ég er ekki samanlega. Nei, ekki, ég... Chase er komin í PC. Get boys. Já, þetta er PC... PC, sko. Já, hvað er þetta hitt? Já, maður, ég er í PC, sko. Er það í alveg það gott að það fara verða? Kan ég smakka þetta? Það er smakka. Netusmjör með fucking Starburst. Ingi, þú hefur þetta að vera heilum með að drita á hana. Það er þetta. Combo of the year. Ég var bara einhver paníkar. Combo of the year. Daniel, það er væntanlega ekki 10. Það var í one versus one. Það væri náttúrulega svindl, sko, því ég myndi vinna, Inga. Það er smög með það. Það er fokkskjöldin. Það er basically bara netus með karmel, eitthvað. Já, veistu þetta gett svona öðruvísi? Svona beist og sætt saman. Það er næsand, sko. Já, þetta er mjög fínt. Hvað ætlum við að spila lengi? Bara eins lengi við nennum, sko. Þannig til við náum... já, eins lengi við öðrum. Það er ég. Ok, keppn aftur, eða? Hvað sér þú? Keppn aftur. Chili? Það er eitt. Upp á hvað? Nei, þú ert ekki með það. Það er ekkert mál fyrir. Já, ok, ég til... Ok, til það. Ok, þú höfum frekar á því. Ég og Chase á móti. Já! Herru, Ingi, Statla spyr hvort að Ingi nennir í 1v1 vs Statla. Ég ætti að skítapa á móti, þú veist það alveg, sko. Hvað er Statla? Það er hver sem var að spila með það. Heyrir ekki Gunnar þessi? Herru, Ingvi er að koma. Hann veit hvað við heima. Ok. Herru, þú heyrir ekkert í Gunnar á þeim? Nei, ég heyri ekkert í Gunnar. Heyrir ekkert í máðan heldur? Nei. Ha? Nei. Æ, ég fokk maður. Þú verður að... Nei, þetta er alltaf góður, sko. Þú verður að fara inn í settings. Já, ok, Gunn sett út. Og þannig að gera allt smá. Hvað? Það er gæðir en það annar hæðir, sko. Það er gæðir um mat, sko. Ekki neitt. Ára þetta. Það er ég, Gunnar. Hætti. Hvað fyrir það? Ég. Bara búin hlutið. Akkur er það að brjóta þetta? Brjóta hvað? Já, nokkar. Nei! Fuck, þetta er mínu gæja, sko. Djöfullinn hafa það. Það er að gæja að koma fyrir aftan. Það eru 3 gæjar að koma fyrir aftan, sko. Shit. Já, ég er ekki með nóg skotum í þetta, sko. Þegir. Það sé. Já, ég er bara að deyja, sko. Nei! Þetta er ekki. Já, og aggressiv. Nei, það er núna skotið í þessari míningar. Strákar, komið að bussinum! Nei. Jú, ég er að koma. Veist það ég að læra. Æ, fuck, ég dör. Rest in peace.
Já, ég er búinn með skotið mér í öllu, ég er bara með bandits. Gunnar með 5 kills sko. Ég veit ekki hvað ég á að gera. Þið eru búin að stela þetta killinu með mér sko. Held ég. Herri, þú voru að ítta hana settings, þú voru að heyri Gunnar sko. Já, veitu, þetta er bara að drepa þessu gæða sko. Eða kannski búið að drepa það. Gunnar er komið sko 9 kills. Ok. Þannig að bara ég hérna Gunnar! Gunnar! Ok, ég ætla að skip. Gunnar! Ég ætla að skipa alltaf. Þetta er fucking pirrandi. Ég get líka bara að vera með eitt eyra hjá þér, sko. Nei, bara það heyrist ekkert í, þú veist. Hver? Já, ég. Ok, eitt einu svona, annað, ég skipa þetta. Sorry, Ali. Sæl. Hvað er að gera þetta? Veistu hvernig þetta er? Ég ætla ekki að segja... Veistu hvernig þetta er? Já. Búið er bara svona... röða þessu sko. Ég er bara, hæ? Hvað? Hvað var þessi SMG? Ali? Við þurfum bara að restarta leiknum aftur. Nei, þetta er allt í góðu sko. Nei, bara þú veist að þetta heyrist ekki tíðan, skilur. Já, ok, reyndar. Gerum bara aftur. Hvernig er með hvað nýtt? Við þurfum að heyrist ekki tíðir. Hvar draf hann Helgaðan? Ég heyri ekkert sko. Þú er alveg... Ég er ekki með það. Gunnar er að deyja! Ég er ekki að fara að deyja sko. Gunnar er að deyja. Já, Gunns er að fara að deyja, ekki ég sko. Hann er gæði. Það eru alveg margir hann, ég ætla ekki að gera það. Hann er gæði. Ok, fuck it. Ég ætla bara að take one for the team. Tilbúin eða? Það er bara að reysa í þig. Þetta var 100% one for the team. Sorry alveg maður, ég sá þetta svo seint sko. Það voru hvað sem allir dánir og ég bara tók þetta. Gunnsi tekur þetta bara einn. Ó já. Úss. Sexy. Hann slátraði. Já. Það var sko með 9 kills bara í byrjun á leiknum basically sko. Herru, ítt á escape, nei hann að allt hann að. Æ, er þetta komið? Er þetta komið? Reyna að gera eitthvað. Skil ekki. Loksins heyri ég Gunnsa maður. Blessa Gunnsi. Gunnar. Herðu, já. Það er kannski heyrðir ekki í þér. Jú, heyrðir ekki í okkur? Heyrðir í... Já, ætlaði ef hann heyrir þér. Jú. Hann fucking svara hann bara. Ekki var svo disrespectful þegar þú segir. Svara hann. Segja hann. Guður, hendi mér hann á Pepsi-inu. Hvað heyrst í þér núna? Þú veist það fucking gott Pepsi Max maður. Veitu. Gunnar. Gunnar, ertu ready? Koma svo. Heyrst í mér eða? Já, Lionheart vill 1 vs 1. Við hvern samt? Einu mot einu bara. Tökum við næsta leik. Tökum við næsta leik. Hver er það? Gætu tekið... Gunnsi og Ingi, já. Sko, Gunnar þitt að vera mót okkur öllur þrejum, sko. Á að gera það, eða? Hann myndi samt sláta okkur, sko. Nei, ég held ekki, sko. En það er bara Gunnar á móti öllum hínum. Ok, Lionheart. Hver er að fara einn á móti einum?
Gunns eða Ingi. Ég veit það. Eða ég og Ingi. Nei, Andri mættir aftur maður. Andri Snær. Það Tilly. Þetta allt og gott namni sko. Starburst? Ég veit það. Gauður, ég og Lionheart höfum farað one-on-one. Þú mútti örugglega vinna mig sko. Nefnum við séum á PlayStation skilur. Það tökum aftur skefni, ég skeiti hérna. Nah. TuneCore. Þú ert heitur Gunnar. Heyrir ekki ennþá í það? Fór aftur út. Hvað bull er þetta maður? Fucking epic shit. Ég vil að stela sér kíl. Herru, hei! Hæ, er bara að sjá það? Það er ekki að krúklu, allir saman. Það er skvatina hérna meginn, 11.000. Já, ég er alltaf að PlayStation. En þú veist, já, ég skal alveg... Adam er bara að PlayStation eftir, við taka einn og einn seinna. Ingi, hvað er þú? Fuck, ég er á skilli sko. Oh shit. Draf Gunnarsson, eða? Jú. Það er mikið vort, eins og alltaf. Helst Gunnar. Djúvillin hafa. Gunnar! Ég er í. Sko. Ó, hann er hann. Wow, hann er hingaðinn. Já. Ok. Hvað komur kill? 1-0, djúvillin. Hvað er flekk? Ég get ekki einnig þetta. Já, Salla, hendan á mig. Þú voru að fara. Kotið inn. Tjós kotið inn. Svara mig. Var að hleypa mér inn. Nei, því mér, ég skal hendi í það. Já, ég skal hendi í það. Shameless plug. Good. Já, wow, ég er komin aftur. Good to be back, sirs. Good to be back. Nei. Já, loksins. Eitthvað hérna. Rosie. Og tekja til stæðan þetta. Thank you. Nei. Ok, hann snæpaði mig bara. Blessu. Á þig líka. Ég var ekki að nýpa að líta upp. Það kemur þessi gæði að snæpa mig maður. Snæpaði mig og Gunnar. Gunnar, rífaði á okkur. Fuck maður. Hvað er mörg kill? 8 kill. Gunsi er Þú ert ekki með neitt kill, tjós. Já, sorry maður, ég bara... Hvað var þú? Herri, hann er að koma að revive mig fyrst. Það minnst það mjög dónalegt. Ég er dóan.
Hei, hann loksins heyri í honum. Hanna, nei, ég heyri í honum, maður, loksins. Hæ? Já, ég heyri núna í Gunsa, maður. Gunnar, tala. Hæru. Heyri í honum? Ok, mér langar eiginlega ekkert að heyri í honum aftur. Hvað sagðir þið? Sváþórs dauður. Hvað eru þeir? Eru fyrir aftan? Eru hérna ykkur þar? Nei, það eru ekki hérna. Svo ég kem bara hægt og rólega upp. Ekkert að flýta mér. Nei, herri. Nei, what the hell, maður? Ég er ekki með neitt loot! Nei! Ok. Herri. Boys, komið þig! Já, hvað ertu? Ég er með jump punch. Eftir. Já, en þú veist, ég er bara ekki með neitt fucking loot, sko. Ég er ekki búinn að pæla í því, sko. Það er nett. Ég skauta samt, sko. Gauðar, ég var ekki með loot, sorry, stökar. Gauðar, ég headshota hann, þessi, sko. Það er fucking helva. Ok, ég að vinna þann leika. Skamma. Herru, hann vildi one... Ok, við ætlum að vinna hennar leik, sér fyrir Jón og Jón. Oi, skamma. Hvað? Ég elskar það. Það er líka. Það er mjög heitt hérna, sko. Maður segja. Maður segja. Guys nuts. Það var að tala um Inga, sko. Hann ræðir hérna. Ég er bara leikmaður, sko. Hann er þjálfarinn. Þarna, Ingi. Hann er að koma. Við látum bara Inga hoppa út hérna. Skilum hann bara eftir ykkur þar. En eða hoppu allir hann. Ég veit hann það. Auðvitað Steffi fyrir. Steffi. Hefur hann ekkert í mér, eða? Nei, veit það ekki. Fuck maður, ég gleymi alltaf. Ég er aldrei með það. Það eru gæjar í hérna gráðbyggingunni. Gæjar niður í gráðbyggingunni. Og það eru gæjar líka í hérna litla húsinu þarna. Það er með snæper. Ég er fucked af ég ekki meina byssu. Við vilja kikka Svalþórs. Chatið. Þeir eru brjálægir. Það var að deyja oft, sko. Er þið með byssu handa mér, eða?
Fuck, Ég er svo sammála, sko. Nei, hann er komin aftur. Stráðu, eigið byssu handa mér? Fer eftir hvernig byssu þú vilt. Bara einhverja því ég er ekki með neina byssu. Það er byssa hérna undir, sko. Hvernig sé þið? Það er byssu hérna. Það er svæð. Hvar mennar upp í vinstrunni? Æruðu, mér langar í þessa byssu, sko. Hvað er með það? Vinstra meginn hvað? Takk. Haha. Nei, fucking gulsi, maður. Æru, ég tek þess byssu. Ok, takk maður. Það er einhver mínisíld, segja. Nei, ég er ekki báður, svo ég er ekki með neitt gamli. Nei, það er chase, sko. Ég er ekki báður. Nei. Nei, ég ætla ekki að gera þetta. Já, ég náði þessi killi. Sorry, stakar, hérna, fyrir aftan mig, fyrir neðan ykkur. Það er svo mikið að tóra með þetta kill. Klárar hann þig? Það var lélega gert, að við liðum að spila á kettinum. Ætlaði ekkert að koma að hjálpa mér, eða? Hvað ertu? Ég er ekki með það, sko. Æ, pappið. Hvað meinarðu? Horfðu bara á streamið. Heyrðu ekkert í honum? Nei, ég heyri ekki neinum, sko. Það er fáralega pirrandi. Ég er bara með chatið við hlið mína. Já, sko. Horfðu á streamið, þá sérðu að Chase er með grapplingi, sko. Þannig að segja að ég sé með það, hann er brjálæður. Gunnar er brjálæður. Gunnar er brjálæður, sko. Við leikst að Gunnar brjálæður, sko. Hvað sér þér? Það heyrir ekki þér. Nei! Æ, við veit að þeir. Svo, það er hann að... Trap. Ekki labba í þetta, ekki labba. Það er hann að... Hvað heitir þetta? Trap. Hellar. Já. Gunnar er að væla svo mikið að langar í hann að... Spiderman-dótið þitt. Já. Ég er ekki með það, þú ert með það. Ég er ekkert með það, þegi. Ok, þú ert með það. Stefán alltaf tók það. Heyrðu. Æ, ég tek það nú. Er eitthvað með medkit eða? Heyrðu, Ingi. Statla spyr. Þorri 1 vs 1. 1v1, mate. Ég höfðu ekki eitthvað farið í 1v1 með það? Hafið þið farið í 1v1? Statla. Nei, ég þarf að fá kampfæði. Gunnar. Hætti bara að væra, stakar. Hættu þessu, Gunnar. Ég er ekki með það. Gunnar er svo gill dólgur í þessu leik, sko. Jahaha, tekið nú jéti. Hvað er staðan? 1-0. Ég stál svo miklu kill að Gunnari. Og Gunnar stál kill að mér, sko. Svona. Hver er með Kingi núna? Gunnar, er þú með það núna? Hver þá? Ég veit ekki hver með það. Á einhver hérna shotgun skot á mér. Stebbi, áttu Stebbi. Gunnar. Ég er ekki með. Ég er á leiðinni. Nei, ég byrjaði alltaf Chase. Hvað sagði þið? Ég byrjaði alltaf þig í stæðan fyrir Gunnar.
Gauður. Það gefur okkur sko... Það er að donata $100 ef við vinnum hennar leik. Það er eins gott að við vinnum hennar leik þá. Það er eins gott. Andri, vinnur þú samt Gunnar eða? Ef þú vinnur Gunnar þá skal ég gefa þér þessa $100 sem Lionheart er að fara að gefa mér og þau eru að fara að vinna hennar leik. Gunnar sagði, ef þú gefur mér þetta og grettar við þetta, þá er 100% að fara að vinna hennar leik. Hvað? Hann sagði, ef þú gefa honum þetta, þú veist, Spiderman-dót. Já, góðið hérna Gunnar. Gunnar. Góðið. Gunnar, ég skal gefa þér það. Gunnar. Hérna maður. Ná, ég er að fokk ég þér. Skal við tjekka hvað þetta er gott samt? Gunnar, tjekka á þessu, þetta er klikkað dót sko. Alltaf ekki vil drepa þig. Prófa einu sinni að kveikja og slökka á chatinu. Chase. Já. Prófa einu sinni að kveikja og slökka á chatinu. Ok, bara síðskipti. Maður segja. Herru Steppi, þú ert út í raskari sko. Það er ekki fyrst skipti þá. Halló, hvernig talaði? Það er svo steikt sko, þegar þú sér þarna vinstra meira að sé eins og prófa að íta escape og íttu á, þú veist, hvernig sagði eitthvað. Ég skil ekki Epic sko. Herri, ég er neitt til þess. The chat is lit. Það er að gefa okkur $100 ef við vinnum hann leik sko. Gunsi. Þú hefur nýja lagi með Lil Pump og hérna... Kanye West, það er sem svo myndbandið það? Já, það er svo fucking hella dót sko. Það er fucking hundið sko. Hei Gunsi, viltu fá þetta? Ég held sko fyrst að það væri Adele sem var fít. Já, í byrjun? Nei, þú veist, það stendur hérna fít Adele, ég var bara out of fuck. Svo var þetta tímur að býja eftir Adele, svo var þetta eitthvað Adele Ginnens. Sækandi. Hvað er Guns að segja hérna? Já, hann segir eitthvað það? Nei, ekki rétt. Gunsi? Fuck maður. Það er að vera að skjóta okkur maður. Veit ekkert hvaðan en... Veitu, hæ? Gunsi með trikk sko. Gafstu honum þetta? Já, ég gaf honum þetta. Loka! Það er eitthvað fokkar 4 gæri koma með núna. Já. Það er Gunsi, ég gaf þér þetta og síðan ertu bara... Það er gæri að koma. Hvaðan? Norður. Þú var komið? Já. Ég er eitthvað annar leilugur. Shit. Sorry chat. Ég líka. Það skutur bara á mig. Þannig að ef hann leiðast þá með að vera út eða... Hvað er til mín? Það er saman. Það er saman maður. Getur þið margir það maður? Ekki klára mig. Ekki klára mig. Sælir.
Oh, wow. Stormur bara á... Það fullt að græða. Það var ekki $100. Fuck maður. Það er annar leik sko, ég nenni ekki í vonum það, sver. Sér núna heyri ég honum. Það er að exaða leikir að fara til í hann. Já, ég þarf að fara sko í fljóta mat bara til pappa hérna á hliðina sko. Sér kem ég bara strax aftur sko. Eða verði hérna, verði ekki hérna aftur eða? Jú, þú veit það. Það er gott komið. Næ, ég vil að koma sko. Hefur þið búið? Þetta er búið. Það getur eitt annað að spila með okkur. Já. Það gefur snart, þetta er bara að byrja með borðina sem við. Við ætla að exaða leikinn og aftur inn í hann. Hver vill joina? Hver vill joina? Hver vill joina? Partíið er að byrja. Hver er alltaf að joina? Hver er að joina? Ég ætla að taka til þetta. Fokka þér. Það er svo mikið drasl hérna. Það er drasl út allt. Algjörlega. Það sátt ekki. Ok, allt ekki rast. Namn hérna. Ok. Saltapinnar. Hlynur! Það er sko. Það er komið öll að fyrir þig aftur eða? Nei, ég er góð sko. Þið góður það? Ég á hérna sko. Áttu það? Og ég kem einn på þá. Ok, nice. Þannig að ég get svona hóndum. Ok, bye. Ok. Hvað segir chatið? Fyrir stream, herru. Það var lélt stream hjá okkur á... Það var svo fokkið lélt stream hjá okkur daginn maður. Næja. Gunji. Þannig að... Gótt í partíið mitt. Gunnar, gótt í partíið mitt. Herru. Sko, mér langar ógeðslega mikið að skipta keyboard bara að gera það. Það er ekki bra. Þannig að partíið er að byrja. Gunnar, gótt í squad. Gótt í partíið mitt. Laserbox er reyndar að spila, sko. Það skipta keyboard. Miklu betri keyboard. Þetta er hérna. Æ, fucking. Svona, ok, herri, afsakið biðina hérna. Hvað er ég alveg að hringi í Gunnar, það er fucking þetta er. Gunnar!
komdu. Það er Chase, skrappi mat og svo kemur hann aftur. Stefán á leiðinni. Use legend. Má heyra legend in chat. Herru. Æ, fuck, webcamið datt út. Já, einhver er. Ég tók hann úr sambandi, sko. Svo. Alltaf gerast. Chillið bara þess. Chillið bara þess. Ég veit ég tók úr sambandi, Stefán. I am not an idiot. Hvað er með? Sælir. Er það pláss? Akkur kemur ekki kameran upp. Hvað var það? Hvað í anskotan? Skiptir lykla bara? Ha, já. Þarna. Hvar er Gunnar? Það fengi hann. Svo. Gunnar kom í sjö. Sælir. Hvað, ætlarðu bara aldrei að joina partíið eða? Gunnar er að borða. Ha, er Gunnar farinn? Gunnar er að borða bara. Ok. Ok þá. Ok, bye. Inn á hvað akkánti? Ég er búinn að invita þér. Inn á hvað akkánti? Stefáns. Fær í invitations. Og Stefán allir. Næsk. Hvað hætti Glazebox bara að vera með það? Jésús. Herru, bjóðum einhverjum. Sko, af hverju heyri ég ekki? Þetta er fucking pirrandi. Ok. Ok, nú heyri ég. Halló. Herru. Halló. Hæ. Halló. Getum við gert 1v1? Tökum eitt leik fyrst. Getum við svo gert playground? Já, við prófaðum sko. Ok. Má ég þá vera með? Nei. Sælir. Joke. Má ég vera með? Já. Yes. Þú ert að tryggja reddi sko. Andskotin. Andskotin! Hvað er ekki hingað inn að tala á það, Emil? Sælir. Þannig? Emil. Já. Ráði núna. Já.
Það er nú kemur það. Anna Ingi. Já. Anna stundum þegar ég er að gera run-through to lobby þá lífaði stundum óvart. Það eru þá innverðinir. Já. Það á ekki að gerast núna samt sko eftir að update. Nei, það gerist stundum við mig. Já. Ja. Hvað er það? Alveg. Ja. Fuck, hvað eru margir? Það er fucking hella margir. Það lenda hérna kistur upp á húfið. Það er að taka hérna rifta inn í. Hvað? Ég er. Hvað? Sigga er litli svona á. Ég veik toppið. Yeah. Holy shit. Má ég á byssu? Ég er sko með 1 HP eftir. Já, hérna. Emil, það er bandis uppi. Já, hérna. Er þið komið með byssu handa mér? Ég meina. Ég er samt bara með... Erum við shotgun skot eða? Nei. Var ekki rift hérna? Jú. Jú, hvað hana? Nei, það er rift hér. Ok. Hvar? Má ég á byssu? Stefán, komdu. Hérna. Ég var að fara að þanga það. Það sem ég sé. Þarna. Það er gæri hérna. Það er medkit hérna. Það er hérna guns. Ég var ekki náttúrulega með byssu. Ég er Ingi sko. Ok. Einar sko. Ég skil okkur myndir halda hana. Ok. Okay. Nope. Þeir eru allir lóð sko. Þeir eru bara það. Ingi er slæðra. Svona. Andri, ég er með... Já, keirin í Paradise eða? Nei, ég var að draka slurp. Nei, þetta er Svolítið. Á ég að koma? Já. Veitu, hvernig ætlum við að hafa þetta 1v1? Ég veit ekki alveg. Hvað er það bara? Paradise eða? Nei, hvað er í beta? Ég gæti reyndar að innvæða þetta atriðan.
Það er hingað inn að dranga hérna. Kista það núna, eða? Já. Tókst, klina bara strax. Ég er að kerja þetta. Menn að kerja hérna líka? Ég er með 12, þannig að við Já, ég er með 15. Ok. 15 og með. Þetta var... Nei, ok, fuck, sorry. Ég held að það var slurpandinn, þetta var þarna í sjálfsala. Já, ég náði ekki eins og byssu í bólstrax. Hérna... Hvernig lífaði í partí? Það er hérna. Hér? Í partí. Það er bara dósir alveg út allt. Já, ég setti þetta, ég var að laga til eftir þig, sko. Lárea. Já. Ég kom inn og það var bara fullt af kaffi, Ingi. Ingi, hvað er að stríma lengi? Þú ert mest að suppa sem ég veit sko. Nei, Ingi, það var fullt af kaffi hérna, sko. Já, var ég að drekka kaffi, eða? Það var kannski bara ég. Já. Það var það, sko. Ég veit bara að Stefán er mest að... Ingi. Já. Hvað ætti að stríma lengi? Hei, Gunsi er kominn. Hvar? Gunsi er kominn. Hvert er hann kominn? Gunnar er kominn. Hvert? Hann er búinn að joina okkur. Já. Hann var að lífa. Hvernig sérðu það? Ég sé að hann lefti í partí. Það var sko fullorðins kaffi hérna. Hvað? Það var bara fullorðins kaffi hérna. Hvað segir við? Það var fullorðins kaffi hérna. Allt. Það er nóg að fullorðins kaffi henni í ískáp. Er komið tíma á kaffi, eða? Við fengum nóg að kaffi í Jari og Hlynur. Let's go. Finnum okkur ekki að. Hann er háttur að spila. Hæ? Hann er háttur að spila. Háttur? Já, hvað sé það? Það er eiginlega með það hættur. Ef við farið í gegnum eða? Það er þetta að ná sér bláu takkina. Verður býða hans stoppa hans að kampa. Það er þessi bá. Sjá hvað hringur verður. Já. Já. Hvað er að vera það? Já. Ég er til í feital, sko. Þú þarf að farma þessa leiðinni, sko. Já. Skal spila hann leika? Hvað fáið til það? Ég ætla að taka þetta. Að taka rift eða? Eða bíl? Ég ekki bara taka rift. Það er eftir að lúta þetta hérna, hús. Nei, það er búið, það er búið. Á. Ef við taka rift eða? Við byrjaði ekki fara strax í það. Nei, það er fullt búið. Aðeins að fara með Ekki bara í það. Nei, veit. Það er farma.
Lionheart kann vel 1v1. Hún er ekki. Var búinn að lengi í blokkinu. Já. Já, koma. Já. Ekki að taka þessi. Líka búið ykkar svo miklu verður. Það að skjóta. Það gæðir hana. Já, taka. Það kemur. Já, einhvern þarf að gera það. Það koma í allavega einnast á tölu. Drífi, já, ég En að Stefán hefði búin að sjá Explained með allt Nei, og það kom alltaf á miðum. Mér er það veinskært, það er bara góð þetta. Já, hann Ég er að spila með gæja. Það er eitthvað lyf fyrir sykursýki sem að... Ég kemur okkur eftir. Ég er að kerja medkit. Það var að slæpa verðstöður. Veit ekki alveg hvað. Ok. Já, ég veit það. Ó, nei. Þetta er gull mörg. Nei, þetta er slátrað. Hvernig það koma mikið fuck. Oh well. Kom nefnir. Já. Það er hann. Leikinn. Spiderman. Það hættur það? Já. Má ég taka þetta? Já. Gunnar. Hvar er Gunnar? Hann var ekkert komin í partíi. Hvað er að spila með ykkur? Gunnar fór en svo lífaði hann. Hann er að borða. Nennir að innveita Adrian. Ég lusti okkur það. Við erum með fullt partí. Því við erum tveir hérna. Já, ég var að fara í playground. Veit ekki hvort þið nennir playground strax, sko. Bara í smáttund. Ég geti tekið bara við á móti ykkur. Já. Ok. Ok, þarna þetta er upp í... Hvað er þetta upp í? 10 bara. Ok, allir lendir tilted. Þú þarf að gera ready. Hvaða playlist þetta með alltaf en engi? Emil. Þessi er nýjastir. Við ætlum að vinna. Við erum að fara að keppa mótið. Já, akkur heyrist ekki neitt hjá mér. Nei. Hvað? Ringum ekki. Ístu hérna. Þú heyrður bara ekkert, eða? Nei. Við skulum breytum Emil fara í leik 4. Ég heyri í leiknum, sko. Herra, hvað í... Ætlum að fara hérna fyrir team, hérna. Select. Við erum í team 4. Það erum við team 1, já. Ok, við erum team 1. Þeir eru bara 3. Við erum bara 3. Hann datt út. Já, nei, hérna, hún er í hínu tíminu. Já, ok. Emil þarf að vera í... Já, ég veit að ég er að fara. Já, ok. Heyra þær í ykkur, eða? Hvað séu? Þeir heyri í ykkur. Já, þeir heyri í ykkur. Hvað er að lenda? Við þurfum ekkert eitthvað að, þú veist, bara mjúta okkur það. Hefur ekki að koma í Paradise? Tiltet. Nei, við... Það er tiltet, allir er tiltet. Elli? Serri? Hvað er það? Hvað? Hvað er ekki klippa eða? Stefán, hvað verður í... Taktu við mér smá? Byrjar þetta bara strax, eða er aðeins að lúta það? Það byrjar bara strax.
Byrjum þetta bara. Er það klippingar? Og Emil, við megum ekki ára á Þetta er hvað að giska alltaf. Það er eina vitið. Herru, Stefán. Hvað er fight? Við erum að keppa mótið þér, sko. Ok. Kom hingað inn eða? Hver? Þú veist, var ekki bara, svar ekki hann að dotta út? Nei, þú veist, hann er í öðru tími. Já. Og það er bannað að drepa mann í, hérna, í loftinu. Já, Þú veist, má taka lútir höfður. Nei. Mér finnst alltaf leið, sko. Nei, það er ekki svona gift lút. Mér finnst alltaf leið, ef maður deyr, skilur það bara... Er hægt að revive í þessu móti? Nei. Nei. Það þú veist... Nei, ok. Má taka lút eða? Já. Já, hérna. Ég skil ekki af hverju maður mætti ekki gera þessu. En þú veist, það má, þú veist, ef að gæinn drepur mann, þú veist, má maður þá ekki aðeins lúta? Það er bara, þú veist, þegar þú deyrð, þá bara fer aftur niður, skilur, og ef þú drepur eitthvað, þá bara heldur áfram, þetta bara heldur áfram bara endalaust, þangað til að það er komin 10 kills. Ok. Nú gott lútið það. Já. En af hverju heyra þeir í okkur? Þegar við erum allir saman í þessu. Í þessu leik. Þeir gæti náttúrulega streamsnappa eitthvað, sko. Er ekki 20 sekúndur delay? Það mátti að gera það. Já, það maður að kveikja sérstaklega á því. Bróðinn heitir Hugi, sjá. Hvað segirðu? Bróðinn heitir Hugi. Já, veit. Hver sagði það? Hann er meistari Oxar Snorrason. Já, Oxar maður. Oxar er alltaf að spila Fortnite með huga. Hvað er í fokkanum er þér? Ég er vel farmaður, sko. Ég elskar að koma að farma það. Ég er ekki stund að farma, sko. Ingi, við erum saman. Spilum þetta sem lið. Já. Þú að gera það? Ég er að kasta klingar. Check hérna. Það ætlaði ekki eins og tím. Hver, ég sé það. Ok, byrju. Þeir eru upp á þarna nýja staðina. Ok. Byrju mig það. Hvað ertu þú? Ég er á góðum stað, sko. Þeir eru hérna stórhúsinu. Aha. Það er í Sandarsveg. Sérðu? Já. Ertu vissum að þetta sé ekki ég? Er ég sé það? Já. Shit. Ég er að dreita rockets. Þeir eru farnir niður út. Mistu 116. Það er fucking betri byssu, sko. Það er ekki hægt. Koma. Þú segir mér eftir vesina því ég er að ná í byssu hérna. Stefán. Hvað segir þið? Þú lætur mig vita eftir vesina því ég er að ná í byssu hérna. Já, ég er góður, sko. Nei, ég er ekki góður. Ég dó. Anspurning. Hann hendi fucking grenades á mig. Tegin og ég er. Er þetta upp í, þú veist, 10 samtals? Fuck, ég laggar. Ég er að koma, ég er að segja lootið mitt. Nei! Takk það Niki. Ég er að koma. Nei maður, hann er svo fucking low, sko. Hvað er hann? Hvað er hann Niki? Bara sem að við dóum. Fuck, hvað tók ég, hvað er ég að gera? Það var fucking liðan.
gert. Hvað það? Hanna! Tekinn og étinn. Jæja. Það er 2-2. Hvað er? Nei, ég er ekki materials. Fuck. Andri, er það nú að byssu fyrir mig? Nei. Hvað? Eru þeir félagar eða? Nei. Núna? Ég heyri í honum, hann er í húsinu einhvers staðar. Í hvað hús er það? Saman hús á það. Eigum að hafa... Sérðu það hvort það er að... Passa að þetta var ekki alveg aðleinn í hann, sko. Nei, hann var boogiebomb! Það döður eða? Nei. Það eru tveir hérna. Hvað? Jep, ég er döður. Það er bara svoleiðis. Hvað er hann? Hvað er hann? Hann er inn í húsinu, bara uppi, eða þú veist. Hvað er inn í húsinu? Góð hugmynd að stassa lútex þar. Sástu hvað er að setja þetta portabál? Nei. Sérðu það? Og Óskar er í Vestmanni að bjarga písu. Það er hella. Já, eins og Sindri. Sindri okkar með Sindri það líka. Ég með Rocket 10. Það ég veit þú. Þeir eru hana. Það svo sér. Hæ, Ástin mín. Oh shit. Já! Hvað? Ég var ekki með material. Við erum að tapa Stefán, sko. Ef að breyta titlinum í Ice Cold láta slátra sér beinni. Ice Cold að láta taka sér gjörsamlega. Hver er að tala við þig? Æ, sýstu mín að vera hálfveitir. Ég beði helsinni. Já, Elín, að vera heils. Segðu þetta stillin á streamið og kommenta. Já, subscribe og like. Fara á YouTube og skrifa Ice Cold. Nákvæmlega, það er að tala. Hún er bara að spyrja Andra, hún er ekkert að spyrja Inga Bauer. Já, veistu, er það spurt mig? Á hverju að spyrja mig? Af því að hann er með honum í liði. Hver er Andri skotinni? Ég veit ekki hvernig það lítur út en ég veit bara nafnið hans, sko. Útlit er ekki allt, sko. Nákvæmlega. Ice Cold. Ice Cold. Eru þeir enda á þetta upp á það? Hérna. Hvað? Hvað sagður þið? Ég held það. Það held ég. Það ég heyri kannski verða. Er þetta það? Þeir eru að leipa. Jú, þú ert í beinni. Það heyrist allt sem þú segir. Það tekið. Og étin. Ef komið shoutout á hana. Hún er að missa. Holy shit. Já, subscriber die. Nei!
Það er stórlega. Daily tips with Ingi and Stefán. Stefán! Þetta var svona mesta no-scope í heiminum. No-scope? Af hverju ætti no-scope að vera? No-scope? Þetta var svo myndi maður. Við ætlum að koma með shoutout. Ingi með 2. Í neitt. Ok. Ég hef aldrei heyrt jafn mikið hlæja af mikið það. Ég vantar svo mikið líf. Ég er svo mikið að mesta upp, sko. Já, við erum ennþá live. Það er gott. Ég veit hann. Nei! Nei! Guys be slipping. Þú mátt náðu í lútið þitt, Ingi, sko. Já, það er ekki það. Ég vil ekki byrja það. Svo er þetta ennsku kennari. Sjáðu þetta ennsku kennari. Ekki hefða sjáðu þetta. Stefán er eitthvað... Hvað er Stefán? Hann er... Við hérna. Hann er það. Shoutout á hlæjandi systurina. Erik, shoutout á hlæjandi. Oh shit! Byrjum þér eftir. Já. Já. Það er hægt, já. Oh shit! Oh shit! Ég skilja. Ég sé á, þeir eru í norðaustur, Ingi. Eru þeir í saman byggingu alltaf, eða? Nei, þeir eru norðaustur. Snæpaði mig. Snæber. Af hverju er þetta að vera svona? Snæber. Man náðu í lútið, sko. Ó, maður það. Hvað? Er það komnir upp í 10? Hvað? Ég er fastur. Hvað segir trippingargæðin? Það er trippingargæðin. Ingi, draf sjálf mig. Þá fá þeir ekki kill. Nei. Þeir eru að vinna okkur með 2, þú ert með 1 kill. Þegju. Góða punktur. Þú á bíl, eða? Já. Við getum líka svo breytt hliðunum. Nei. Ups.
Mér finnst Playground alltaf svo leiðilegt, svo leið ég fer í það og finnst mér svo skemmtilegt. Ég sé á byggja á toppnum á Tröndar. Hvaða spilar á Comeback Pro eða Build-Up Pro? Ég ekki á Plessu. Ó. Já, vinur minn spilaði það. Ég spila á Comeback Pro, sem erfiðast að byggja. Eiginlega ekki það. Oh shit! Koma Stefán. Koma Stefán. Koma svo Stefán. Það koma til. Dóstu? Já. Bara. Undir á mig. Ég segi þetta að sérstaklega myndi svinga að hafa RPG. Já, það er allt of því. Ég er að drepa hann. Ó já. Æ, ég er hann á. Sko, þeir eru með 8 stig, við erum með 5, séu það. Það þýðir bara 1. Ekki deyja. Ok, yes. Ok, what? Það var lútur okkur lenda bara... Bara hliðin á þess. Ég sé það samt ekki. I don't see it. Ég er búinn að taka það, sko. Ert þú að grappla? Já. Það er búið að byggja allt og mikið hérna, sko. Grappler! Ó já, ok. Veistu um eitthvað healables? Já, hún má fá í mér. Má ég fá það hjá þér? Nei, ekki séns. Frekar myndi ég... Oh yes! Let's go. Chug chug. Já, ég ætla að drepa það minn og drekkur hann. Ok, strákar, ég er hjá Clock Tower. Trump Tower? Clock Tower? Ég veist að það... Er það 6-8? Hvað er Clock Tower? Clock Tower, þessi? Já, Clock Tower, ok. Nei, ég er ekkert hjá Clock Tower, maður. Ég er bara búinn að heala. Nei! Gaur, ég er bara 2 HP, sko. Af hverju fór Emil? Er hann farinn? Af hverju fór hann? Af því að hann fannst þú vera svo leiðilegur. Nei, ég held að það þurfti að fara, hann sagði það hann eitthvað. Varstu búinn að gera hotkeys til að skipta laga? Nei, það virka ekki. Hvaðan ertu? Ó, já. Hvað? Ég var að fá þetta enná. Tilbúinn. Já, klára það. What? Getur þú farið í gegnum hluti? Já, nei. Nú veit ég hvað þið eru. Fuck! Hvað er hann? Já, hann er í Clock Tower. Hann var að koma okkur núna. Hann er í hérna... Hann er hérna niðri. Ok. Wow. Ok, yes, drop tower, ég er farin.
Ég ætla að fara í drop. Það er ljúa þér. Ég kynna það híla. Ok, við verðum að sækja þér. Ég bý í Hafnarfirði. Ég bý líka, við búum báðir í Hafnarfirði. Ég bý í hliðinu á Sauðbæði. Herri, ég sé hann. Hérna. Hvað er hann? Hérna. Sjá hann að það. Er hann á Trump Tower? Hann er eiginlega komið hingað ekki þar. Þarna, sér. Ok. Má sjá. Áttu rockets fyrir mig? Ingi, áttu rockets fyrir mig? Hvað er það? Hvar ertu? Það er svo mikið kappleik í mál, sko. Hver heyrði ég eitthvað svona? Varst þú að gera það? Ég var að grappla hér komið til þín. Já. Ég myndi reyna að snæpa núna, sko. Ég er að daldið, þú veist, svona Varst þú að grappla? Já, maður. Það eru opið stað, ok. Það ætti að flokkast. Ertu með rockets fyrir mig? Ég var með 3 eftir fyrir mér. Ok. Gerðu höndinni? Það er eiginlega farið. Strákar, ég var að lagga. Er þið bíði? Nei. Ekki sjans. Heavy sniper. Nei. Ég er með golden heavy sniper. Það er alltaf sumar á Selfossi. Ég var að lagga hana. Building mitt var í rúst hana. Búinn að laga buildingið. Hvernig gengur? Þú er ennþá með 1 kill Stefán. Hvað dummar? Eitt, ég ætla ekki. Nei, ég fæði að taka næstu þér. Nei. Jú. Hvar er hann, maður? Hann er það sem ég var. Hann var að reyna að snæpa mig. Já, ég sé hann. Hvað er hann? Tell me where he is. Östur. Og veist víst hvar ég er. Hvað er ég að gera? Varst þú að boogiebomba, veistu það? Ég var að boogiebomba hann. Nei! Það er skot. Fuck, hvernig? Já, ég var fucking low, maður. Annars sko, ég var að glemma það. Hann þarf 1 viðbót, sko. Segðu hann, ef þú deyrir þá erum við búin að tapa, sko. Komast þér á. Hvað er ég að gera? Já, vel gert. Nei, Djöfull var ég tæpur. Ég var að taka allt lootið, sko. Já, maður. Ég er með 999 wood. Áttu hvað healingi? Nei. Hvað er með campfire? Jó, ég er með campfire. Pleysa. Ég get ekki pleysa.
Nú þarf ég að lúta aftur. Það verið eitthvað í kvöld eða? Nei. Jú. Er það að fara? Já, gaur, ég með eina... Ert þú að fara það? Nei, viltu 15 rockets? Ég sé ykkur á mig glæðir. Ok, sko, hann í 150. Sko, við þurfum 3 kill, sko. Easy. Stefán heima ansinn átt. Hvað þurfið þið mörg? 3 og þú ert 1. Nei, þú ert 2. Nei. Gaur, það lama hana. 60. Jú. Það lama út allt. Hata hverju snöppur lengi að fara. Viltu sjokkuna maður ekki? Ég með 92. Hægna maður. Hvað þú fáið sjokkuna maður? Ég hef fæðið 60 gráma hérna, sko. Þú gerir það. Ó já. Þú gerir það. Það að drekka hann... Gaur. Eru þið ennþá að stríma eða? Nei. Já maður. Eru þið að stríma eða ekki? Já. Hellar? Ég er bara að hlusta lag. Veit hvað það ert? Ég veit ekki hvað þú ert. Piece of shit. Hann hérna. Ó nei, ég er fastur. Nei! Ég var að drita á takkan, sko. Fuck! Hvað er mörg kill? 21. Ég drita á takkan og hann skaut ekki, sko. Djúvill er pyrraður maður. Hvað þú fóðið sjokkuna maður? Þetta er jafntefli, 8-8. Svona að gera. Þú veist hvernig, sko, ef við töpum við svona leikjum þá skuldir fólki margt djú, sko. Þannig að við erum ekki bara að tapa henni. Já, Pepsi Max. Ég sé hann. Ó, okkur hreyður þig maður. Fuck. Má ég fara Það er svo er í síðan. og, þú veist, fá mér lút? Jæja. Ertu ekki með rift eða eitthvað? Nei, ég er bara með neitlansir. Er ég neikvæður? Alls ekki. Hann sagði grenade launcher. Nei, Siltur sagði neikvæður. Já, þú ert að tala sjálfur að vera neikvæður. Ha? Þú ert að segja sjálfur, já, ég var að horfa á strímu og ég var svo neikvæður eitthvað. Ha? Nei. Það er bara að drepa hann samt, sko. Ég sagði ekki neikvæður. Ég sagði pirrandi. Finnst þér þú vera pirrandi? Já, bara eitthvað svona... Tala gett hátt og gett æstur og spenntur og... Já, hann er mjög pirrandi, sko. Ha? Ertu kominn, eða? Ertu búinn að byrja að fara lút, eða? Ég spil ekki eftir reglum. Þetta er alveg fínt, en spennilegt game er vel skemmtilegt. Ég var til að fá okkur annað til að challenge okkur, sko. Gunnar í miðinu. Hvað er þessi gaur?
Ertu að byrja, hérna... Ingi, ég er með heil fyrir þig. Herru, ég er bara til. Hætti, byrju. Þú mátt ekki drepa mig þá? Nei, þetta var ekki tekið, sko. Heyrðu. Ingi, ég er heil fyrir þig. Ég ætla að lága þetta fucking loot, sko. Það er big shield og það. Ég var að reyna að spyrja hvort þú væri, sko, komin inn í tilted, ekki? Já, ég komið að fara í tilted. Já. Já. Okkar lill út í sko. Það getur maður haft þetta tekið sko. Það er 9-8 fyrir honum. Oi. Hei! Fucking. Veistu hvað hann er ekki? Já, hann er það. Þú voru að segja mér það. Hvað? Where's this? Ha? Ég heyrði ekki svona í skotinu. Hann er búinn að vinna. Hann er búinn að vinna. Vá hvað það er steikt. Ég heyrði ekki svona í skotinu. Herra, henda okkur í lobby. Hendum okkur í lobby. Takk fyrir leikinn. Það er rétt að ná þetta. Það pikka ekki. Ég var að gera fokk í lóðan, ég geti pikkað. Hann er svo fucking low. Ég ætla að drepa hann, hann er minn. Hann er minn! Já, minn. Hann er minn. Ingi, komdu. Herru, let's leave match. 1, 2 og... Æ! Það er símið þinn. Thank you. Oliver Nordquist, blessaður, sæll og blessaður. Ó já! Herru. Eða okkur í dúo inn í mótni. Herru, takk fyrir leikinn, Andri. Andri. Ég er bara að fara inn á þetta, nýja stíl. Andri, takk fyrir leikinn. Jó. Bye. Bye. Herru, prófum hérna getaway. Getaway, tökum eitt svo leir. Siltus alltaf að djóna. Ekki verið dúo, þá getur hann ekki. Þetta er alveg til að fá Siltus í skotleik, sko. Já, prófa getaway og sjá svo, leiða hún svo að djóna. Ok, tökum eitt getaway og svo... Ó, 5 request. Sko, við byrjum þetta lag bara nýtt, sko. Ef fólk ekki veit ekki hver huginn er, þá myndi ég tjekka það núna. Þá veit ég ekki neitt. Það sé hérna gæði. Þessi gæði er fucking slátralegnum, sko. Viltu kaffi eða? Hvað séu? Viltu kaffi? Nei, ykkur. Getur maður að drakka kaffi frá beintum kaffi? Sá líka hvað hann er fallegur, hann er með skegg hérna og hellar. Ice Cold Looter var að posta á Instagram. Check my. Herri, ég er alltaf að snerta mig. Ice Cold var að posta hérna, loot Ég er alltaf að snerta mig í strími.
Skil ekki alveg hvernig myndu er hérna. Bjarni Jarl vill taka næsta leik. Hvað er að lenda? Herðu, lendum í hérna Paradise eða Racetrack eða Lonely. Gæti ekki lent bara hérna? Nei. Það er allir að fara að lenda hérna, það er ekki snitt. Ok, förum hingað þá. Paradise. Ég þarf að hækka þetta. Ingi, þú voru að setja fullscreen. Ingi, þú voru að setja fullscreen svo þetta sjáist á streaminu. Hvað? Spotify. Þannig sést ekki ná play. Það er fullscreen. Svona. Ég hef ekkert rosalega mikið í þér, hvað veitur? Ég er í turninum. Hvað er lengra? Hinga. Það er fullt út í þetta. Það er blá taktíkulega. Ekki fyrir mig. Hæ? Ekki fyrir mig. Jú. Mynd er í seti. Og sett stormur. Það er fyrir mig að. Ég er eftir að luta. Ég er með fíl út. Já, blá takk maður, það er blá takk út allt. Svona áður vera. Nordkvist vill að við vinnum þetta. Ef við vinnum þetta ekki, þá er það mikið af þessu. Bjalli Jarl, sætla blissir. Hver gerir Bjarni Jarl að móa? Hver gerði? Já. Ég veit ekki af hverju. Það var ég. Það hljómar eins og vildur ekki. Æ, fuck, hvað er mér? Það er gæjar hérna. Það er gæjar hérna. Það er náður frátt að þetta. Búinn að taka hann. Drap hann. Vel gert. Þú ert líka fucking mistari. Já, takk. Hann var líka með bláða taktikal. Það er allir með bláða taktikal. Það er gæjar, sjá, fullt af gæjarna. Já. Þetta er partí. Shit, hér ykkur. Ég er að heala þess að kemja. Ég er í messinni. Ég er að gera alveg frekar low, sko. Hæ? Ég gera alveg frekar low, sko. Eftir eitthvað lítið sjálfsagt það? Nei, ég gera bara frekar low, sko. Það er gæri koma. Rétt. Ég er að opna hann. Coverðu mig, ég er að opna hann. Ertu að koma? Ég er að opna hann. Þetta hann. Ég er döður. Þessi gæri er 100% að klára mig, hvað er? Bara lélt hjá mér. Hann er það fyrir neðan á. Æ, fuck, maður. Ég er ekki með taktikal. Hvað varst að gera? Ég var ekki með taktikal. Já, en þú hefði getað byggt samt. Ég var ekki með materiál. Væntanlega hefði ég ekki getað byggt ef ég var ekki með materiál. Varstu ekki að segja að ég var ekki með taktikal? Ég var ekki með taktikal, ég var ekki með... Já, ég veist ekki að þú væri ekki með taktikal. Nei, materiál. Fyrir mig skvat maður. Nú er það syltur svo bara neðan. Já. Hvað er syltur? Helvið og blæsta. Það væri hella að spila með Glazerbox meðan hann er að streama, það eru bara að streama. Já, Vil ég spila með einhverjum sem er að streama? Hann er að...
Hann er Bjarni. segir á Chico Facebook eitthvað. Hann er að biðja um að fá Hann er að invite. spila með 3 öðrum sko, þannig að það er ekki hægt. Invite að logga inn, Bjarni, þú getur ekki beðið um að fá að spila með og svo eiga svo eftir að logga inn, hann er alltaf bara... Enginn, er það í stíl við mig og skiltus eða? Þessi auði, þú vorum að fá nýjan kall hennan reyða þarna. Þessi er ógeðslega ljótur. Svona. It's a curse of magnet puzzle. 14 invitations. Byrjum smá. Þú ert ekki í stíl við okkur ekki. I know. Alltaf að vera ready eða? Ég er að bíða til Bjarna. Getur spila með Copper Kong samt svo meðan sko. Bjarni, þú er 10 sek. Sko, Lionheart, hvað heitirðu? Þegar þeir eru búin að beða ógeðslega mikið sko. Tökum einn leik og zoomum Bjarna. Ok. Ok, then. Þarna. Við erum búin að spila með Copper Kong, sko. Já. Ey, þetta er Copper Kongur. Copper King. Ey. Það er allir ready maður. Skeri. Actually, squats eða getaway? Það er ekki hægt að gera getaway núna í squad. Það er bara hægt í duo. What? Það er fuck stegt. Ingi. Já. Ertu búinn að sjá það sem Ice Cold Looter posta á Instagram? Nei, ég er ekki búinn að sjá það. Tjekka. Settu big screen. Velkomin. Er hann eitthvað við? Bíddu, Stefán. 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 Já. Settu heim til þig. Þetta er hellu mynd. Hvað segirðu? Halló? Halló? Hæ. Stefán. Já, hvað segirðu, mistari? Af hverju að ég gerði livestream? Af því að það virkaði svo illa síðasta Ég fimmtudag. tala fokkaðast upp. Jú, nákvæmlega. Já, tala fokkaðast upp. Það er það sem gerist, sko. Þannig að okkur langar að bæta upp fyrir áhörnundum okkar. Season Extreme. Ertu ekki ánægð með það? Jú. Herru, hvað er þú að lenda, Kobbi? Bara breyta þessu. Kobba er alveg sama. Ég er til í að lenda í Greasy. Já, já. Við erum að fara að vinna þennan leik, við erum ekki að fara að fokast eitthvað. Nei, við vinnum. Erum við búin að vinna einhverja leiki í dag? Já. Erum við búin að vera í öðru seldu á 5 sinni? Nei, við vinnum fullt af leikinn meðan þú varst ekki. Já, ég er búinn að taka þetta í Stefán. Nei, það er ekki leik. Allt gott í öðru sinni. Já, við vinnum nokkur leikið á. Nei. Við vinnum 1 leik. Við vinnum á hann, sko. Nei! Ég er á hann tveimur. Við vinnum víst á hann. Nei. Hringdi Chase og spurði hann hvað þau vinnum. Við vorum með Gunnar og vinnum. Það er það. Við vinnum á hann, sko. Hvað eru búin að lenda mörg? Með pinn? Ná, 10 sinni? Mjög oft, sko, en við vinnum á hann. Discord. Farðu í stream og tjekka á því. Vá, hvað finnst þið góð? Tekur þetta nærri þér? Chase var með hæ? Þú tekur þetta svo nærri þér? Já, þegar þú ert bara, nei. Engin og Greasy. Málega er sko að Chase fekk síðasta killi. Já, erfitt með að trúa því. Áttu erfitt með að trúa þessu? Já, Chase var ekki síðasta kill, en... Stefán. Það meikar sens að við myndum vinna þegar við erum með Gunnar og mér. Einu sem ég trúi er Ice Cold Looter. Hann er meistari. Hann er það. Snillingur. Er búinn að finna út hver hann er, eða? Nei, fólk veit ekki hver hann er. Hvað var það samt þetta sem var alltaf að segja? Lút. Það var Ice Cold Looter. Hver er það? Ég veit það ekki. Það veit það ekki. Það er bara... Þeim sem tekst að finna það út, hann fær... skoða hrós. Ice Cold Looter. Svo, það er stóð. Ó já, minigun og minn shit. Ég elskar hvað sé alltaf minigun. Hva? Eins og sé minni en einhver önnur. Minigun, það sé minni. Ha, ha, ha. Ingi með þessi djók, sko. Nei, sko,
Nei, eitt sem við þurfum að checka á. Það er þetta ógeðslega pirrandi hvað ég er að spila á kantinn þínum og þú á mínum. Það þú veit að þá er Stefán Atli Ingi og Ingi er Stefán Atli. Gaur, háalofti. Hvað langt í næsta vlog? Herru, það er bara ekkert álangt sko. Það er nefnilega að við lendum í svona svolítið skrýtnu mómenti sem við hlökkum til að segja ykkur frá. Já, það er svolítið strengt vlog. Við höfum að tísa aðeins. Nei. Tísa aðeins. Nei, þú sem ekki tísa. Ég má alltaf gott lút. Lenda einhver með ykkur eða? Ég skil ekki. Lenda ekki með ykkur. Hver? Ég. Það er eitthvað svona drasla hóla. Hvað lagði þú? Lentið þú? Ég klúðraði droppinu og lenti síst. Hvað flottast skinnið? Hvað segir þið? Hvað flottast skinnið? Ég veit það eiginlega ekki. Langar í galsskinnið? Ég var til það. Stefán, áttu galsskinnið það? Já. Já, Stefán á það. Ég væri fárlega til því. Það er fokkið mikið að... Áttu galsskinnið? Stefán, áttu galsskinnið? Já, mér. Það eru tveir stóri shields hérna. Af hverju hefur aldrei verið það? Ég tek á. Ég er bara með fjólublátt lút, sko. Hella. Ég kom með gott lút líka, sko. Sildu þess. Yes. I got a big shield for ya. Við þengjum slöpp. Alveg eins, sko. Þú veitur bara kannski bara að halda bara. Herru, hvaða fyll er þetta? Nú er ég með 3 stóra shields. Veit Bjarni alls hver aðeins lútur er? Já, ég veit það. Það er náttúrulega... Við skulum bara halda í... Það læti enginn á Krissi. Ekki neitt. Ég held að Bjarni alls sé aðeins hvað lútur. Ég held það. Já, það getur... Ég held það nefnilega líka. Nei, ég held sér Gunnar í miðinni. Gunnar í miðinni. Bara það gæti verið hver sem er. Gæti verið hver sem er. Ég... Annarkvört... Eða Gísli í miðinni. Já, Bjarni samt að segja eitthvað að koma á Discord eftir leikinn. Við notum ekki Discord lengur. Það er ekki náttúrulega Discord. Allt in-game, allt in-game. Ég er með sniper squad. Ingi, ertu ekki að karja Big Shield? Hvað er það að karja Big Shield? Ég er með 3 Big Shield. Getur þú Hvað karja getur maður með marga Big Shield það? Held, þú getur verið með 4. Já. Já, 24. Ég er með 24 líka. Þú drekka eitt Big, droppaði bara einu Big og þú getur fyrir að finna. Sirsti, það er Biggi hérna. Þú getur komið að drukka hérna. Drektu bara frekar í Stefáni. Ég seti á counterum að synga. Hvað er það? Já, ég veit það. Vantar fleiri sniper squad, Copy Kongur. Það er með 13 eða núna. Ég er sko með 24 hérna, fáum fleiri. Copy Kongur. Svo mikið Kongur, Copy. Gafstu hún 24? Copy. Það er að gefa mér smá þá, því að nú er ég bara með 13 þá. Bjarni var aftur þetta leikinn og hann er tilbúinn að spila á næsta leik. Hann má það ekki. Copy, hvað ert þú mörg sniper squad núna? 16. Sorry, ég var að æfa mig. Ok. Hvað gerast þetta? Næma sig. Já, strákar, ef ekki bara í 1v2 eða eitthvað. Förum við safety? 1v2. Já, ég er mútið... Ice Cold á móti Siltus. Ég langar að sjá það. Komment Það er alltaf byggir það. Carry that shit. Ég er að carrya medkit. Ég get ekki carry það. Já, það var það er alveg greitt. Ég literally get ekki carry á. Það er að hlaðast inn friendly question ekki og þau koma öll að skjáða. Ég er með freka mikið materials. Ég líka sko. Ég er með 670. Ég er með svona 900 samtals. Guður, tjekka þetta. Það eru steinar sem eru hérna í lausu lofti. Hljóða þetta, ekki? Hvað með þið? Þú voru að passa hérna að verði ekki alltaf langt eftir á. Ingi, það eru steinar í lausu lofti hérna. Hvað sér þið? Það eru steinar sem fljúa hérna í lausu Já, lofti. ég sá það. Það er stein því að... Hvað sagði þið það? Það eru steinar að fljúga hérna.
Hvað gerist þegar maður fer í þetta? Ekkert. Ég fór á dekkið, sjá hvað ég er. Hæ? Komdu á dekkið, komdu á dekkið. Komdu á dekkið. Það er brotið ljós. Það er líka geggja að vera með að það sjokkveik. Það getur bánsað þig út úr þessu. Shit. Ef einhver á að horfa á þetta, þá held ég að þetta er mjög fílust. Wíííí! Það er fucking nett. Ég er þá W in the chat, við erum að fá W. Ég veit að ég er bara loftrættur að gera þetta. Siltu samt að skjöld. Smelta svo því skjöld. Já, fyrir shift í það? Já, ég sá einhvern... Nei, förum í salti, Salty Springs. Tökum shifti og svo salti. Já. Salty Springs. Mér vantar sjokkun. Ég er með henn. Já, ég fann hefi í kista. Ég elska að hoppa og svona... Það er pyrrandi þegar maður hættir í sig og svona... Það er svo óþægilegt. Það er svo að vera trampolín. Það er búið að vera hérna, sko. Já, ég sá engan aðan en ég var í húsum. Guður, þá samt eftir að lúta þetta. Please, gef mér hefi. Ó, það er gaurar. Og helming. Svo gaurar. Hvar? Drego. Tökku á. Stefana er hann að pappina. Ó já, ég er með double pistol. Ég myndi frekar taka bláan papp. Ég er nefndar alveg til takk. Það er fjólblóð. Ingi var bara að koma að taka ammóðinu í sjókunum. Það er ekki mjög ammóð. Hann er glæð með ammóð. Hérna. Stefan. Það er hvar? Já, hér. Það er það kista hann. Og ekki fara hringin. Jú, maður. Þurfum að gera það. Já. Er eitthvað með snæper eða eitthvað svona? Ég er með skóp. Herðu, hver stál þessu? Siltus, þegið. Nei, ég er betur. Nei, komdu með það. Það er gaurar. Já, tökum við. Hvar? Komdu með áttuna. Íst. Já, ég sé að þeir eru með fucking hella virkið. Ég þarf að ná í skóp, það er björn. 11 segi storm. Hann er að koma til okkur þetta? Nei, ok. 11 segi storm. Hvernig... Hvað er þessi gæi? Viltu mínigun? Tökum við það. Ég og Stefán er báðið með graflur. Já, þegar þú stalst graflunum mínu. Hvar er þeir? Hvar er þeir? Ég sé. Já, hann er hann hinum minni hún bóttum. Það er alveg lengst inni. Já, ég taka það til þessum tíma. Siltus, viltu koma með það graflun núna? Nei. Komdu með hann? Oh my god. Heavy shotgun. Ok, Ingi, hvað er Inga? Ég er að droppa einn. Þegið. Nei, það er að karja big shieldingi. Getur þú prófa að karja hann? Ég er bara með 3. Er ekki hægt að karja fleiri? Nei. 3 gær. Kom inn í hringin, stráfur. Farið í hringin. Þetta er takk. Ok, nú skal ég að big shield, sko. Oh my god. Ég er tilbúin að ég ætla að pusha á það núti. Þessu graflur sem Ingi gaf mér. Ég gaf þér hann ekki, þú stalst hann núna. Nú sækjum við þetta. Ég var að út í að droppa fyrir þetta. Það er að kasta neitum á mig, mér líkar ekki við þetta. Mér ætla ekki á. Við erum allir að koma hérna, þú ert einn annars. Komdu í áttina til okkar. Ekki að deyja. Nei, það er enginn að deyja núna. Nei, ég ætla bara að bakka. Mér ætlar shields. Herri, ég bygg. Ég ætla að rössa á. Taka einn mjög mikið. Nei! Ingi. Hvað er þú? Kobi. Ég er að koma. Nei, ég er ekki að koma. Það er einhverju berga. Komdu, bakka henni inn.
Ég er með medpack fyrir þig. Er það drita? Nennar að kofra? Ég datt niður. Ingi. Þegi. Hérna, medpack. Nei, ég datt líka niður. Ingi stæl. Ingi stæl. Ég ætla að fara hinum meginn, segja. Ég er með shield fyrir þig, Oh my god, hvað það er Spiderman? Já, drófa þér. Nei, ekki drófa. Ha! Hann one-shotaði það. Knock eitt. Hjálp bara, Kami. I'm here, boy. Er hann döður? Já. Ég sé hann að koma. Af hverju myndir ekki spectata mig? Það er Silti sem byrja byrja. Siltur hann að koma? Já, ég ætla að drakka þetta. Já, ég skal spectata þig þegar Þú var svo móðgæður daginn þegar ég var ekki spectata. Vel gert. Þú tala alltaf mikið svona hvað gerist. Hvað segir þið? Þú sagði það einu sinni. Nei, þú varst einu sinni pyrraður einu sinni. Það eru bara staðir. Ég er að spectata þig. Bara ég er að fara með. Stefán, ég veit byggja með hann þar. Ok, takk, með þess. Siltus. Já. Það ég verið með grapplein, það er ekki náðið, sko. Ég er að spraya hann. Pyrraður það. Já, hann er þér. Herði, fara inn í hringinn, maður. Passa ykkur. Ó, já. Ég er, takk hann. Já, launchpad, komdu með launchpad. Komdu með launchpad. Já, ég er hérna. Oh, shit. Nei. Siltus er skilt. Siltus, komdu í low gravity. Ég ætla að drepa mig gæja það. Low gravity! Komdu inn í hringinn, drengur. Hella. Ég er að koma. Hver er uppáhalds lokkarinn eitthvað? Minn er Ingi Bauer. Hey. Er hann döð? Er rockets fyrir mig? Já, ég er með 4. Ert þú nokkuð með raflansir? Nei. Er að skjóta? Já, takk fyrir rockets. Stefán, það er hérna. Ég kem, takk fyrir. Hvar eru þið? Eru ekki eitthvað á hillinu? Mér vantar mats. Það er þarna, niðri. Hvar eru þeir? Shit. Og láta grapplein. Það hefur hella. Ó, já. Er þeir upp á fjallinu? Siltus er, tjöka. Ég er illa að vera gæja. Þvílíkur leikmaður. Koma, það eru 3 eftir. Úps. Nei, ég er fokk í loft. Dríðu ykkur. Stefán, dríðu. Bara í hann, með hann að grappleinu. Stefán, hann er bara 10 HP. Hann er að sílda sig, hann er fyrst í auka. Ó, guð. Stefán. Þú hefur ekki getið gert það betur. Jú. Getur ekki sagt neitt, sko. Jú, ég get sagt Þú allt. dauðu núna hann, þú getur ekki sagt neitt, sko. Þetta er bara fokk í stuð. Revive hann. Þú getur ekki sagt neitt. Koppinn alltaf í síma, sko. Já, þetta er svo unfair. Shit, hvar er... Hann er hérna. Ó, kemur. Oh my god. Oh my god. 3 seti. Strímaði eitthvað högt, eða? Nei, hann kundur að fá tilkynningu hérna. Herru, Kobbi. Hvað? Takk fyrir leikinn, ætlum að prófa að spila með öðrum líka. Já. Bye. Bye.
Bjarni segist vita hver Ice Cold Looter er. Elskar Coppa Kong, hann er alveg king, sko. Já, hann er það. Er Bjarni online eða? Já, Bjarni veit hver Ice Cold Looter er, svona ég Hver er það? Þeir finnst kalla hann segir það. Hann veit ekki hver er. Þarna. Snillingur. Girl power. Bjarli, verður ready. Það þýðir ekkert að koma inn í partíð og verður bara not ready. Ingi, þú ætlar aldrei heim. Ekki sér. Lengu hættu að vera heim. Ég er með 230. Björn, tjekka þetta thumbnail. Pælingin er svo að gæna með grímu, skilur. Þú fattar það? Þú... Viltu switcha, Ingi? Takk einn nýbútt hérna. Ok. Já, ég meina spurningu. Siltus? Já. Þannig að má frændi mig tjóna eftir? Nei. Ef hann likear, kommentar, deilir og subscriber. Hún veit hvað ég er að tala, hún veit hvað ég er að tala. Elias! Hann má tjóna ef hann likear, kommentar, deilir og subscriber. Ok, ég skal segja hann það. Deila. Ég held samt að hann sé... Nei, mikilvægt að deila. Ég þoli ekki að vera ekki með... Það heyrist ekki í Bjarna. Það er Bjarn. Hann er ekki að tala ekki. Bjarn hann spurði hvort það heyrist í honum, sko. Hann bara lagaði inputið eitt af Bjarni. Halló. Halló. Já. Hæ, Bjarni. Blessaði, drengir. Það er Tilly. Heyrðu, mér langar að spyrja, hvað kemur til að sé að streama á laugardegi í staðinn fyrir hérna fimmtudags? Við... Það er allir bara að spyrja þetta. Það er bara góð skapið það. Shoutoutinn á Guðjón Óskar. Ég var að deila sinna á tölvuleika samfélagi. Og Bjarni kommentaði uppáhald streamerinu mínir. Það er Tilly, let's go. Og þessi Guðjón, honum er eitthvað flökurt. Þannig að frændi mér er búinn að... Ég elska svona 24 ára gamla gæja sem að hata okkur og eru bara, þetta er ekki alvöru streamerar. Já, þessi gæi er svona... Þeir eru að spila Fortnite, það er barnalegur. Þessi gæi, sjáðu það gæi. Þessi gæi líka frá Akur. Það sem að ég setti niður. Þessi gæi frá Akur, sko. Já. Það er fullt af fólki að lenda hérna, sko. Fullt af fólki að lenda? Fuck maður, gauð. I got this, boys. Ég fann bandages. Já, gæi á móti þessum börn. Fullt af fólki lenda innan ekkert tal en það. Já, ég fer ekki yfir allt lyklaborðið. Nú er Hlynur brjálæður. Hlynur! Mér langar að Hlynur spila með það. Seltus, það er gæjar í húsinu þínu, þú veist það? Já, ég veit það. Bara einn. Og... hann myndi í... Holy shit! Ég er með C4, Bjarni. Bjarni, ert þú að trappa? Ok, af hverju kemur það ekki blokk þá? Það er blokk. Ég er mest í döðu, sko. Help me, please, help me. Help me, please. Ég er að koma, Bjarni. Bjarni er að koma. Hvað ertu? Ég er inn í brústunni. Hvað er gæinn? Hann er nokkaður. Takka 50. Megið þið ykkur ef ég sprengi C4-um mitt. Nei, komið! Holy shit, hvað gerir þið? Ingi er að koma, Ingi er að koma. Seltus hérna. Þú ert að rescue. Ég er frændi Seltus, búinn að deila, subscribe líka og kommenta. DSG Gundur. Já. Stóra spurningin er, hvar deildur þessu? Herru, Bjarl. Já. Kottu á. Á, ok. Hvað Ingi? Ég bandages fyrir þig. Ég er að koma. Bjarni.
Heyrðu, hvað fættum við það? Já. Hvað er gæðin sem skaut þig? Þeir eru tromptaður. Eftir náðu lík. Ert þú að drekka fyrir fram að mig? Þeir eru vant að þig eitthvað? Nei, komdu, það er bandisins hérna. Það er bandisins hérna. Eru þið með sjokkunum á? Hey! What's up, bros? What's up, my man? Ég var svo leið þegar ég kom inn og þú varst ekki hérna. Já, þetta er það. Bokk, strákar, komið, hann er að drepa mig, hann er að klára mig. Ég náðu mín. Please. Takk, Siltus. Nei, það er okkur annað. Ingi. Er þetta Siltus sem var í chattinu aðan? Þessi gæði kom bara að slátra okkur öllum. Hinn einu sannig. Ingi. Já. Getur þú sagt mér keyfendingið þín fyrir hérna að setja upp svona veggi á það? F, nota F. Fyrir hérna stiga. F for stairs, ok. Q, já, floor C. Floor C. Og Q er veggur. Floor var hvað? C, já, og Q er veggur. Og Q er veggur. Og svo hægri klikkari, nei hérna, hóna strími. Ef ég þarf að þennan taka hérna, þá breytir á milli hérna, þú veist, veggi og svoleiðis og svo aftur yfir í byssu. Hvað takið það heitir? Bjarni, Bara á músinni þar sem að fiðmalliðin er. Bjarni, getur þú lækað kommentum mitt á tölvuleikjasamfélaginu? Ég gæði með ávinnum fyrir Fortnite. Ég sagði, what? Einu vinsal svo skemmtilegast að tölvuleik allra tíma sem marga miljónum manna heim njóta þess að spila. Hvað séu? Andri, þú ert ekki frændur. Ekki gott að heyra. Þessi gæði er að slátra, þessi Dr. Zero TV. Andri, þú ert ekki frændur minn. Sama. Chase, ég er búinn að deila þessu um allt. Getur þú sagt mér einu sinni? Ég takkaði mér. Hvað er þetta á milli Áttu mús sem er með svona takka á þumlinum. Já, notaði annarkvort takkan þar til að breyta milli. Þannig að þú ert búinn að íta Q. Hvað heitir það? Bjarni, viltu fá keybendir mín? Gerði pabbi þinn nettur eða? Já. Nei, ég notaði síðast. Er hann eins og þú? Já. Það er alls og vendur þessu. Viltu heyra þessu? Andri, þú veit ekki framtíðinu. Herru, hérna. Það er sér leik. Q&A í chattinu. Fólk er að spyrja. Hver er uppáhalds íslenski hip-hop listamaðurinn minn? Og það er ekki bara þessu. Svarið við því er eiginlega bara Herra Nelsmir, sko. Hvað heitir sem við breyta? Toggle eitthvað? En 80 sungari. Toggle quick battle. Wow, þetta er svo gott leiklabort. What's up? Ekkert ok, ekkert. Ég spila það til. Klestan? Akkurat. Switch quick bar. Herru Bjarni, eftir ég downloadaði þessu Spotify shortcuts, þá fór bara streamið að lagga og eitthvað. Það var ekki gerð. Og það virkaði ekki eins og installað, það gerist ekki neitt. Stefán, hvernig mús eru þið með? Ég kem bara aftur seinna bara að hjálpa okkur með þetta. Já, byrja aðeins. Hítið að ready, guys. Left. Ég er að breyta inn left shift. Það verður þessi fucking drast. Ok, maður frændi mig dögna eftir. Já. Ok. Ready boys. Ingi, getur þú komið með kaffi fyrir mig? Bjarni, horf á streamið. Ég gáttu bara með fullt af kaffi. Veistu hvaða kaffi erum að tala um það? Hvernig kaffi? Kaffi eins og annað í horninu. Já. Bjarni! Fuck, ég glemt að taka með. Já. Við erum með svona mús. Keypt hann í Elko. Leifum að sjá. Ó, ég er ekki live, ég þarf að sjá. Hérna þeir eru í. Ha? Músin þarna í tölunum sem ég spilaði í. Hanna? Mér varst þú geðveik. Já, Hlynur og hana. Chase er komin aftur. Hæ! Chase komin aftur. PC Minister, já maður. Það er engin betur PC en ég, sko. Hvernig finnst þér að spila með svona... Hvernig finnst þér að... spila með svona stórstjörnu söngurum? Mér finnst það svakalegt, sko. Ég bara fer alltaf hjá mér hvert einu skipti. Já. Ég er að fara yfir með sko, en að spila með svona Fortnite leysum. Hver er Fortnite leysum? Siltus. Siltus. Spurningslökar. Er ég Fortnite leysum? Já maður. Er þið allir með hérna autorun? Þannig í það áfram? Já, með caps lock.
Catlock, já, Catlock er Já, best Catlock. Jæja, hvert er að fara? Þetta er með Sýnum sponsor mér the peysu. land of Fortnite. Það er hætti sko, maður fær oft Dusty? oft svona sponsor. Dusty? Nei, nei. Jú, Nei, ég var að hafa Fortnite. Ég líka. Það er svona 90s fyrir það sko. Er það Dusty? Ha, erum við ekki? Já. Hvað segja það sko? Ég er búinn að... Mér er að droppa neins þar annars, það er Dusty. Herru, uppbúðast lyklaborðið mitt, það er lyklaborðið Hlins. Hvernig er lyklaborðið það? Þú voru að spila Hlinn. Hlinur! Are you there? Ég er ekki að það. Kemur svo busy. Er þið Dusty Diner, guys? Þetta heitir ennþá Dusty. Dusty Diner. Ekki. Stælis! Gauð, ég kann ekki að gera þarna emote. Hvað er B? Það er B, ok. Vill ykkur slöptsjús eða? Nei, getur Jason. Já, ég skal taka hann sko. Hver var að bjóðast til? Var það Bjarl? Blessaði Bjarl. Held ég. Hver er Chase? Ég er hérna þessi Ingi. Gaur, ég er að hlusta að checka þetta og ég er að checka djús. Það er lit. Það er svo leiðilegt að farma þegar maður er nýkomin úr playground. Arnar donated $1. Já, það er replay eitthvað gammalt. Silti, ertu með eitthvað byssur? Já, burst hérna. Hvar? Hérna. Takk. Stefán, kom hérna til mig. Ok, það er allt eða ekki? Jú, þetta er allt. Hérna. Takk. Ertu veist að þú þurfir ekki að nota hana? Já, ég myndi að það. Ég svona hataði burst, þá ég náði fyrir svakalegu killi með henni. Já, burstin var svona boffaður líka sem ég alveg vel boffaður. Þannig að hún bara er miklu betri núna. Já. Svona overpowered. Næst í. Er það í áttunum því. Building skills er að koma. Hver er að koma? Hunting rifle. Building skills. Já, maður. Herru, ég fæ 17 kills að ykkur. Takk fyrir trúna. Hei, það er... Ingi, það er mennkitið þinni ef að byggja... Þetta er Chase. Bjarni. Chase. Gæði sem syngur ég vil það. Það getur ekki. Gæði á ég hætti þessu eða? Nei, það er alltaf góð, ég er alveg vanur þessu. Vantaði byggstöð. Ég er ekkert að fara að kvarta sko. Það byrjar að tekta fyrir eitthvað en ekkert. Nákvæmlega. Bjarni, ég vil það, já. Segðu mér að ég sé þinn. Segðu mér að ég sé... Þetta var ekkert viðkvæmur gæi og eitthvað Gunnar að hætta þessu. Gunnar hætti þessu? Gunnar að hætta þessu, ég sko. Nei, Geir, þú veist eins og að þú er alltaf eitthvað, já, þetta eru vloggarar, skilur, þætti fyrir vlogg, þá verður bara alltaf eitthvað, ok, gegga, skilur við. Já, ég held að líka bara strax þegar við komum í einhvern tímann fyrir upp á svið að ég bara svona, er að gera svo królíkari, gerir það ekki einhvern tímann? Ég var shoutout okkur. Já. Já. Ég þarf að hendi það líka. Já, við vorum hérna, ég var hérna á Airwaves. Já. Hvað? Chase, þess að myndband sem þú gerir hérna með Það er gaur hérna, ég er vandræðum. Ég er vandræðum. Það eru tveir, fuck. Við komum, Stefán, máttu ekki deyja svona? Við erum reynir. Bjarl er eins og Alexander Jarl. Bjarni Jarl, Alexander Jarl. Ég var með. Ég ætla að queua hérna, ég vil það. Drepa hann ekki. Ég ætla að hækki bot. Expected to chase. Oops. Já, það verður að spectate að mann besta á líka. Ok, ég ætla að blasta núna. Svona. Ég er að blasta, ég vil það. Það er í botni, sko. Nei. Það er í botni. Nei. Ég fyrir Thumbshare í verið. Ég er Búmba. Ég finna ekki tíma fyrir versin, ég er bara að reyna að nota mig. Ég heyra ekki, sko, það er bara fínt. Já, maður. Vídeó sem gerir með hérna... Ég og P. Sem voru í Hafnarfjörð. Já. Á Körfur. Hver tók það upp? Það er hérna... Tómas Velding. Tómas, hann prófið. já maður. Algjör mestari, sko. Það verður hætti á Arena Grande um 127 miljón dólar á Insta.
Nei. Ok. Já, það eru bælt í Castellina Gómez sem ekki það. Var þið að skjóta? Hún er mest, hún er 141 og Ronaldo með 140. Ronaldo? Já. Segðu mér að ég sé þinn. Syngdu með, komdu með. Ég vil það, ég vil það. Ekki að fara að syngja það, sko. Beinin. Já. Má ég plugga sjálf? Hæ? Má ég plugga sjálf? Stefán getur bakið. Já. Ég ger actually heldur svona grafíkur vídeó. Ég geti gert svona lyric vídeó á þetta eða eitthvað. Ándjóks? Já. Er þetta Bjarl sem er að segja þetta? Segðu það? Jep. Já, þetta er Bjarl. Gauður, það verður að sína mér það, maður. Ég fór ekki til að sjá það. Stefán átti getið hérna að máta, sko. Gauður. Já, maður, ég er fucking... Hérna, hvernig getur maður aftur hérna, hvað er? Ég rukki ekki neitt, ég verði til í exposure í staðinn. Já, ok. Já, ég hef komið til Sandgerðis, ég var DJ-a þar alveg 2-3 ár. Fyrir grunnskólan og... Gauður, það er fucking fint. Já, það er eitthvað að spyrja. Já, það er að spyrja. Já. Það er Q&A inn í chatinu, ég ekki segja þetta. Já, fokkar við varum að gera það. Já, maður, Bjarl, fucking, bara einum að senda upp á Facebook og fucking... Ég tala við hérna Stefán eftir og hann sendir mér hérna... Hann er Chase Anthony á Facebook. Það er kista þarna á brúninni. Shotty, keep that shit. Please offer heavy. Yes. Það er shield hérna fyrir ykkur. Ég skal taka stöðum í shield. Já, ég veit ekki. Það eru minis hérna með mér líka. Sem er þú. Það er eitthvað veginn. Ó, það er gæði niður, koma, norður, eiginlega. Ok, það sjá. Það þarf hann að byggja. Já, ok. Ég labbaði beint út til þeirra. Já, notaðu Rift to Go og fljúðu til þeirra. Notaðu Rift to Go. Nei, ekki gera það, þetta er góði gæði. Notaðu Rift to Go og flýðu. Oh shit, notaðu Rift to Go og flýðu. Ég veit ekki, ok, fuck it. Bjarni, hann er að skilja eftir. Bjarni, notaðu Rift. Hvað er Rift? Það. Flýðu, strákar, flýðu inn í hringinn, Inn í hringinn með okkur. Já, inn í hringinn með okkur. Akkurat. Já, Gunter, hann er í 7. bekk Sandgerðisskóla. Manstu þegar ég var að DJ-a þar, eða? Nei, þú hefur örugglega verið í svona 4. bekk þegar ég var að DJ-a. Það var Viktor að DJ-a með ykkur. Viktor. Lenda Chase. Gauður, ekki lenda bara hérna á bílnum. Hefur Viktor einhvern veginn að DJ-a með þessu? Með okkur? Dr. Viktor? Nei, Viktor Einar. Er þetta kitta sem ég sé, eða? Já, ég náðu ekki að lenda þarna, sko. Ég myndi íta frekar á F, sko. Já, íta á F frekar. Það er hérna... Á F? F. Já, þá gerir við stiga. Já, F og svo Q fyrir F. Það er hérna slörpina. Sorry chat, ég er bara smá þroskað, þetta er í byggingum hérna núna. Ok, hver held ég að Ice Cold Looter sé? Þetta er mjög góð punkt, það er hérna Bixel fyrir. Ég held að Ice Cold Looter sé Alexander Jarl. Já, hann var blá. Takk hann blá. Já, hann var að skjóta. Já, sorry, ég ætla að vera hundur. Aha. Thank you, sir. Thank you. Já, ég veit ekki. Heyri, chat, ég veit hver Siltus er. Þið getur bara með 15 skall og ég segja það. Legg ég hérna 58-26. Siltus er gæði sem heitir Elias. Ingi, hver heldur þú að Ice Cold Looter sé? Ég held að Snorri Engineer Skills. Já, ég held það líka. Snorri Engineer Skills, þetta verið. Þessi man er legend, hann er myth. Hann er myth, TSM myth. Þarna, Bjarni. Já, ok, hann var að followa um daginn, þannig að... TSM myth? Snorri Engineer Skills, ég var að horfa á Instagram hans. Þetta er brjálað, sko. Hann er klikkaður. Hann er fokkin klikkaður. Fíla það, sko. Vantar eitt svona. Adventures of Bjarni. Krydda þessu upp á íslenska landið, sko. Veistu það er Blue Palm? Þið eru að horfa á örugglega 2... Já, ég veit ekki hvernig þú ert hérna... Hvor er betri, Ingi eða Stefán? Það er klálega Stefán. Kanntu hérna... halvmáttur á það? Já. Lúti. Það dattst í lút, eða? Nei. Það er í gangi. Það er í fullu gangi. Þú vilt ekki horfa á það? Ég var að checka eins og hérna... Hvað við komum mörg samtalsáhorf á það. Og... Það kemur samt alltaf... Checka það. Samtalsáhorf. Hérna. Ég held samt að það vantar alltaf í það samt, sko. Já. Fólk er að meðaltali 11 mínútur. Hvað er þessi hringur þetta? Nei. Já, þetta er anti-gravity. Nei, ég feil. Far inn í hann, þá fyrir Ég er að fara í anti-gravity. hann. Bjarni, anti-gravity. Það er eitthvað sitt þetta. Þetta er portafort sem ég setti.
Gerðu þú það? Ég seti að porta fyrir lengur, þú getur eitthvað það sko. En fara inn í hringinn. Settið þú það? Nei. Let's go, let's go. Það settið ekki sko, ég trúi ekki sko. Ég úrlangt með grísi í þessum leik. Ingi er betri. Hvað heitir þessi? Já, ok, ég misti bara lífið þetta. Hvað segir þau? Hvað heitir þessi bær? Greasy. Greasy. Greasy Grove. Like my face. Við erum bara... Sexy maður. Já, ég er ekki maður styrst í 2 vikur. Hvað það er það sko? Herru, ef donatið hérna $10 þá ætla Chase að syngja Ég vil það í beinni. Ok. Ef það fann 1 komment yfir og þá ætlar hann að syngja. Nei. Og Ingi þarf að rappa eftir Róðberg. Líka, ég var einu sinni með Inga í einhverju ísbúðu. Hefur þið heyrt hana upp til hópa? Þessi gæi gera það? Það er svo fokkið. Gella var bara eitthvað, nei, Hún var bara eitthvað, ha? Þetta var skemmtilegast ísbúð sem ég var í. Takk fyrir hvað? Ertu með einhver heavy bullets fyrir sniper? Já maður. En Chase, ertu með einhverja hittara Breaking news. Í bakhöndinni? Chase hefur farið í ísbúð. Ég fór hins vegar í ísbúð. Chase, ég ætla að segja eitthvað allt annað sko. Já, ég fór í þessi ísbúð. Chase, ertu með einhverja hittara í bakhöndinni? Já, væntanlega. Fuck, Væntanlega. Það er rift hana. Ef það er rift eða? Já, maður. Það var eftir stairs. Þið er ekki sem að heyra það, Þór. Pælið því. En já, nýja... Nei, koma það hvernig? Nei, Chase, ekki sjokk. 1 og 7. 1 og 7? Akkur 1 og 7? Ó, það er gæði það. Já, dref hann. Já, það er mann. Mér finnst það ólíklegt, sko. Já, ok. Bjall, fyrir bara næsta, fyrir bara hérna. Kóðu. Don't leave me. Já, ég verð hérna svona. Stjórn, byrja að vera ósagt, já. Nei, það er chestin. Blessaður. Skar. Shit. Skarrópi. Ó, já. Nei. Sagtu pikkaði bandage. Pikkaði bandage. Já, fuck. Nei, ég er með hef ekki. Ok. Já, ok. Stefán. Já. Ég elskar svona heimildarmyndir svona... Ég er ekki með shield samt. Shit í bandaríkjunum, Ku Klux Klan, skilurðu. Já. Það er svona heimildarmyndir. Gauð, ef þú fyrir heimildarmyndir, horfðu þá á Vox. Þú verður að tjekka á Vox. Nei, ég er að tala um... Explained. Svona. Og síðan fucking hérna. Sé. Já, sé. Þarna. Sorry. Svo yttir aftur bara þetta á músinu, skilurðu. Já, gauð, manstu þegar ég var DJ Það er þarna? alltaf koma, sko. Þetta er alltaf koma. Chase, ég hætti ekki að hugsa um þig, sko. Hvað sagði það? Nei, þetta er hérna... What? Ég misti ekki shield. Nice. Nei, ekki þegar þú fær fall damage. Ég er að hugsa um þarna, hætti ekki að hugsa um því live. Hætti ekki að... Confirm. Ó. Ok. Ég er búinn að búið til hurð og allt, sko. Allt er nægt. Við vinnum bara þennan leik. Það verður legendary. Það er bara 11 eftir, sko. Já. Hvað er Ku Klux Klan? Þeir voru bara að, þú veist, hengja svertingar bara og... Það er leitt. Já. Hvað segir þetta, Stefán? Check þetta skot. Hvað er það að svara mér, eða? Nei, ég var að tala við Bjarni. Það var svo ekkert að hlusta hvað það segja, sko. Bjarni var eitthvað til. Hvað, lit? Það var að við strákum til chattinu að segja eitthvað, sko. Stefán. Það var þetta notað alveg gegn mér, sko. Stefán var að segja. Ó, nei. Æri, fyrir bara inn í húsið. Nei, þeir eru að fara úr hringnum. Þeir eru að fara inn í hringin til. Sorry. F. Hanna. Koma. Og svo F. Ég er með þetta. Herru, hvað er uppáhalds lagið mitt? Þetta er gott Q&A. Það er hægt ekki að hugsa með huginn og ég ætla að blasta það. Þeir eru að skjóta okkur það. Ha? Í hvað áttur er? Ó, það er gæðir, norður 15. Já, segir sér á fulla snæpa á. Stefán, þú búinn að horfa ósagt? Nei. Ert þú búinn að horfa á Vox Explained? Chase, inn í hringinn. Hann er að fara að meiða þig. Já, sorry. Fara að byrja á síðasta húsinu. Fyrir þetta mál. Sjáu þetta. Fast building on its way, sko. Hvað er uppáhalds lagið? Fara þarna í garðinn í þessu húsi.
Hann er flott. Þú ert góður. Takk fyrir það. Herru, ég segi fyrir okkur vart. Inn í húsið. Félagsgjörður að fá engin kill í þessu leik. Inn í húsið. Inn í húsið. Það er challenge sem við vorum að ná eða ekki, reyna að ná eða ekki. Bjarni, þú góður í þessu leik eða? Nei, ég kann að miða það reyna. Ég kann ekki að builda. Hann er skjótinga. Gauðri, að bóka með einhverju gig í Sandgerði, þá er ég mættur. 100k ég er mættur. Já. Ok, ég spurði frá Akranesi hvort þeir eru DJ-ar í 3 klukkutíma. Oh shit. En þú ert að fara til Póllands. Fucking langt. Shit. Ég er ekki farið til Póllands þá, sko. Er þetta pyrrandi? Ég nota aldrei hérna notarið mitt. Hann er ekki að gera neitt, sko. Fuck it. Þetta er chicken and egg. Passa! Ekki standa snöður það. Beint fyrir framann. Hanna! Ói! Hún setja stiga það. Hann er ekki frá með okkur. Oh shit. Jú, hann veit okkur. Hanna, vel gert. Chase. Passa! Niður. Já. Byggja. Kú. Hanna. Sáu þetta building hérna maður. Svakal. Nei. Bjarni er að deyja. Bjarni! Þú ert að halda mér uppi. Er að koma? Við fylgum okkar með hann, ég er farin. Bíddu. One for the team. Þið veit ekki af mér. Það er snæpa. Það er fucking bissa mín, seta. Vel gert. Hann misti bara 30, what the fuck? Þið sjáum ekki, sko. Ég er falinn undir þennan póskasæðin. Oh shit, það er einhver annar tím. Bjarni. Bjarni. Gunnar að það er næsta. Er eini leikur sem við unnum, var það á hann, eða? Já, Chase Anton heldist þið. Bjarni. Já, Chase Anton var það. Þú finnur örugglega að gera Chase Anton. Ég held að sé ekkert margir Chasear á Íslandi, sko. Return to live. Já. Sildaus. Já, Bjarni. Sjáumst, Bjarni. Herru. Kick from party. Stengi hérna. Gunnar Björn. Sendu invite. Getur þetta bitið? Já, það getur bitið, sko. Má ég joina næsta? Gaur, þú getur ekki joina næsta ef þú ert. Hvað ertu að tala Chase? Nei, Gunnar, í miðunni. Segðu. Já. Vís getur joina næsta ef þið er í leik, Stefán. Nei, eða þú veist hvað það meina. Ertu að tala þennan leik sem við erum bara að byrja núna? Gunsi, maður. Ég fýr ekki að spila með Gunsa, sko. Hei, hann er kominn! Hey, Gunnar! Skóður að spila píano í puminu, eða? Já, ég gera það. Chase, ég heyri þetta. Þinguð þegar ég kem næst í Reykjavík. Sildaus. Ég var að kikka þér að þið Ég er búinn að eyðileggja aðeinsbuxuna þarna. Nei! Hei! Sýndu hún nýja harnismurlagið. Það er nýtt lag, sko. Hvað? Maður kikka maður? Ég er að... Það er að píano, eða? Nei, ég bara áttu píano heima. Það er sjálf. Þannig ég bara lærði bara sjálfur. Já, same here. Self-made piano. Það er nýmar getur plötu. Ready up, man. Herru, Chase. Sorry. Já, ég sá það. Ég held alveg, hlusta Chase, ekki. ég var að senda, já. Ég var Já. að senda þessum mætt. Jú. Bjarni, já. Það veit þið, með þess að... Mamma heitt. Ha? Eru aðeinsbuxuna ónýta? Nei. Upp á buxunum mínu, sko. Hérna... Ég er að leika Gunnar. Hafa ekki séð Gunnar gera það? Jú. Já. Í nýja læginu, þá segir hann labbi bankan alveg ha. Þú fær ekki meira. Við stakkum á myndalum öllur og ég fæði að heyra þetta. Ég fæði álega til það ég heyra. Er þetta ninja? Leikur er að silta. Bjarni Jarl. Sælir. Blessaður. Ég var að... Chase og Bjarni Jarl eru bestu vinnir. Já maður. Ég er að slátra einhvern veginn. Ég ætla að senda það sjórilega eftir. Það er bara svo sýnist stöð sem ég gert. Ég er svo pennfæð, sko. Ég er búinn að leita svona aggressív. Í þessu strími má shamelessly self-promota og plugga sjálfum sér. Þeir eru bara að gefa út ný lög eða að búa til vídeo.
Self-promotion, dude. It's key. Herru, við erum að fara að lenda í Paradise. Eða Greasy, uppáldinn hans. Paradise. Hvað er það? Þarna er að Paradise. 3, 2, 1. Jump. Miklu fyrr. Þú ert fyrr. Þessi nærmir alltaf, sko. Það er hann í kassin, maður. Já, hann á leið. Ég var að lenda á þessu gula, eða? Nei, förum aðeins inn í Paradise. Við erum inn í fjallið. Ætlu við drífum í hótelinu, eða? Drífum í hótelið, er ykkur að koma fyrir aftan okkur? Má sjá. Sýnist no joke enginn, sko. Við erum einir með Já, annað gæi hérna. Hunting rifle, djúðlega því að taka hann. Sjáðu einhverja? Já, ok, það er gæi hérna í East, húsinu beint áfram. Hérna, Er eitthvað með það er mér gæi í hér. hótelinu, eða? Þetta ekki löpa flatt? Jú. Gunnar, það er gæi hér. Þetta er bara svo margt sem ég þarf að taka inn, sko. Svo margt, sko. Þú myndist bara að standa eitthvað hit þetta. Hann með sjokkun, hann með sjokkun. Má brosa sjálfum mér hérna. Ok. Gunnar, ertu með þetta? Ég er bara að flýja, Já, ég með. Bjarni, í síðan? Þeir eru fleiri, sko. Ok, ég ætla að hérna koma til ykkar. Það er Gunnar fyrir að flýja allt, sko. Þá vissi það gæðin er í góðu, sko. Nei. Nei, Gunnar! Þeir eru þrír! Gunnar. Nei, þeir eru tveir. Það er lélugur, eða? Gunnar, ég skal bara sjá þetta. Engar áhyggjur, stakar. Ég sé þetta. Einn er mjög low. Nei, veitu, hvernig hleypum maður aftur? Shift. Anna, við komum. Ég þarf bara að heiða sjokkun og það er í góð. Hægri. Já, ok, þarna. Æ, ég ætla bara að koma svona óvart upp á hann. Ég er að koma svona. Áttu það. Það er bara bara haft. Come on. Já. Næstu í. Ha? Þú sagði bara að ég Já, var feit. hann mistur 90. Hann er frekar low, sko. Já, einn er alveg með 10, sko. Já. Hvar eru þið? Þeir eru hér, gula markanum. I'm a producer in Iceland. You can check my song. I don't know if you're gonna read this, but you should know. I hope if only one of you reads this and check out my song, it will make my life. Já. Ingivar. Og sumir fá henni bara svona 400 leika, sko. Ingivar er búinn að segja það. Þeir eru að flýja bíl. Ok, í hvað átt? Leika. Á, ég nokkaði niður. Vel gert. Jab. Á, ég hlaupa á Það var ekki að rífa þetta, ég er bara sá ekki rustur. Boom. Þú sjá, hvað er ég falinn? Hvað er ég falinn? Það er undir. Knocka. Halda á, Steffi. Woohoo! Bjarni, 2 kill, Stefán, Bjarni, 2 kill og Stefán. Woohoo! Dansa. Þessu ég, sko, þegar þetta er að byrja að dansa og það er eitthvað eftir að skjóta ykkur, sko. Aha, you know what it is. Bjarni Stefán. Aha, you know what. Ég vil fá hann skóp hérna. Þannig skóp. Gunnar. Já. Hvernig er að vera svona eins og ég alltaf, dauður og horfa á líkina? Það gerst bara mjög sjaldan, en það er leiðilegt. Já, líka með mér, sko, gerst mjög sjaldan. Tölum aðeins um þetta buxur. Hvað gerðu þið? Byrju. Ok, Stefán, you're the leader. Ég kann ekki alveg. Byrju, ég ætla að gera hérna svona dögur. Ég ætla að horfa á þig, Nei, það er svona ándust þegar þeir eru bara degið svona streik og það. Bjarni, þetta var Já, hvernig segir þið? vel gert. Hvað er að frétta af missioninu sem þú ætlar að
hendi þegar við kemum heim. Já, bara næstu helgi eða? Það Ingi og Stefán að joina það? Já, ef þið hlustið vel núna þá heyrið að Ingi að vinna í lagi. Jú, spila það, bara smá. Þú ert alltaf ný. Þetta skjóta. Runna. Þá með að heyra. Ekki bara lúta restina af bænum eða? Það er reyndar að koma... hann var að bosta laginu. En það heyrst ekki að leikurinn er að hafa. Tökur, slökta þér það. Ok. Tís. Ég sagði þetta væri svona. Þú erum að heyra það. Þetta er banger, bara repeata þetta. Heyrðu þetta Gunnar. Já, heyrðu. Bjarni, hvað er? Já, nákvæmlega. Labbi bankan alveg ha. Það verður líka... Ok, ég er með bandage, ég er með fyrst Það er grjót að geta sagt það. Ég get þér að ég get sagt það. Þú ert þetta fyrst til að heyra það? Ég? Stefán, ef þú finnir hérna svona snæpum með skóp og látum við þetta. Það var hérna AR með skóp hérna aðan. Ég er með AR með skóp. Það er bandage hérna líka átt að karja. Ok. Góðu. Hoppa inn. Hoppa aftan á. Ég er með það. Ef að taka leiki með Siltus og frendans. Nei, við höfðum frendaðin Siltus. Þessi byssa er OP sko. Góðu Gunni. Bjarni, komdu! Ég er að koma. Ég keri. Nei, þú gerir. Takk. Blasta þessu. Yeah, baby. Ég þarf að safna stigum, það er challenge. Heyrðu, það var eitthvað blátt að myndir húsum. Nóður í hérna... Nóður í pott. Nóður í hérna... slurp. Nice. Á, slott. Það er fyrir slott, eða? Ég átti að vera það. Það sendir við lægi tilbúið. Sendir við lægi tilbúið. Það er löngu. Hver? Það er Oddur. Já, löngu. Það var bara off-tuna mig allan. Það var bara allan, ég var bara off-tuna. Fannstu þau Benni? Þinn. Fann meiri meds. Ég mátti alltaf pott, sko. Það heitir Shield. Sendur átnað einhvern veginn. Já, Shield menn ekki. Ertu ekki vel farmaður? Ég er með 400. RIP hvað? Já, Siltus. Við settum hérna Oddi hérna vloggja fyrir sem ég vil taka þig. Ó, það er snæpur þetta. Viltu fá skópt AR? Ég er með... Ég er góður, ég er með hérna... Hunting rifle. Ég er með hunting rifle líka. Gald rifle. Hei Bjarni, það er hellu byssa hérna. Góðu, þessi byssa drita fokkið mikið. Viltu taka hana? Hún er svona... Er þetta machine gun, eða? Já, það er helvins. Nei, það er ekki. Ok, góðu. Let's win this game, man. 26 alive. Oh, yeah. Gunsi, ég vil fá commentary. Nei, kommentera. Bílinn fast. Nei, kommentera. Já. Give me some best shot. Jæja. Þetta með svona alvöru commentary. Já, hérna sjáu þið Stefán alltaf. Hann ákveður að drifta maður. Hann er að líka pappa sínum, það sem pappan segir náttúrulega tíkir. Og
Hvað er bassett á það? Hvað er hann að gera? Það er Stefán, þið sagði hvernig gerir. Má ég gefa sjáta? Oh shit! Skýra ekki annað. Svo var ég alltaf, þú veist, Sjáta? copy-paste það. Ég gefa sjáta pappan hérna Stefán, hann er mitt. Hann kann að meta þetta. Pappan Stefán hatar okkur. Já! Bjarni, keyrðu! Hann sagði bara Á ég að keyra? Já. Hann hatar ykkur ekki það mikið. Hver? Ekki það mikið. Bara allt sem þið standur. Hattar hann. Já. Keyrðu þú hann? Já, ok, ég keyra bara. Ég skal gera 1, 2 og skipta. Hann reyndi svona að keyra á okkur. Vannstu líka gameskip eða? Nei, hann sá bara hennar vlogg takeover hjá miðinu og var bara eitthvað, hvaða strákar er þessu miðjan, ég veit ekkert hvað þeir eru að reyna að vera þið. Hann sagði þetta bara. Let's hunt the noobs. Við ætlum að fara upp á annan hól hérna, þetta er nýja heimil okkar. Nei, enga sendamenti henni búinn. Má Gunnar fá að heyra þetta? Hér í garðum. Ég hljóða að fá ekki peningar þegar hann. Það minnir mig bara money með Pink Floyd. Þeir það. Það var með Pink Floyd? Já, það er bara constant. Það er bara constant, peningar sattur, skilur. Það er alveg sér 1975. Hvað sagði maður fór síld eða síld þetta? Já, maður. Það er chestinu líka. Það er varlega samt. Bjarni, ekki brjóta allt hérna. Það verður að... Það er nefnilega trapp hérna sem ég setti. Sem að þeir verða að fá... koma inn og halda þessi heldur góður. Ég er í kirkju. Já, hún er upp á háaloftinu, ekki... Það er. Yes, sir. Hvað er Ingi? Ingi ætlar að senda þér þetta. Bjarni, ekki brjóta trappið mitt. Sorry. Grapplir, braustu trappið mitt. Braustu trappið. Bjarni, þú braust trappið. Ha? Hvað gerði ég? Nei, þú braust það ekki. Ég ætla að gera. Vantaði skoti eða eitthvað? Ég er með... Nei, góður. Slatta... Já, það er eitthvað drastlina, það er eitthvað gæri Ég var að segja, það myndum við bara á það, sko. Ok, ég elskar það, sko. Hefi, og það er hérna pottur fyrir þig, lítill pottur, góður. Minnisíld. Pott, yey! Hvort að vera með hefi, hérna, snæper eða hunting. Drektu þetta mikið. Hefi eða hunting. Ætti ég að taka heavy sniper? Nei, ég ætla að hunting. Það er stór pottur hérna líka. Það voru 2 litlir pottar. Drektu fyrst litla pottin. Það var bara einn lítið pottin. Það er lúti hérna uppi. Uppáðar vloggið mitt er þegar við fórum í trampolingarinn með Chase. Af því að þá eignaðist ég sannan vin. Með? Og hverjum fleirum? Bara Chase. Og Axel Svens líka, hann er mistari. Ok, Benni, 10 eftir. Það eru 5 eða 4 teimi eftir. Við erum bara að chilla, sko. Er það vinn fyrir okkur? Ekki jinxa það. Benni, ég ætla að fara undan þér. Nei, ég var að pose a question. Ég var að segja. Oh, fuck. Ertu með eitthvað heal? Ég er með meds. Nei, medis. Ég var að stegi gleyma þessum brettur. Gunnar, svo litlir hann alltaf annað. Já, það er með því grunnskólar. Passaði, það getur í gær alltaf fengið. Glænýtt, sko. Hvað er það komið í bæinn næsta bíða? Nei, ég var að peppa að við myndum fara til Akureyrar, sko. Benni, hvað er? Ég átti mér að keppa á Akureyrar, sko. Í dag, sko. Það er komið upp, Stefán. Cozy. Ertu með trap? Já. Settu það hérna. Settu það hérna. Hvað er þetta? Uppi. Hliðina? Bara uppi hérna. Já, ok. Eða. Ég er í skot í suðri. Nei, já. Stefnum við 2 og... Ok, gaur, það eru 5 görur eftir. Við erum bara chillum hérna, chillum.
Það eru bara 3 eftir með ykkur, sko. Já, það eru bara 3 eftir. Gæti verið, þú veist, heilt squad eða einigaðar. Og það er loot hérna. Ég veist með allt betur en það. Some shit went down here, boy. Það er loot drop að lenda hérna. Gauður sér til hella þær hoppa upp og koma bara beint í drappið. Ég vil að gera því. Gauður, fingerboard tricks og Benni er að fara að gista, það er hella. Sér eitthvað, fyrst með þetta hringurinn að lokast. Það er oft gæjar sem að koma að nær út af því. Er það að gista? Ok. Við erum eiginlega inn í hringnum. Passaði bara svolít. Gæjar vestur, gæjar vestur. Ég sé hann. Upp á þækinu. Nei, leiðið þeim að fæta. Þetta er ekki svona liði. 99. Hittur hún 99? Allar. Ok, vel gert. Fætið. Það eru bara 2 eftir. 2-2. Við góðs ykkur í þeirra. Ég er að opna draslið. Þú sér hann, þú stopp hann. Sá ég hann? Ég er með portarift. Já, ok. Ég fann hann. Það er nýtir að pródúsera það. Benni, ég er með portarift. Það er nýtir að Ég er að smóta. Já, nei, ekki með það. Hann fór til vinstri, baki. Já! Ég draf hann! Ég snæpa hann! Rippaði. Bjarni, byrja að rösti hann. Veit ekki, við næst. Já, farið upp á þakki. Er þetta síðasti gæðin? Lenda á þakkinu. Já. Nei, ekki lenda þegar. Ekki lenda á þakkinu, hann er eitt. Býta eftir honum. Bjarni, farið nær. Ég reyna að skipta Hann er upp á þakkinu. Farið saman. Steppi hann beint bróði. Já! Hann er að tala saman! Herru, ég var með þessu leik. Ég sko, þið hefðu átt að sjá þegar ég headshot að gæða ná, það er hella. Maður fór GG in the chat. Herru, ég er búinn að vera í báða leikunum, sigurleikunum. Sælir. Maður sjá, GG in the chat. Ég ætla að blasta ykkur í GG lagi, ég ætla að blasta hérna. Við erum að horfa tilbaka, Ég var, já. Það var að horfa nákvæmlega hennar kalla. 3 kill. Það finnst þú að vera ópeppaður, eða? Já, maður. Því miður, sko. Ég var að tjögga þetta, sko. Tjögga þetta? Ég ætla bara að blasta hérna kaplan, ég var að vinna ykkur. GG hérna. GG. Hittur um maður. Ok, þetta snæp, mér langar að spóla tilbaka í streamu og tjekka þessu snæpi. Var snæpi lokakill eða? Nei, en ég verða að tjekka það. Ég verða að replaya það, sko. Ég sýnist Chase er að búin að... Ingi sé búin að sjarmera þig. Victory Royale. Ok, bara smá, við verðum aðeins að tjekka það. Bara tjekka með eins og náður. Þetta var kannski bara heppni, skiljið. Tjekkum við þessu. Wow, hvað þessi? Chase, viltu sjá þetta snæpið það? Já. Hérna kemur svakalegt snæp. Tilbúinn. Svo hvað var báðir ekki að horfa. Hérna. Og svo. Boom! Það var headshot, sko. Shit. Er ég að sína skjáðan? Nei, ég er ekki svona skjáðan. Vá, maður, ég var að horfa akkurat þegar þú varst að lýsa þessu. Veit ekki, þetta. Ok. Tökum við það. Það virk. Ég draf hann! Hann lappaði inn í snæpið. Hvað er þetta langt? Ég draf hann! Halla. Ég hafa markað svo lengi. Go nuts! Go nuts! Ó, ætlaði þú að? Já. Ég ætlaði að bjóðast til þess að standa upp. Hvað langar ekki að? Jú, við höfum að fá. Tókstu með þér hérna? Já. Hanna Dóttir hérna? Dóttir hérna svona. Með Steffi, eða? Steffi. Svo ég spurði hvað þið komið í kaffi? Já, það er í bílnum. Það er í bílnum? Já. Ég er góður í að hraka kaffi. Viltu bara að gera þetta? Já, ég skal þetta. Það er alltaf gaman að gista, sko. Við gistum eins og heima á Gunnar, það var fokkin gaman. Já, sérstaklega fyrir að horfa á stream. Við þurfum að fara að taka ríku og ríku.
Herri, nú lækkar þú þetta, Stefán. Ingi. Við erum að tala saman, Stefán. Ingi minn. Stefán! Kikka Gunnari og... Mjúta þetta maður, jésu. Eitthvað mér. Kikkaði Chase og Bjarna og spilaði með Gunnari og Frank. Spilaði? Nei, Chase verið að fara að spila. Akkur myndi ég kikka honum? Stefán. Nei, alveg kikka mér sko. Nei, það er ekki að kikka neinu, það þarf ekki. Hvernig er það? Það er ekki að kikka. Gauð, það var svo gjafmyndur og kynntar. Thank you. Það er enginn að fara að kikka neinu. Hér er allir vinir. Ingi er að standa. Here it is, sir. Svo sushi eftir einhvern veginn sem við verðum að taka ekki fána. Stefán. Það er Ingi, sko. Það var Ingi, sko, ég sé þetta. Það er ekki skemmt að tjána Stefán minn. Heyrist í mér eða? Það heyrist í þér, já. Því miður. Ég var að spila, hvað ætlaði að streama lengi í kvöld? Ég var. Bara eins lengi við nennum, sko. Vá, klukkan 20 myndir yfir 10. Það var það. Það. Það er náttúrulega eftir, sko. Það er jam, sko. Það er ennþá úrlíkur. Right boys, where we going? Ey, já, oh shit. Til þig. Bjarni, ég var að sjá þarna og var sendur showreel. Ég að tjekka það. Menninum. Hvað er þetta að tala þig? Bjarl. Mig? Já, ok, ég á Hver líka er að spila? Hvað er það að fara? Bjarni maður, Bjarni er Bjarlinn maður. Hvað er Gunnar? Ég er Jarl. Gunnar er ekkert að tala það? Ég er hérna. Ok. Bjarl er geggjaða nickname hann, sko. Jarl. Þetta er að blanda fyrsta og seinna mér. Já. Bjarni er. Síðan Jóða er L. Ég er alltaf meðalega. Ég er Jarl. Ups. Hvað? Nei. Ok, ég er þetta. Hvað gerist þig átna? Fucking, segðu það. Segðu það. Ingi. Tears of the Amazon. Fuck. Tók ég það. Nei, Quincy. Nei. Ekki hann hérna. Fuck! Eru þið líka brot? Ha? Er það gæið hérna fyrir utan? Boys. Það? Þetta var fucking liðilegt afsækja þetta chat. Þetta var fucking liðilega gert um mér. Voru þið líka frusið því í smá eða? Nei. Ég stál bara til dótturinn. Hvað er þessi gæði? Dáinn, sko. Hvað gæði? Ef hann lenti í gusa þá var hann dáinn, sko. Ég skil ekki alveg hvað er þetta. Submachine gun, sko. Nei! Nei, Quincy! Já! Hvað er frótið? Bilda! Oh shit! Oh fuck. Ha? Hver er að sprengja? Gótt inn! Þetta var fucking liðileg leikur. Let's go aftur í annan, beint í annan. Beint í annan, þetta var hræðilegt. Shit maður, þetta byrjaði illa. Hvað voru þið með? Okkur getur þið sprengt svo mikið? Búið að reddi. Já, það er búin að gera það, sko. Gucci, Ég gerði reddi. það, sko. Koma svo. Ég er búin að gera það. Bjarni, ertu að tala eitthvað? Ég? Nei. Já, ok, bara kroppstofan er ekki búin að... Já, alltaf Gunnar sér. Still gonna send it. Ó, fá ekki fíla gítarstóðið, sko. Hvað? Já, þetta er að horfa á vídeónar. Já, það sýnum við eitthvað.
Hvað stansaðist Gunnar? Segði ég ekki, það var lengi að lúta eða. Það er Tilly, let's go. Tilly? Tilly til. Hvar á lendi til þetta? Alltaf sama stað. Já, núna hættir að rugla. 8 kills eftir til þetta. Það er alveg 90 manns sem getur drepið hérna, sko. Það er engin afsökun til að vera bara með 10 kill, sko. Skilur það? Ertu að fatta hvað ég er að tala um það? Jesús. Gæði, ekki tala svona. Hæru, ert þú að tala um... Ert þú að segja hlutin mig? Býtu, er það rétt sem nú? Veitu, er það rétt sem ég er að heyra um þig? Var fólk að segja að þú var eitthvað nýr í bæ hérna að berja fólk og eitthvað, Gunnar? Það er Gunnar, sko, Reis. Það er rétt, eða? Það er Gunnar. Emmi, farðu! Þegið ekki að alveg um tala. Tóku bara lútið mitt. Það er ekki það. Hver er þið að kasta það? Það var bara að þið tóku lútið mitt, sko. Varst þú að kasta þessu? Já, það brjálaði, sko, það brjálaði. David! Það er ekkert lútið það er svo margir. Hvað vantar ykkur byssu eða? Nei, ég er ekki með neina, sko. Ekki fyrir ykkur. Það er gæðir að kasta í ykkur inn, sko. Nei, þetta var fucking chase. Fuck. Það er búið að lúta hérna. Shit. Það er gæði fyrir afturvæng. Nei. Ég missi það í. Feel free að berga mér, það er annar gæði að koma, það er beint fyrir afturvængur. Oh shit. Hver tók þessa helvitis golden fucking Bjarnþjóð? Viltu fá hana? Nei, aldrei. Það? Engi brjálaði, sko. Bara, viltu fá hana, please? Hversu bergaði mér? Nei, herru, hvert er það að fara svo? Strákar! Það kan lægi ekki að loka hurðinni. Bara við tveir einu. Ég hef fullt af bandagas fyrir þig. Ertu með neina byssu? Einu í herbyggi. Nei maður. What? Þið tókuð allt fucking lútið mitt. Ég er með sjokka fyrir þig. Já, má ég fá það hefi? Gauð, sorry. Nei. Þetta var óvart, sko. Ég held að maður myndi ekki hægt að ég var eftir. Ég veit það. Hæ? Það tekur upp. Þeir deyja bara og síðan komum við sterkir í leikinn. Ég er með benzín samt aðeins. Já, hann er með. Nei, hvað? Já, erst þú með? Ég er líka með slurp, half slurp. Manta ekki. Já. Ekki, já. Það er gæðir hérna. Sko, Gunnar er lengst í burtu, sko. Gunnar sé alltaf bara farinn, sko. Hann laði hérna. Hunting hérna. Gauðsir, hvað er komið í kill? Það er 1-0 hérna hjá mér og Inga. Ekki búið. Ég kemst bara ekki hérna inn, sko. Fuck. Næ. Það gera þetta, maður. Ég held þessi einn á báti hérna. Það er þið. Anna! Ég sé, hann er úti. Hvað er ég að dega? Aftak! Það ég er að koma, ég skal koma að bjarga deginum. Strá, komið. Hann er klár... Helvits fíblið, maður. Jesús! Hvar voru þið? Anna! Þið eru hliðin hann, allir. Já, ég var með svo lítið líf, sko. Hann sjálf hann bara einu skot. Gunnar er drullu saman. Hann er bara, ég er bara að silda mig. Ég ætla að kenna Gunns þetta. Þetta er trapp. Ingi, hvað þú knúsaði mig? Chase. Chase tók sem við skota okkur hérna. Fucking MVP. Hann við skota okkur, hann laserbags.
Hvað segir þið? Ef við séum Viktor að kíkja á streamið. Herri, við vorum að vinna Viktor í real, þannig að fokka þér. Herri, ég er það á lífi. Give me a baby. Hæ? Ég er það á lífi, sko. Ég ætla að vera góður. Ég er ekki á lífi. Ekki búinn. Anskur. Ég ætla að taka... Ég ætla að fara í solo bara. Tjú. Uh-oh. They're coming, mates. Ég er í svongur, maður. Já. Það var þetta að joina bara í hamburgeran, sko. Hæ? Guð geggjar, merkjar hamburger ég fattar. Já, ég fikk ekki hamburger. Grappling. Get in. Þú og það hefði grappling, sko. Er eitthvað með heavy skot? Ég er bara með 1 stefnir. Nei, ég með 175 er ég alveg stefnir. Já. Hvernig? Wow, þetta er mikið. That's what she said. Er þetta dauðir, eða? Ég heyrði þetta ekki, sko. Það? Það er rift hérna. Hvað er það? Og ég er ekki með mat, ég þarf að byggja upp. Ég byrði guðsa Svo þetta, það er það. Oh shit, hver er að skjóta? Ég veit það ekki. Mínis hérna. Tók ekki einhver af ykkur gullu hérna heavy, eða? Já. Já, það var að vinna þetta. Og ég er með purple heavy, sko. Stór hættu, sko. Við erum í rift eftir mínúti. Sjáum hvað næsta hringur er. Passaði ekki ná. Og við komum upp að því að hringurinn er ekki inn í hringnum. Nei. Get mér. Ég er tilbúinn. Eftir smá. Það var að spyrja chatinu hvort þetta er easy. Ég er tilbúinn. Síðan það er komið að easy drop í frá Reykjavík bara á næstunni. Nei. Hver leikur var að byrja og það enda. Það er næstur hringar. Ok, förum áfram. Næstur, séður. Shut the fuck up. Who has more wins, me or you? Me. Ooh, thank you. Ég ætti bara að fæta. Hvað er flesti geistökir sem þú fengið í leik? Ekki. Svona, kannski 7. Það er 6 mestu kills sem þú hefur fengið, sagðu það? Það er 16, já, mitt er til að Þetta er Glazerbox, eða? Já, one bag. Fucking lame. Ingi, suck it. Suck it, dick, það er 10 það mestu kills. Oh man. Hérna er bitmætti við það. Eiginlega ekki, sko, sorry maður. Þetta er hvað ég býður. Hvað ert þú? Ég mista riftina, ég var næstum að deyja út af ringnum. Það er lengst í burtu. Já, ok, við býðum þetta. Gunnar er bara farinn, sko. Gunni býður ekki eftir neinum, sko. Hann er komin í ykkur að... Hann fær eitthvað út úr í að finna gauðra sem hann getur svona... Það er gauðra líka að hægra með henni. Gunnar, upp á hægra með henni líka. Það var spengt á honum hana. Næst í norðvestur. Hvað sagði þeir eru með snæper? Sælir. Ég farinn. Hvað landi ykkur með það? Já, ég skal trubla á með hann.
Hann hitti mig. Ég beila. Gottu bara frá beta sem er. Er þið með eitthvað líf eða? Já, Ég er með 9 bandages. Ég er með 9 bandages. Hvað það standi ekki hérna? Ég sé bara Hann hitti mig í loftinu, rottan með. Já, ég sé bara þetta. Nei, hvað með snæperið? Hvað, hitta? Nei, tjók. Snæper. Ó, ég sé ekki. Það er einhver annar, sko. Það er svo tæpi, sko. Ég er ekki með henni skot, sko. Ha? What? Ég er búinn að byggja, sko. Þetta var glitch. Hann er komin på fjalli, ef þið getið. Þú verður að fara på fjalli, sko. Ah, shit. Nei, hvað er að gerast? Nei. Það er hættur svo lengt, sko. Ég er hættur. Ég fann ekki að segja, sko. Ekki tegja þessi, fremur sjálf, sko. Bokk, ég er ekki hitt fyrir snæper, sko. Úi! Hitt hann. Heldur þú náðu mér, eða? Hann er að koma. Hentu niður, Gunnar. Hentu niður fjallið. Er hann að deyja? Er hann að deyja? Já, hann að deyja. Nei, ég er það. No. Er ég þarf að fara? Nei, Gunnar. Jú, það er að fara brjálað þetta. Hvað ertu að fara? Gunnar farinn? Nei, Bjarn. Ok. Já. Sjáumst. Nei. Herru, hver er spilum með það? Sjáðu þetta mig. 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 Þarna, Bjarl. Já. Það spilur hvort við kikka þér út í einn leik en að Siltis gæti spila á frændans. Einn leik. Já, endilega. Ok, alltaf lagi. Ég tek svo bóðsum bara. Ok. Ég veitum að eftir. Já. Bye. Ok, bye. Siltis, þú voru einn vætanum. Já, ég gera það. Ég veit ekki með svona hot sauce eða eitthvað sem þið nota að drekka ef við missum líf. Hvað séu? Við missum líf þá fórstu að drekka hot sauce bara. Fucking chugga það. Fyrir hvert líf sem þú missir? Já, fyrir hvert líf sem þú missir. Þannig að þetta myndi meika meira sens að vera með eitthvað svona... Ef þú myndir missa... Ef þú myndir deyja, skilur? Ef þú myndir deyja, þá ættu að borða eitthvað, drekka eitthvað ógeðstig. Ef þú ert nokkaður, þá ættu að gera eitthvað. Svo ef þú deyrir alveg, þá ættu að drekka ógeðstig. Svo, strákar, ég var á rústanum Gunnari í 1v1. Hann er ekkert sáttur. Hann reynspyrtaði, það var gaman. Varstu að gera áðan, eða? Já, meðan voru að spila. Já, hann lífaði. Hvað vill frændið ekki spila það? Já, það er vandamál með mikrofónu að stundu. Bye. What meaning Gunnar, heyrum ekki þér. Kikka á hann með mig, ég ætla að inn á þetta aftur. Missa. Hæ Gunnar. Sko, er alltaf einhverju gæðar að koma og lífa, sko. Já, þegar heyrst ekki í hann, hann er alltaf að koma aftur. Mikrofónu hans er eitthvað leiðilega akkurat núna. Það er að slaka á ljósi. Já, veit það ekki. Og allir Gunnar, Þetta er meira heyrðu... sexy, sko. Ok, hann gæti þurft að restarta leiknum. Gekka. Cool. Þú hann spila með eitthvað mörgum á meðan þá? Já. Það er alltaf jarl. Það hringi hann hérna. Það er í leik. Sko. Hvað er Stefán að gera? Ég veit það ekki, sko.
En hann bara... hann heyrir okkur. Hvað vil ég gera? Við spila bara hann heyrir ekkert í okkur, eða? Það er okkur. Hvað segir þið, Stefán? SK, blissir. Maður sjá. Hvað vil ég gera? Við erum að hann ætlar að ístarta leiknum, svo kemur hann. Tekur langar tíma, eða? Ég bara veit það ekki. Back bling. Hvað er soaring 50s? Nei, það kom aftur. Gliders can be redeployed when falling from large... þetta. Hvað var það? Nei, þetta er hundaðilega. Bara playground, ég myndi bara rústa ykkur öllum. Já, gott líka með playground. Nei. Jú, það er enginn að fara í þig, sko. Ég get... Jú, gerðu það. Tökum það. Þið tveir á móti mér. Ok. Hvað ekki að don't feel? Þetta átt að vera slátrun. Það er gott fólk, við erum tilbúin í mestu slátrun allar tíma. Ingi er að fara að deyja svo oft. Já. Ég er að fara að skýta á mig. Þú veist, ég er náttúrulega að spila á kampnir þínum, sko, þannig að það veit enginn. Ok, Geir, er ekki með eitthvað svona ógeistur eitthvað? Hvað er skiptið sem þú deyrir það? Það drekka ógeistur eitthvað? Það verður í tími, þarna, já. Já, ég kann þetta alveg, sko. Getur, erum við ekki... Hvert fórstu? Við með einhverja saman í liði? Þegar maður skiptir á starter island, þá fer maður í... Team select, ég ætla að vera team 3. Skybox. Er það ekki saman? Nei, er það? Við erum saman. Ó, erum við saman? Ok. Þið geta alveg verið saman, breytir einhverju við mig. Við erum bara allir mot öllum, maður. Já, ég er til í það, sko, ég skal vera í team 3. Ok. Holy shit. Þú ert alltaf í leiðinu mín, svo. Ég er búinn að gera, sko, apply. Prófa 2 það eitthvað. Æ. Ok. Ég skal gera bara. Það veitum við kannski er það bara... Strákar, lífið. Hanna, þetta er komið, Hann er kominn. Strákar, lífa. Ég með. Ó, lífa. What? Ok. Kostu ekki með kaffi fyrir okkur? Ekki, ég þarf ekki kaffi, sko. Viltu kaffi, eða? Bara smá kaffi, bara smá aðeins á veginn. Þetta er alveg kaffi. Invætur hann, eða? Latte, eða? Það er einn enn við þig. Þetta er svona... Það er svo góð lykt á þessu kaffi. Það er aðeins verið mjólk í þessum. Ég fíla það, sko. Halló? Þetta er bara kaffi að þinga. Halló? Sorry með þetta, mækinn minn er bara eitthvað shit stundum. Allt er góð, maður. Þið eru ekki fyrirgeðið, sko. Vil ég fara í playground eða vil ég fara í squad? Við erum bara í fucking Ég var playground. ekkert á móti að vera í playground, sko. Ok, tökum nokkur leiki. Við erum aðeins að salta kryddið þetta, sko. Erum við að taka allir út öllum bara? Ég og Ingi á móti Inga og Chase. Nei, ég og Ingi á móti Elias og Chase. Ok, ég er samt að spila sem Stefán allir, sko, og Chase er sem Ingi. Já, ég veit það. Ok. Það er ekki að taka eitt fangin kongulana. Seinna. Hæ? Akkur stendur svona að það? Hvað sagði hann? Það er svo ekki fyndið. Akkur stendur ekki að skringilega það? Í jumpsuits eitthvað? Við þið stoppa það? Í hvað leið að við fara? Guys, lið 4. Akkur stendur þess að skringilega það? Æ, þú fórst þjá. Ég beti Guðsum að hún rokki mig. Ertu þetta með þetta á þér, eða? Nei, þetta er datt. Fuck! Ég beti Guðs að hún rokki mig. Búin að vera með þetta í svona klukkutíma, sko. Nei. Ekki, höfum þetta saman. Ekki, höfum þetta saman. Ég tek Chase og þú tekst hérna Elias. Gunnar, það er ekki fangjón, sko. Jú, segjum það bara. Nei, ég tveir á móti ykkur. Sem er kallað bólakaffi. Þú og Chase á móti... Bóla? Gerðu það eitthvað nýtt? Ok, ég á móti Chase og þú móti Elias, sko. Ég er nýbúinn að vona Elias og ég reitsa svo illa því ég er á mótunum. Við erum ekki allir að vera tiltæmt, eða? Jú. Ok, ég og Gunnar Freyr á móti Chase og... Erum við ekki að lenda í tiltí, eða? Hæ? Það er ekki allir í tiltæmt, eða? Jú, ok, gott. Hlaup með bú. Ég er ekkert með 2 spectators. Sko, það sést á... Ég vil að chatti sé tilbúið að láta mig vita ef Chase er eitthvað að horfa á töluna mér, sko.
Það er bannað sko. Já, sorry maður. Ekki að lenda í húsinu Það mínu. lendur saman eða? Slæka. Það lendur bara hérna. Já. Ég var að tala við Inga sko. Hann er eitthvað að horfa á tölunum. Veitu, heyri ég ekki bara Ef ég drefti eitt tíma í þessu leik, það var þetta að fá þér hot sauce. Það er bókumál. Fuck yeah. Ég held að ég veit hvað Chaser, þannig ég ætla bara eiginlega... Já, ég sá hvernig voru bara... Chase, sko. Það er svo snöð. Come at me. Come at me. Herru. Herru, þetta er næs. Egis, þetta er góður? Ég er komin hana í hana garage. Ingi, ertu búinn að finna shotgun handa mér eða? Það er pump hérna niðri. Ok, ég tek hann. Það er medkit hana uppi og þú vilt taka hann. Eða taka það. Hann er komin ofan á okkur. Ég er að koma. Ekki siltus. Hvar eru þið? Já, þarna eru þið. Það er svona Luigi Mario. Not me, boy! Hann er með fucking... Grappler. Já. Og hann er svo Spiderman með hann. Hann er að koma til mín, komdu. Það er ekki ég, sko. Ó, það er þú, eða? Nei, ég er að lakka það maður. Sorry, Ingi. Sorry. Ingi, kvittir af þig. Ingi, kvittir af þig. Hvað segir þið? Oh shit. Ég sá ekki. Nei, siltus. Ingi, kvittir af þig. Ok, það er bannað að drepa mann í loftinu, munið. Er það bannað? Já, þú veist, þegar maður er að lenda, það er bannað að drepa mann. Já, þannig, væntanlega. Ég ætla að tala um, út af að hann hoppaði svona sjokkar henni. Ég ætla að það væri bannað. Þátti að ég að fara að kvarta, sko. Já. Nei, ég ætla að fara að kvarta, sko. Hann hefði gert það. Ég hrættur. Já, ef ég væri þú, þá væri ég það líka, sko. Já, hann veit að ég... Chase, núna þú. Come at me. Elskar mín, ég er á leiðinni, sko. Býtu bara. Hann veit að ég get rústa hann. Við vorum rétt fyrir þetta og ég rústa hann. Já, ég veit það. Ég reyta svo illa því ég er á móti siltu, sko. Þú bara reytir illa, hann lífaði. Já, ég tanni við líka, sko. Það er svo pirrandi að ég lífa, sko. Ó, já. Ég ætla að vera alls að siltus. Ég fekk C4. Mér langar að finna eitthvað annað en Compact SMG. Hvað er staðan? 1-1 eða? Já. Ok, Ingi, ég ætla að koma til þinn. Kem. Ó, ég ætla að hafa ekki náðu. Nei! Ég veit alveg hvað það er, sko. Ég horfði óvart skjáðið. Já, ykkur að... Sko, pétur. Tilbúin í þetta? Nei, ég vil að fara. Ég nefndi ekki að segja. Nei! Já, ég tók siltus og fall damage. En við Yes! hann fannst ekki killi. Hann fannst ekki killi, hann steindi styrk í landing. Chase, hvað er þetta? Eitt sem ég skilst ekki er hvernig ég dó ekki. Chase, hvað er að taka rétt? Fall damage í byrjun en... Ég sé hann. Það þýðir búin að tapa. Mér vantar sjokk. Ég sé Chase. Ég er ánægðist ekki búin að finna neitt sjokk. Stefán, hætti að hækka. Það er að hækka í yfirstofn. King Chase. Hvað er búin að segja Chase drop? Veit ekki, alveg ógsla. Hvað? Já, bæ. Hvert fór byssuna mína? Nei, aha! Segðu ykkur upp byssuna mína? Nei. Ég er ekki með neitt, sko. Það er þetta niðri. Og upp á þetta. Sérðu það, eða? Ég er númer 9. Nei, það má ekki. Velkja! Fucking tekin á jetin. Ingi, býttu bara. Ha.
Þú gerir big mistake. Ég var ennþá að leita á dótinu mínu, sko. Að staðan 3-1 fyrir okkur, sko. Já, byggstu bara. Feikja smá tónlist hérna, þá er ég góður. Ég vil það. Ingi, förum okkur undir stiga. Þið þurfa að gera. Ég mun... Eða bara inn í ísskáp eða eitthvað. Ég mun eiginlega allt mítið fættal fyrir ykkur. Ég er góð fjölda, komið. Æ, ég fokkar ekki maður. En ándið tók samt einhver lútið með það? Nei. Nei. Já, það var bara hvarf. Ég veit ekki hvað það er. Kannski var það ég. Halló, Ingi. Já, ég var Hvað er þú? Þú varst nálægt líkinu mínu. Shit. Ég verð að finna mig betri byssu áður en ég fyrir einhvern fucking barndar, sko. Þetta er hræðilegt, sko. Nei, ég veit að sittis. Hvað er það? Það er upp á hæðinni, fucking helvitis. Nei. Ég er ekki heldur fyrir. Ég heit hann 16. Ó, ok. Sko, við meðan drepa eða lendir, sko. Það er ekki okkar að kenna hvað lendir, sko. Nei, ég var ekki að finna eitt byssu það. Já, ég er að carrya 5 mini. Ó, ég hitti þig list. Tilbúin buildfight sittis, já. Hvað er það? Kom on, ekki skjóta mig niður samt. Ok, en ég veit hver tók lútið mitt það. Það var hann Ingi. Kom Ingi, come on. Ekki segja. Já! Ég er með 1 tópi eftir. Ingi, ég droppaði mini. Ég er með... Það er... Ég er alveg 1 HP. Nei! Nei! Ég er 3 HP! Nei! Já! Herri, ég draf samt eitthvað, sko. Fokkin snillingir. Ég dó að full damage. Já. Fokkin snillingir, Ingi. Hvað er staðan? Það er... Ég er hérna með mini-andaðir. Það er þetta ná í lúturundu það. 2, 3, Siltus. Þú ert búinn að drefa neitt, sko. Við erum að vinna, sko... Við erum að vinna 6-2. Ég skal bara tryhard nú. Nei! Það er synd. Hættu. Góð Inga til mín, Ingi. Ég er með mini. Ég er með lítinn pott alls og þið segið. Eða Stefán. Nei, það er grámið. Það sé alltaf minni. Það er ekki niðri. Ég held að sé ykkur að koma. Það er ekki að koma. Ég er að koma. Hvað er? Það er Siltus. Nei, það er til. Siltus. Sæll að blessa þér. Sæll að blessa þér. Ingi, viltu skilta það? Það er hérna inni á vatnum. Hvar eru þeir? Ég veit ekki, þeir eru eftir að vera utan hérna... Herru! Ói þér! Hvað það er? Hann draf okkur báða! Hey! The PC man! Hann lútstilaði mig! Já, sorry. Það er ekki að fyrir maður grísi, þau tók að lúti. Já, sorry, ég skal droppa þig. Ég fattaði ekki. Hérna. Ingi, gott að grísi á mér, þetta er mín. Já, ok. Ok, með við taka lútið þeirra. Ok, ég fíla það. Já, maður taka lútið. Það er alltaf lengt að hætta það núna. Ó, 2 lama. Við erum samt að vinna ykkur, sko. Siltus með ekkert! Fíndi bara. Þegar ég er ná fyrst Ég Þetta er upp í 10, ég veit það, sko. Ok, hver er að spamma? Þegið. Það er ekki að spamma neitt. Ingi, ég er með byggsýllan á þær. Það ég er góður. Já, ég er með... Nei, ég er með Chuck. Ég er að... Ég er góður. Ég er bara með 64, þannig að það er komboð mitt. Herru. Já, bara. Þeir að koma. Nei, banna að taka. Kem. Ég var ekki með neina byssu, ég var bara með klingar.
Já, jú, fuck. Hvernig skipti ég svona... Þú ítt á T og hægri klikkar á músinni. Já, hvernig skipti... Já. Þannig, ok. Koma Gunnar. Hann er bak við. Oh my god! Nei! Hann er svo low! Ég er 5 á 40. 5! Ok, Ingi, núna verður að taka siltu, sko. Ég dróf á benda. Já, ég tók hann! Já! Hversu vel Ég er gert. að taka damage út loftinu. Ha? Þetta er ekki tekið. Nei, Chase, fuck you. Nei, Chase! Hvað er hann? Hvað er hann? Nei! Hvernig er ég 30 HP og ég er ekki svo lent? Nei! Fuck maður. Hvað er það ekki? 79? 10? Sko, ég er með 5 kill. Við erum með 8 á mótið 5. 8-5. Það er með 4. 5-4 hérna á okkur. Siltu sem er 1 sko, það fara ekki vandrar. Svona Ég svaka... veit ekki hvað að gerast. Ég er... Vá hvað ég fyndið, Leifur sagði þetta, þá... Nei! Ægrar. Leifur sagði þetta, þá var hann að Króli að syngja. Ég veit ekki hvað er að gerast. Já, áður en ég lendi, ég var 30 HP, þannig að ég veit... Chase, ég vil það... Ingi, ekki segja neinum, Ingi, ekki segja neinum, ég ætla að landa á búinstættum. Hvað svo, ætlar að... Hvað svo? Ég ætla að landa á fótboltastæðunum, ekki segja neinum. Ok, ég segi ekki neitt. Banna að segja ekki, en ég ætla að landa á fótboltastæðunum. Þetta er mjög óþægilegt, þetta er eitthvað svona ASMR hérna. Fucking alveg svona ASMR. Shit. Hvað er bissa mín? Já. Er Stefán alltaf að repeata ég vil það, bara eitthvað chillið? Hann er að gera það viljandi, sko. Shit, hvað ég er búinn að laga á. Ég svör, sko. Hvað ætlar að láta mig bara einu með það degja þá? Ég var ekkert að móti að búa til eitthvað reynd stórt stóti eða eitthvað. Hver er Goggi? Akkur er ég og P að rétti Gogga mækin? Rétti okkur mækin. Ingi, ég ætla að koma. Rétti Gogga mækin. Já, ok. Ég er alltaf að pæla hvað Gauður, ég skildi aldrei hvað það var að segja. Vantar eitthvað healing. Ok, drepum Stuttus. Hann vantar healing og þá fyrir hann græn. Býttu varst það ekki 1000 líf Það eða? er ándjóks en þú sé ekki neitt healing. Hætt að gefa mér. Hvað er fokkan mættu, Ingi? Ég veit ekki hvað þú ert, sko. Það var eitthvað svona að koma aftan á mér og mér leiði mjög illa. Það hljómaði ekki vel en ég verði að viðurkenna. Ingi með 5 kills, í alveg. Já, hvað er Hann er meira en ég. Hann er meira en ég. Já, Þú er bara með þér 1 kill eða eitthvað. Já, þú er bara með 2. Ég er ándjóks bara hún og shield, úr öllu sem ég blokka. Nei! Wow. Herðu. Hver er að snæpa þig? Segðu svolítið. Ég er að koma. Ég er hérna fyrir áttæð. Þetta maður. Já. Hvað er ég stiltið? Já, ég er alveg. Herðu, hvað? Ég er með að finnstundum á það. Ég verði svolítið lengi, bara ekki því að... Áttu ekki sensi með sniper skills. Hopp ég sé. Ná. Ég fyrir. Hvað er þetta chase eða? Já. Já, ég er að sækja healing, ég verði í svona tímingi. Never mind, ég verði ekki tímingi. Nei! Fuck maður. Hvað er það? Fuck you. Herru, ég þarf alvarlega að fá sko... Það var hérna næst niður. Niðri, menna, já. Akkur er ekki bara fullt af, þú veist, akkur er Takk fyrir þetta. Akkur byrjar maður ekki bara með Þeir. Gauður í fucking lífi maður.
Ég fer. Herra, Nei, Siltus! Hann að koma. Hver að koma Hann kominn hérna. Siltus! Nei, ekki drepa hann, ekki drepa hann! Gunnar! Ég sagði ekki drepa hann. Ég var að ná í Já, ég heila. Ekki. Nei! Það var ekki með. Hvað er það þetta? Nei! Nei! Hann er með fucking lítilir. Nei, ég er 193. Ha? Já, þú takkaði við 7. What? Ég var að rúta eitthvað. Fokkar í áskil, Stefán. Stefán, hættu nú. Nei, spottar ekki neitt. Hann er að repeata ég vil það og svo upp til hópa. Hvað Siltus er farin? Þetta bara Já, Ég loka, herðu, ég... Hanskotinn. Nei! Nei! Nei, ég er svo lélegur. Dó hann? Já. Ég ætla að stela lútinu. Ó, mér hætti að sjokka hann á má. Ó, þetta var svo vel gert um mér. Ekki fara inn í byggingum. Nei! Akkurat þar sem það er... Sástu hversu mikið að trættum voru? Herri, við erum búin að vinna þetta. Við erum með 11 stig og þeir eru með 9. Já, eitt lag var sem... Nei, hvað var tekið með? Nei, það tekið með. Við erum komið með 10, allavega. Koma Gunnar. Nei! En við erum samt búin að vinna. Nei, höldum áfram, þetta er gaman. Nei, ekki bara fyrst upp í 10 kills eða? Jú, við erum búin að vinna það, sko. Já, ég er að tala 10 kills sko einstaklingi. Oh shit, Ingi með 5 og ég með 6. Ég er til í það, ég er til í fyrstur upp í 10 kills sem einstaklingi. Já. Nei! Herri, ég veit breytum leiknum. Ok, Siltus voru námið, það var sinn. Já, ég var svolítið eftir í byrjun. Það er ekki fyrstur upp í 10 kills í einstak. Jú. Nei, það er búið lútlu. Ingi. Já. Ég held að við erum eftir að hitta einhvern annan í Fortnite, sko, eða bara svona, já. Í þessu playground móti eftir svona 2 ári eða eitthvað, því það eru enga byssur hérna eða eitthvað. Nei. Já, sælir. Ég er bara að leika með það. Þið allir hérna? Já, þeir til hamingju með 2 vins fyrstu sinni PC. Ha, hvað segir þið? Til hamingju með 2 vins í PC. Takk fyrir það. Fyrsti dagurinn á PC og bara 2 vins. Yes, loksins eitthvað annar lag. Nei, sett hann annar lag. Hvað er þér? Já, það er gættingið þú tókst eitthvað. Mig. Slátra hann. Hann tók sjálf á sig sko. Ég er nú með eitthvað byssu núna. Ég er bara, ég er fucking litlir yfir. Chase, hvað er dósið? Hérna, já. Já, þeir eru bara hérna. Ég heyri ykkur Móni. Ég er það neyri. Ingi! Hvað? Hei, ég fucking. Ég get alveg stíða með þér. Af hverju drepið alltaf mig? Mér finnst þetta sé bara einhvert þar. Nei, Siltus. Nei. Halló. Ég vantar svo mikið shotgun. Halló. Siltus kom 8 kills. Oi. Á, ég með minnst. Æ, ég var svolítið allt í lagi. á stað. Satt með 4. Það er ógeð. Tek því. Þetta var vel gert hjá mér. Nei, það var hræðilega. Þetta var bara hans vel gert hjá mér. Hei. Ég veit að það ég feilaði einum bombspot í byrjun þegar ég ætti að pleysa annan. Ó, já. Það var svo perfekt. Það er enda að byssa mín, sko. Chase. Ha? Hver vann? Ég.
Nei! Það fyrir skvatt eða? Takk fyrir. Ég er bara ekki komið neitt lút. Sisters. Það var ekki songur, eða? Ingi, ekki láta drepa, please, fæltu. Nei, þú varst að borða hann maður, fuck. Segja hvað Ingi er það, ég var að horfa til vinstri, ég veit hvað hann er. Hver? Nei. Tess, Það er bannað. Alltaf fuck í sundla. Hey, mér ekki út. Mér ekki út. Hver er með rocket? Nei, ekki segja. Kem. Veitu hvað er það? Ég er að fara að drepa Inga með pistol, sko. Já. Djöfullinn maður, ég ætla að taka með pistol. I'm your father. Ég kom með 9 kills. Oh shit, já ég hugsaði náttúrulega ekki um þetta. Elskar líka. Kommentar. Veistu þú spila það? Já, ég Ekki láta drepa þér, Ingi, ekki láta drepa þér. Leið mér að drepa Chase, það var líka að vinna. Nei, ég ætla að drepa með pistol sem glimti að henni var líka að spinna og komin upp í 9 kills. Gunnar, hvað ertu? Ég er hérna. Halló. Nei, stefni mig. Ég hafði svona flót óna huslu og við að kempa inn. Hann er farinn. Nei, fuck. Sprengdi þér sjálfan. Það má. Já! Ég vann! Ég Já, vartu náði mikið? ekki raketan dang. Siltis var basically að skýta á sig. Gunnar! Ey, ég fór frá 0 kills upp í 9 kills og undan ykkur. Það er svona skist að það. Gunnar! Já. Akkur kallar hann Siltus þegar hann heitir Elias? Ég veit ekki, það er bara eitthvað shit. Eins og þegar ég og Elias fórum á hann í fastbólningarinn. Já. Þá var ég bara alltaf þegar ég var að kalla á hann bara Siltus. Er þetta svona nickname hjá hann alltaf í fjölskyldubúðum? Já, stundum. Bara ég og hann. Nei, en að nickname í fjölskyldu hans er Ekko. Ég var að fara í hérna... Squad! Ég var í squad, Og sýstir hans Lindet. Ok, ég ætla að fara alveg upp. Förum í squad. Ég ætla að fara alveg upp. Ekki skemma mig, ég ætla að fara upp. Ég ætla að fara upp. Ég er 1 dodge P, ekki skemma mig, ég ætla að fara upp. Ég er að fara upp. Hann er 1 HP. Ég er 1 dodge P, ég ætla að fara alveg upp. Chase, Siltus, banna. Ég er að fara alveg upp núna. Hvað það er? Það var flott upp hvað ég gera, þetta er í playground. Já, förum í squad. Hvað er það? Flott hjá samt að vera með 5 kill. Chase, er að koma upp þinn. Ég heiti Stefán að Stefán. Stefán núna. Blessaði Stefán. Blessaði Stefán. Nei. Sælsaður. Nei! Ég ætla að lífa fyrir mig. 2 kills. Öxar! Ég verði að fá mér eitthvað að borða. Meistari öxar. Hvað er fá mér að borða? Þú veit jús. Tjús. Ég ætla að... Sjá að segja. That's me, Ok, mate. ef ég hefði ekki skotið mitt með rocketinu, þá hefði ég verið þannig á þér. Nei, ég rústaði. Ég var Veistu hvað handlið? Kaffi eða? Það er kaffi nýskrá og kaffibollar líka. Það er Ingi að segja kaffi fyrir Sjasi. Ég er góður. Strákar, viljið þið? Pull up. Ég elska skin setupið sem ég er með Skíða bakpoki og vetrargull. Nei. Jú.
Pull up. Search þessu Stefáni. Já. Hvað segið þið? Halló? Ég sé fínt, en þú? Ég sé allt ljómandi. Oxar mamma. Ég sé fínt að því þetta fyrsta skipti sem ég vinn Elias í ykkur, sko. Þetta bara til ég fyrir næst í 1v1. Þú sagði mér að skjóta mig sjálf með rocket, ég gerði það. Hristar á mig. Já. Gauður, þetta gott kaffi? Ég er þetta ekki að djóka, ég fór frá 195 niður í 43. Góð kaffi? Nei, 45 með eitthvað þannig. Já, þetta er góð djús. Þú sagði mér að skjóta mig. Hann er ekki volgur. Hver? Þessi djús? Já. Gunnar, viltu redda það? Já. Já, ok, ég má gera þetta. Strákar, hvenær kemur næsta vlogg út? Ingi, hvenær kemur næsta vlogg út? Já, ég sé mjög mikið eftir. Hvenær kemur næsta vlogg? Það er þetta. Nei. Þú og þessu rítur reddi, það er allir að datt út í eitt reddi, er sant? Ingi. Ingi. Það datt út. Pulla. Viltu þú ykkur æsla, Stefán? Segir sem ykkurlega kynntir ekki. Ég fóð með hérna helviti Ég var að skilabóð á hérna Snapchat, Stefán. Nei. Frá Kári Garðarssoni, tilbúinn? Já. Þú ert betur en Stefán í Fortnite. Þú er spenntur úr það. Ég var að fá skilabóð hérna frá þessu. Þú getur fokkað með þessu vilt og þú ert aldrei betur en ég í Fortnite. Herru, er þið tilbúinir að shoutout á Öxar Snorrason? 1, 2 og... Shoutout á Öxar Snorrason. Shoutout á Öxar Snorrason. Öxar Snorrason? Það er vinur bróðins. Já, hann var með honum í Það er bróðir vinnar. skóla. Og Hugi sá hann að horfa á þetta allt. Shit. Horfa á þetta shit hjá okkur. Hvenær kemur næsta vlogg? Horfa á þetta allt shit. Hvernig getur maður mynda með svona... Herðu, við lendum í því. Get ekki spila núna. Fyrir mig Paradise. Hann tók fyrir 12 á mér. Strákar, við ætlum að fara í næsta vloggi. Tókstu bara 12 nati sjassi? Sjassi. Hvað er ekki fyndið þegar ég var að spamma ég vil það? Við ætlum að landa í Paradise. Og svo settur þú þau til hópa, svo aftur ég vil það, svo aftur þau til hópa. Alveg fyndið. Hvað er það? Já, hvað er þarna... Já, það er upp skrifbrunum minni. Já. Ég veit ekki nefnilega... Hvað er fólk að gera? Mér er að kommenta á... Hann er að fara út, hann er sko... Þú veist, fólk sem er að horfa núna, hvað er það að bralla? Hann er að fara út, hann Öxar. Klukkan er að vera miðnætti og hann er bara úti og hann er jafn gamall og Daniel. Nei, Ásgeir. Ásgeir? Hvað er hann, 10 ára? Já. Stefán. Það er ég ætla að kaupa kindureg. Varst þú herðist þú þegar ég ætla að fara þegar í skólanum og ég myndi að öskra yfir þetta skólan inn í bílungum. Subscribe til Icecold. Það var Ingi. En já, þú fær fremstu vöggið að gera. Ég gerði það og sendi ekki þá. Nei, hvað sendur það? Ég sendi það Inga. Ok. Ingi, hann öskraði yfir allan skólan. Subscribe Icecold. Hann er búinn að sjá það. Það er aldrei síðan það. Ingi, hann öskraði yfir allan skólan sem subscribe Icecold. Hérna, frendans hérna. Frendans, hérna, gas. Hvað er það? Frendans systur. Já, veitu, er það gæðin sem senda á vídeo? Já, ertu búinn að fá það? Við þurfum að kíkja það. Já, ég er búinn að... Við þurfum að kíkja það. Það verður fremst í næsta vloggi, ef þetta er sjokaði. Já, það verður fremst í vlogginu. Ég síðan, þá er ég bara eitthvað, já. Eins og það ég bara eitthvað, hálftíma bara starra þetta channel-leika bara eitthvað. Hvernig kemur næsta vloggi? Hvað sagði? Hann er að býja eftir næsta vloggi, sko. Já, maður. Já. En í næsta vloggi, við lendum á lýsandi skrýtnum sem við þurfum að fara yfir með ykkur, sko. Við erum búin að fá mikið að skilabóðum sem sagt, hérna... Hvað? Já. Gjörðu það á mig. Ingi, ætla að segja þetta. I'm gonna say it, I have to say it. Artil að segja okkur það. Já, við erum búin að fá svolítið að skilabóðum það hvort að ákveðnir aðilar sé að deyta. Hverjir? Við erum búin að fá svolítið að skilabóðum hvort að ákveðnir aðilar sé að deyta. Hverjir? Það er kall á mig. Sem sagt... Gunnar, ég ætla ekki að... Oh! What?
Herru, ég kom í leikinn. Já. Við erum sett búin að fá skor. Ég er með 1 snæp, Gunnar. Ég er með 1 snæp. Þú ert að sína þess alveg. Já, áfram. Draftan. Hann er á þakkinu. Ég ætla Já, ég veit það. Áfram. Strákar. Hvað er Siltur? Gunnar, ekki rólegir. Ég gaf ekki sjárðinn í skólanum og þið draftan mér hérna. Hann er kominn. Nei, áfram. Hann er kominn fyrir aftan mig. Kottu. Nei! Þú sér á kortinu. Gunnar, ég var á leiðinni. Já. Ég skal að vendja þig. Fuck, ég ít á eitt taka maður. Ég ætla að lífa. Shit maður. Freki frölla. Blessaði mistar. Freki frölla. Siltur, þú ert aðeins og seint. Áfram. Veistu það? Oh shit. Wow, ok, sá þetta ekki. Hvað er gert? Gunnar ekki mættir, bara í andaði á sig. Er Chase núna að spila það? Já. Ó já, þannig að ég er þakkað. Já, ok. Á, ég hætti þessu það? Nei. Ég er bara að byrja að spila með hennar fræðu fólki, sko. Það er ekki satt. Já, þetta er ekki til. Hann er bara eins og ég og þú. Halló. Hann er bara nákvæmlega eins og ég og þú. Ég er kongur. Já, ok, þú ert kongur. Þú ert það. Hver er þessi músbreytinu lit? Það er veldig fúl. Þetta er mín það líka. Já. Þú ert á lífi. Hæ. Ég er á lífi. Yes sir. Ég er með alveg músum átt að þú. ADX. Hérna. Akti hérna 2 mínus. Thank you, sir. Sorry, ég gæti ekki bjargað ykkur strákar, ég rendi. Ég er sár. Ég reyndi, þú ætti bara að gera það. Gunnar. Já, ég var bara nýkomin í leikinn, sko, þegar þið dói. Hvað er þú með? Ég hefði eitthvað hlaupborinn að bjarga þér. Þú með þér? Ég vissi það. Það er hérna Bigshit en uppi líka. Já. Stattu núna úr stólniðinum. Já. Og láta gamlan stærðin á YouTube og dansaði það. Þetta er þér. Og láta hvað á YouTube? Gamlan stærð og dansaði það. Þetta er þér. Herðu, hérna... Það er líka að fá að vinna. Það er ekki að gera. Bjarni var að spyrja hvort að þú var alveg nice guy. Hann sagði, er Chase alveg nice guy? Og ég sagði hann, þú look as a fuck, but I'm fucking nice guy. Já, það leiði alltaf að lukka þannig. Öxar er meistari. Hann er góður í Fortnite. Og við strákar. Nei. Á eftir. Ef við munum hvað fyrsta skinn sem það hefði keypt í leiknum, við verðum að vera á. Ok. Það var skíðaskinnið, held ég. Ég veit ekki hvað skinn það var. Fyrsta skinnið mitt, það var bara alveg svo default skinn, nema bara appelsnugul á liður. Á hverju myndir að kaupa default skinn? Ég veit það ekki. Ég var bara eitthvað, ég veit ekki hvernig ég var þá, sko. Ég var eitthvað náungur sem vildi bara eyða peninginu í ekki neitt, sko. Guðjón Hauksson. Segir þú skilabóð fyrir Bjarna? Já, ég að tjekka þetta smá. Já, með. Hei, what? Hurðin er að ská? Segðu eitthvað hurðin að glitsa? Já, þetta er alltaf þessi hjörið. Hún glitsast alltaf. Velkvæð. Voru þið með portafort? Já. Já, þetta er eitthvað. Chase eitthvað, bara gera eitthvað. Siltus, hefur þið séð Ice Cold Stream þar sem að Siltus er ekki? Já, ég sé það. Nice. Heavy. Þannig að þegar þið voru að spila með Arsene Jark, þá var hann ekki. Ná. Ég var... Hvað ættu að fara? Siltus minn. Bara racetrack eða eitthvað, ég veit ekki. Vá, keiftur þetta? Já, fyrir það. Þetta með þetta grjótöf. Gaur, Cupid er on the move og það eru gæjar um Cupidinu. Og Siltus kemur. Ég ætla líka að spessa það Siltus hérna. Nei, ég ætla að spessa það Siltus, það voru frá. Kom nú þeir, hoppa í þessu. Mann. Wow. Nei. Náungar ekki. Þú ert ekki að leika þér? Ég næði ekki að snúa, ég kann ekki að snúa þessu. Já. Ok, eða ekki. Sorry. Og Heavy Shockerinn skilar engu. Jú, skila miklu. Og Chase byggir, nei, Siltus byggir.
En hvað er Kjartan? Langt síðan hitt hann. Já, ok, ég dópa. Ójá, svona að gera. Guð, impulsaði. Sildur, reyndan á 10 kills. 10 kills. Nei, reyndan á 16. Impulsaði. Já, 16. Toppa metra á streamum. Guðjón. Impulse, right now. Impulsa á sama tíma. Grapplað og impulsa á sama tíma. Í því strákar, verið róleg. Impuls. Núna. Já. Nei. Ég tek ekki folda mér. Já, þau impulsaðir. Og grapplaði. Bestist í Hey. Það er frábært að vera lundapisja. Og hérna sjáu þið Sildur þar sem hann heggur trén. Hann vandar sig gífurlega mikið þar sem hann heggur trén. En hann er akkurat í kóngabúningnum góða. Hann skiptir örtum vopn, færir sig upp hægri kantinn. Fljótt ekki skipta vopn? Já. Tilbúin. Vá. Hann er að hlaupa úr sóninu. Mattstaðan hans er ágæt. Hann fer inn í Reaper Row en hann sér að hringurinn er að fara að minnka eftir smá. Hann er samt frekar góður. Ég var ekki að fylgjast með hringlum minn, takk fyrir að láta mig vita. Og hann gerir þetta, grapplar sig á strompin af því hann heldur hans í jólasveitnin. Hann er eins og Frikki Dór í brúðkaupinu sinu þar sem hann hleypur og bildar og nota grapplhúkið til að komast áfram. Hann fær sér hægri kantinn og Ingi lappar inn með Munch úr Æsland. Bíddu, ég er að taka snabfassi, bíddu. Bara ég má vera með. Ég skal lappa. Ok, tilbúin að... Já, squad. Hæ, hvort er livestream? Ég var að fatta að þetta var squad. Kinderegg og pizza. Og það eru 20 eftir meðan að Sildur slappar blómin með eigar með skó. Gæti líka þetta sjálfur þér, ég sé það. Hann skoðar góma svæðið. Fyrir hvern, sko, þú veist ekki 2. Strákar, ekki bífa. Hann tekur upp sveppina þegar hann vill fá sér. Ég geti líka lasað mér. Þetta er bara hérna 5 eftir að vondakalla. Hann tekur sveppina þegar hann vill fá smá líf. Ég vissi ekki að það viljum þú 2. Strákar, Guðjón og Öxar, ef þið að tala skít hvern annan, þá verð ég að banna ykkur. Þetta ekki frændur? Nei, Öxar og Guðjón voru að tala skít hvern annan. Já, allir bannaði þeim mjög leiðin. Getur fyllt á það? Það er skrítin, herru, við bara bönnum það svo. Já, bönnum það bara. Ef við hættið ekki að bönna það. Ekki getur nokkuð sótt vatn fyrir mingi. Svo setja vatn í Mountain Dew flöskuna þeirra. Ég vil elska að þetta í maður. Og Sildur hoppar inn í flutningabílinn eins og hann sé flutningamöður, opnar kistuna og hann finnur Klinger. Tekur Klinger inn og Og hann finnur, gaur. Og hann sé gaur og hann byrjar að byggja. Hann kastar Klingernum, rosa hátt. Já, einmitt, ég er fljótar að bylta þú. Hann hittir enga. Nota grapplhúkið. Hann kastar aðeins og langt. C4. Og þeir eru C4-an. Þannig að hann bakkar og byggir. Og Bjarni Jarl var innvætt í næsta leik og hann hleypur skiptur byssu. Nota grapplhúkið til þess að flýja. Hann ætlar að nota grapplhúkið til að flýja. Hann flýr í burtu af því að hann veit að hann getur ekki höndla á strax. Með að þeir halda áfram að fæta tómt virki. Og hann nokkar. Þetta er bara satisfying. Og hann nokkar aftur. Og það er einn eftir. Hann með gotum og hann nokkar þriðja og hann er fjórði. Hann draf allt skvatið. Eins og hann væri að leika sér með það. Og það er annar að koma að byggja. Það er annar að koma að byggja. Þannig að hann notar hérna bouncepadið og hoppar upp og grapplar sér svo. Ég get að lýsa því sem gerist og spá fyrir því. Hann er að fá svakaregt fól á sig. Tekur bouncerinn og... Eitt svona dekk. Ég skal veðja og vera skotið niður. Já, það var tveistakinn. Það er leikfang inni, sko. Það ser alltaf svo mikið, sko. Það fær nægt að reysa. Bjarni Jarl og Patti Pulsa. En það kom bóða það. Ég er fárlega til að fá Patti Pulsu. Ég var til að fá Patti Pulsu og Siltus. Það var þeir spila saman, eða? Ég held ekki. Ég
held ákveðs að það sé bara einhver leikur sem verður 100% með eins. Þú sér að Siltus er að slátra hann og koma 9 kill sko þegar þessi gæði deyr. Látt hann að gæði deyr, komður upp 9 kill. Bakvið. Og hann er komin í 9 kill. Og hann þessi gæði með... Bakvið. Og bakvið hann. Þetta er bara einhver stöð sem er eitthvað... Hann er einn eftir. Þú kóngurinn að hann er eitthvað hafa. Ójá! Ójá! Hann er að leika, hann er að tója þá sko. Hann er að leika sér aðeins. No tíma aðsett ekki allir ég aftur þetta hlusta á núna. No deal. Ójá. Hvað er það? Þú ert bara með Guðs einn sko. Það var það huge ammælisstaðir. Hvað meinar þig? Hver ámæli? Mamma þín ekki? 10 kills. Guð, þú þarft að fá 6 kill í viðbót. Hvað er því? Við erum að fæti í hinn, þá getur þið fengið þetta. Víti, ég ætla fyrst að lúta hérna og svo ég hafa bónusur. Hvað er æskuld lútið þegar maður fara á hann að halda? Ég bara veit það ekki, ég óska þess að væri þetta. Það myndi hjálpa mér. Ég átti svo siltu svo æskuld lútið, spurði svona. Já, það var hella. Það var ekki eitthvað. Það var að skjóta þig, það var að skjóta hann og hann færist áfram í parikattinn. C4. Hann er með C4. Hann elskar C4. Og hringurinn, passaði hringinn. Hvað er kindar? Já, ég veit það. Á, ég opnaði byrni. Ingi var... Það getur ekki spons á kindar maður. Og hann grapplar sér beint inn í graffítisonu. Nei, skipti á fyrir. Og Siltus deyr. Rauks það? Já, hann öskra. 10 kill. Herðu þér? Það er stóra ámæli sko. Benni líka ámæli sko. Í dag? Gauð, nenni að bjóða hann hingað. Nenni að vídeokonan. Það er óstöð til aðeins í dag. Já, vídeokonan. Ámæli, þú veist, í dag eða á morgun? Það er ámæli í dag sko. Gauð, það er þetta grappla. Nei, hann er að fara að deyja henni. Það fikk næst í flut. Herru, Siltus og Pattis pulsa. Tjekka það fraus. Hérna erum við með egg af ónefndu brandi. Þetta er kinduregg, fokkin gott. Þannig að fara í Return to Lobby. Það fær namn mér á. Herru Gunnar, við ætlum að invita Patta til Stefán, þetta gerir eitthvað svona satisfying unboxing kinderegg-vídeó eitthvað. Ó já, ok, sjáðu kindereggið. Og með mér er engin annar heldur en Shase, rapparinn sjálfur. Fokkin rappari maður. Er ekki eins og grjótar að rappa eitthvað? Shase. Er það distrackið mitt eða? Shase. Hvað er distrackið? Það er þau sko, ég er rappari. Hérna sjáu ég Dóti kom út. Dóti kemur út. Og hvað er í Dótinu? Þetta er ógeðslega skrítið. Þú sagðir unboxing-vídeó, hver sagði það? Það sagði enginn önnur. Gunnar, herru, horf á strímið. Gunnar sagði unboxing-vídeó og það er Dóti hérna. Ég verður að hafa tattoo í svona fyrir. Og þetta er þyrla. Var það eitthvað mann eða? Eða, þetta er upp á sleikvöku títt. Þetta er þyrla. Stefán líður eins og sér 5 ára. Ha. Og hérna sjáðu þyrluna. Herru, hvað er þetta? Tattoo? Það er 100% ekki tattoo. Sjáðu þyrluna, ég veit ekki alveg hvað. Þetta er svona eitthvað svona ítir svona... Nei. Það er stríma. Herru Gunnar, við ætlum að væta Patta pulsu. Patti pulsu eftir í tjattinu, hvað er inn? Patti pulsa. Já, ok, ég á að vera að spila maður. Ég ætla að vera ennþá að spila sko. Gauður, þú blæst á þetta. Hvað snýst þetta? Ég er ekki eitthvað alvarlegt stótt sko. Herra, jafn alvarlegt og... Hey, what up guys? Og 9/11, það er mjög alvarlegt. Það er mjög alvarlegt. Flott peysa, engi. Kveiktu ljósið. Sjáðu hvað, gæðin breytast þegar þú kveikir ljósið. Tilbúin, svo slekki ljósinn tjóða. Já, ég held að það komið svona allt gett svart. Kveiktu ljósið, engi. Wow, what? Það þarf að gera það. Zooma inn á chest, Bóttur út. Ingi er horfinn. Þeir toppi ekki hérna. Herru, það voru bara sögursagnir um það að fólk búið að vera að senda skilaboð á okkur og spyrja hvort að Ingi og Sonja sé að deyta. Það er rétt. Já, hvað er það búið að vera í gangi lengi? 7 mánuðir. Vilt þú spila? Ekki segja Adam frá þessu. Ekki segja Adam. Adam! Þú veist ekki að þig? Ítt var ending, Siltus líka. Þú veist ekki neitt ef þú ert að horfa á þetta.
Nei, þú veist, Þetta er flókið samband, sko. Ok, hérna erum við með Kinderegg, hérna, Dota-keppni. Við ætlum að opna hana núna. Við erum hérna með svona drastlegum blæst á. Við erum með galdrakallina. Ok, svo erum við fucking byggingagæðan, sko. Bláan byggingagæða. Byggingagæða. Fallbeina gæða, sko. Og kóngulana. Já, og minn gæða, þessi. Þetta er alveg hvað er svín, eða? Hvað er það að gera? Hvað er það að gera útlega? Bjarni Jarl er að spamma, hann vil svo mikið spila. Það var að chilla það. Hann var að spila á hann. Chilla lengur! Herru, farið í leik. Siltus, ítt og reddi, annars kikka þér. Ég kikka Siltus ef hann verið gerði þessi 5. Siltus á DFK. Siltus, þú hefur 10 sekúndur annars kikka þér. Já. Hleinur bara svoðan bara í fyrsta sem byggi í svona 3 tíma. Nei, hæ? Vissu ekki að vera hérna? Hörru, ég er að fara að kikka Siltus, hann er AFK. Gauður, mér langar í kábeldansinn að kaupa hann. Siltus, ég er að fara að kikka þér. Siltus að kikka þér. Það er ekki kikkunni, ég hef aldrei spilað. Ég veit af hann, alltaf. Hann var AFK? Ég er alveg sama, ég hef aldrei spilað með hann, hann er good player. Hann er meinvætt. Hvor er undan? Siltus eða Benni? Ó, það Kinderegg eitthvað svakalegt. Viltu Doritos eða? Já, maður. Alla, Siltus er kominn. Sorry, þetta er stökkflöstu að tala um pabbi minn. Þú er Ég er ekki reddi, sko, svona miljón svona. Má ég taka eitt leik núna, það er bara lasagna? Já, hérna. Já, hérna. Enna strákar, nú ertu að spila undir rétta nafninu. Loksins í fyrsta skipti í kvöld. Já, maður. Það er bara að bora lasagna, ég er að hita lasagna til frettinu hérna. Ég vil ekki að örgjurlögnu springi. Alltaf aðeins maður. Það er köpa nýja örgjur. Já, spóns frá örgjurlögn. Spáði hvað samlegar áhrifin eru góð af því að Sindri fór bara og keypti Kinderegg og gaf Chase það og Chase var bara eitthvað peppi Kinderegg þannig að þú keypti Kinderegg. Hvað er því? Þetta er bara í örgjurlögn. Það er ekki hægt að lesa með blað. Hæ? Hæ? Hún er að lesa eitthvað blað hérna. Já. Það er þetta blað. Já, ekki vera að lesa þetta blað. Þau eru pælt í hvað er í þessu. Þetta er svona teikningar á húsi. Þú verður að henda þessu ruslið þitt. Rusl. Ó, strákar. Hendur sinni. Siltus, við erum að fara í... Já, við erum að fara í parnir þar. Hárrétt þér. Æ, ég vil ekki stara með. Það er upp á staðnum ykkur. Þetta er skemmtilega leikir. Já. Síðustu leikur var góður, fyrir vita það að ég náði ekki að bjarga ykkur. Ég er með okkur núna. Þetta er Ingi Báar hérna. Hæ, Einisanni. Og vinnum við. Upp til hópagæn. Hæ, hópagæn. Þessum við erum alltaf alveg eins. Já. Chase er hérna, ég er þakkæn. Ingi er upp til hópagæn. Hún er búin að læga næstu í 8 tíma. Það er bara heill vinnudagur. Svo er ég búin að Það er einn gæi með okkur. Ég sé samt ekki sko. Já, gaur, hann er weak AF sko. Það er einhver ógjörlega góður gæi. Nei, gaur, hann er weak AF sko. Gauði, hann er AFK. Gaur, Burst er OP sko. Gauði, ef það var einhver byssa sem ég var til í, það var að Burst sko. Einhver ykkur með grappler eða? Gauði, grá Burst. Villi. Gaur, er einhver ykkur með grappler? Hvað er það byssu? Já, nei, ekki fara. Gaur, okkur svona flökust. Gaur, Víðir vill spila með okkur. Ertu þarna Víðir sem var að vinna á bíla Akureyrar? Ingi, ertu með minni? Hvað er það minni? Vantaði hjálp? Ekki fyrir að fæta gæja þá? Vantaði minni? Það var Akureyrar ekki Oktoberfest. Gaur, af því að við erum ekki weak AF. Það var ekki það. Hann fór út. Gaur, haldið hópinn og... Það er ekki rúst sko, loksins kom einhver sem er actually mjög góður í leik. Hvað, ertu ekki spilað með mér og Inga? Nei, ég er að tala skilu sem ég hef ekki spilað með.
Þegiðu silti. Þeir eru aldrei spilað saman. Ég hef aldrei spilað saman. Patti pulsaður þetta MVP svo Gunnar. Já, ég hef búinn að vera að ná því en ég næði því ekki. Þú átt það samt alveg skilið. Já, ég var inn á MVP sem carry. Og svo tók Ingi það út. Já, hann hattaði. Það er svona að fá velun fyrir öðru set. Vá, takk. Gauri, okkur það er svona mikið mýga. Því að farbæðaðinu fullt eftir að hafa uppbyggt svo mikið mjög. Það er rétt. Á ég að leyfa Chase að taka við með henni mýgi, já. Chase. Kassi. Nei. Tjóði, ég skal koma. Stefán, þú deyrið svo snemma alltaf, þannig að... Svona svo þú. Ég er með launchpad. Já, ok, Sassi ætlar að taka við í dag. Það rýttar maður, ég spara hann bara. Já, ég er að spara. Sassi, er tilbúinn? Always ready on the side. Það er svona góð benchwarmer, sko. Þú verður bara hérna. Ég verð að kasta með það í. Gaur, ekki máli, þetta er allt í góða. Það er alltaf lag að koma. Þú verður eitthvað að henda þessu sushi. Hann er brjálaður út af að við erum bara að henda þessu sushi, sko. Hann hendur aldrei neinn sjálfur visli, sko. Hann fokkin mesta suppa sem ég þekki, sko. Hann neytar þig alltaf og borðar það alltaf fokkin ógeðslegt, sko. Það er stór shield þetta fyrir einhvern. Og sér, hvar eru við? Já, henni eru við, ok. Það eru gæðir að koma frá Mexíku. Mexíku? Já, þessi hérna bæ, kallar Mexíku. Já, ég kallar þetta Westworld. Hvar eru þau? Hann er west, upp á fyrir baka fjallið. Nei, fuck, þetta er feilaði. Hérna kemur við. Hann fór ykkur staðar að best, sko, í bíl líka og eitthvað. Fokk maturinn verður nörgulega tilbúið. Það er vending machine með grappler á út og... Ég heyri bíl, sittus. Þeir að koma alltaf. Hver er að spila núna á Inga Power? Engir spila Inga og Chase spila á... Það er rétt. Stefáni. Hvað, er allir dyrir eða? Nei, það er Við erum ennþá í beinni og við erum búin að vera í beinni í 8 klukkustundir. Já. Ef við fáum 10 svör við þessu snappi, þá verðum við í beinni í sólarhring. Hvað sagði ég? Ef við fáum 10 svör við þessu snappi, þá verðum við í beinni í sólarhring. Nei, shit maður, ég sá þetta ekki, ég var að horfa á fucking... Herri. Viltu pissa? Viltu pissa? Já. Herri, ég kasta þessu. Kasta okkur saman og hleypur. Benchwarmer, gerða sitt í dag. Kemstu? Nei. Strákar. Er gæði bakgrunn eða? Sorry. Voru þið að kasta þarna... Það er bara Chase. Voru þið að kasta stinkbomb eða? Ég ger allar engi. Hæ. Oh shit. Ég mistu sambandi. Þessi glæsilegi tölvukassi var keypt frá ónefndu stað. Það er að gæða þessi vorum. Hann er að hlaupa þarna. Suðaustur. Oh shit. Ég þarf ekki. Hvar er hann? Hann er þetta 1 sko. Ég sé hann. Ég ætla að boogiebomb hann. Er það eitthvað? Hvar er hann? Ég er að passa boogiebomb ykkur ekki, ég sé hann. Það þýðir að hann er með vini. What? Já, klálega. Ég er samt alveg til í eitthvað shit, sko. Gaman að brjóta kaktus. Stráðar, stormur. Já, veldig góð.
eitthvað með sniper eða eitthvað svona shit sem hann... Nei, sko. Hei Ingi. Það er gæði byggja upp, það er gæði byggja upp. Ingi, varstu að horfa á mig? Æ, nei ekki. Sjáu það? Ég hitt hann. Dettur niður, hann dettur niður og ég fæ... Yes, great fall. Ingi, varstu að horfa á mig í gær? Hei, það er hérna... Nei, hérna tík. Það er svona dót hérna. Svona... Gjör, það er hunting rifle hérna fyrir. Ég er með 19 hunting rifle skot. Má ég fá hunting rifle með það? Eru allir notað? Ok, minnst þess að enginn sjálf. Ég er að nota. Viltu skot? Ég er með 19, hvað er þú mörg skot? Hæ? Þetta... Keyboard er að detta út. Strá, bíðans, ég þarf að laga svo það heyrst í leiknum. Bíðans, ekki... Er það með eitthvað long range eða? Yes, ég fann að snabber. Heyrist í leiknum núna? Nei. Það heyrir enginn í leiknum. Þetta properties. Já, ég sett það í... Speaker. Headphones. Já, það er heyrðum tónum. Við erum bara í sálfum. Já, það er bara best. Ekki snið þú út að headphone dætt út. Patti Pulsa! Þú ert ekki með neitt kill. Nei, ég er líka að kúka á mig og... Það er ekki gott. Ég náði svona 16 killum í squats í dag með my boys. 16? Já. Þetta keyboard er að vera hræðilegt, sko. Nei, einhver að koma að pakka mig eitt hérna. Við það með þér. Allir að bænsvormin. Allir að fara að pissa og taka við. Þið alveg að fara með það, sko. Gauður, mig vantar fucking shotgun eða eitthvað, sko. Þú vantar kills. Sagðir þér vantar kills, eða sagðir mér vantar kills? Mér vantar kills. Ok. Þetta er geggja skot, sko. Við þurfum bara að hlaupa að hinga og fá kill. Hvað merktur þið? Salty? Hafið þið spilað Save the World, strákar? Já. Mæla ekki með þér. Mark ræði fólk ógæðlega mikið á defense, sagði. Ok, ég vákaði bjóst ekki við að Shasha myndi segja já. Já, ok, ég keypti hann eitthvað fyrir löngu, sko. Gæjar kannur. Ég sé ekki... Ekki drepa. Ég þarf að killa þér. Ok, ég skal bara gera eins mikið damage og bara vera að 0 kill gamer. Má ég skotið þar? Þá get ég skotið það. Ó, já. Hann er svona Nei, þeir eru tveir gæðar. Ok. Já. Þannig að Guðjónur. Ég skal bara gera allt það. Ég er svo langt í burtu frá ykkur. Já, ég er svo langt í burtu frá ykkur öllum. Ok, reitt. Það er bara að koma þér upp í MVP-skotið. Oh, what the f... Þrír gæðar. Ok, strá, hverju fokkarum eru þið? Hittir bara Matti. What, hvernig hitt hann mig? Hann er með fucking gott aim, sko. Já, greinilega. Við vinnum ekki long range, sko. Nei. Ekki sjönd. Þeir eru með hunting? Nei, við þurfum bara að vera inn í andlutinu, upp í andlutinu til að geta þetta. Skóptin er hérna. Já. Þetta er C4-ið tilbaka. Nei, ykkur. Eða að chilla upp á þessu fjalli eða? Beins okkur? Nei, ég er langar að pusha, sko. Já, ég er með impuls, eða? Nei. Já, ekki líka stinga, já, bara pusha þetta fór. Það er aðri gæður að skjóta, notið það sem tókur. Það notið líka stinga aðeina. Hæ? Ég ætti að skýta. Nei, ég er rústaði svo. Ég er með bounce pad, Ok. Ertu með grappling, eða? Nei.
Ég er með það. Ok, nefnilega þú getur grapplað bara upp á toppinn. Sjá með grappling. Það vilja setja smá fáða sko. My phone. Er hann ekki að spila Ingi? Jú. Chase, Stakkur út úr. Þeir vita ekki mér, sko. Haha! Þú ert snöggt að byggja maður. Hæ? Þú ert snöggt að byggja. Já, þetta er alltaf að koma sko. Nei, ég veit ekki hvernig ég á að gera það sko. Oh my god! Siltus ekki deyja! Ég er það lélugur. Já, þarna. Ég er með vittlust vopn, vittlust sloppin. Það er ekki Það er að koma. ræða mig. Já, það er hann ekki betri bara. Klára það. Já. Það er svo mikið. Vota. Skotum ég var búinn sko. Þú var alltaf að skriða, það var alltaf fólk skýtur. Já. Ég sem búinn að setja trapp. Ég heyrði það. Þú ert ensamur. Æ, kom á. Við verðum að passa að vera ekki skotið niður. Fín drasmar. Já. Já, nákvæmlega sem sagði gerðist. Oi. Patti pulsar á lífi? Já. Hann ætlar að keppa. Já, hættu að apply pressure. Þú minna á vinnunni. Gaur, er ykkur rifað af enga? Nei, ég ætla að reyna að ná því hann. Það er ekki lútið mitt. Come on! Hungry stoner? Ég hafði þessi stóri það enda að lótast. Ég fekk aðna viku 10 aðna backgroundið bara allt í einu. Dope. Viku 10? Meinar viku 9? Nei, 10. Ég fekk viku 10, ekki viku 9. Hæ? Já. En vík 10 challenge-in er ekki komin. Ég veit, ég er samt með backgroundið, mér finnst það ógæslega skrítið. Sonja. Það var ekki veitur. Spilaði Octopath í fyrra. Við erum ennþá í beinni og við erum búin að vera í beinni í 8 klukkustundir. Spilaði Octopath í fyrra. 10 Já. Hvað hella það? Fokk gáð sko. Ég átti ekki að spila sko, ég fór bara með Jó og Kidda sko. Það var bara eftir prikið sko. Ei, Patti pulsaði með það sem ég með þetta bara að kíkja á prikinu sko. Við vantar bara 50 stekki og það er komið með það. Já, ok. Og síðan já. Maður grændaði bara þarna. Það var náttúrulega, já, Oktoberfest, hvernig var það? Gateway, Já, það var akkur í gaf svo dag mikið sem ég og það fóru af topsætinu. Það var ógeðslega létt og svo tísaði maður bara allt í endan og svo escapea maður bara alltaf. Hva? Þegar Apple var að koma. Já, og svo þú þegar maður einn eftir bara og eftir að escapea þá beig maður bara hænum þörfum og gaf ég pík eftir eitthvað. Gaur, farið mikil XP fyrir það. Já, en það er bara þú, Já. Er búið að minnka? Það er bara í stæðan fyrir squat þá verður það orðið duo. Það er Paradise. Það er að gerast. Ekki, ok. Hvað er þetta að lenda? Paradise er spörum. Nei, ég vil hann tiltur. Ok. Nei, Paradise, það var Paradise. bara meira fólk Paradise. Ok, Paradise. Heyrðu? Viðar Elias, hann sagði, má ég spila með ykkur please í næsta livestreami, það please. Herru, Ninja has thanked the bus. Má ég spila með ykkur please í næsta livestreami, please. Turkish Ninja. Hann sagði mér sko til please. Ég held að Bjarni Ég fætti ekki af hverju fólk spammar. Ok, það er allt ykkur. Patti, passaðu þig! Patti, passaðu þig! Nei, Patti! Ekki drepa Patti pulsum. Ég er að laga Patta, sko. Þetta er Patti Jamie. Já, ég nokkaði báða. Það eru gæði róðan. Ég nokkaði. Já, ég var að drepa tóka hérna.
You are the one that I want. Ég held að Bjarni vilja gjóna, það var mjög gaman. Ég er með sniper. Hvað með mig? Það er tveir gæðir Ég er að koma. Ég er að koma. Hann er bara eitthvað 10 HP. Já, ég náði sko, ég náði hann. Nei, hinn gæðin. Já, ég náði hann. Hvar eru þeir? Gauð, ég var patti. Gæði að spreyja okkur með dótið. Já, ég er að sjúta mig. Ertu með matta? Ég er 20. Strákar, ekki deyja! Nei, ég er góðir. Við erum gott stúið. Bara allir að pissa sig út að það er í skinninu. Ég ná hérna pottinu. Mér vantar pott. Nei! Já, ég sá hann deyja í loftinu. Ég var næst, ég er búinn að drepa hann. Takk. Það minna bara svona 10 HP. Verið þið skóp deyjar eða? Ég væri til Nei. Sjá, ég er að koma. Ertu döður? Sjá. Já. Það er gæi hjá Sjá. Nei, það er gæi hjá honum. Ég var eitthvað nýbúinn að horfa á þetta myndband, sko. Má ég fá mikrofónu? Nei, tjekka það er gæi hjá Sjá. Ég er ekki með að stöðu. Ég er með 0. Strákar, rössið gæðir sem er svo Sjá. Já, ég er það ekki verið, Stefán. Við erum að því. Ég vil killa mig. Hvar dótti? Ég skal giska þarna. Ég ætla að henda portafotti. Það er gæstur. Já. Skildur við dansur og... Ég sé hann. Ey, vel gert, pappi. Já. Bara lóðstíl. Nei, ég tók til ekkert annað. Ég er ekki með neitt. Það er mikilvægt. Já, nákvæmdi, ég splitta hann. Ég er með 155. Skellert chemistry á myndingar. Vil ég medium? Gjör svo vel. Nei, þetta var... Jæja, Siltis 3, Pattipulsa 6. Oh my god. Já, hann er búinn að skýla þessu stóttir sína. Það meinar ég takk þetta gæla bara eitthvað 90 og þú tekur það 3 eða eitthvað. Já. Og er geggjaði mér í báða 6. Ef þú vilt hægt til þig í riftin þá í Það er ekki flestir deyðir sem að eru það. Nei, það var allir stakkaðinni þar. Í Feitdal. Nei, í Feitdal. Hefur það horfað lappteiki í bakgrunum? Ég veit ekki, þetta er eitthvað... Það er búið að binda það. Eru þið búin að rifta án mín, strákar? Það er búið. Já, það er gæjar í vísið. Já. Þetta er fullstað, það er fullstað. Já, ég ætla að lenda hérna. Lenda bara hérna, bæta. Blessar, Ólefur Nordqvist. Kóngur kóngana. Það er að minna. Já, ertu með að dansa þetta? Nei. Þetta er komið svo mikið, ég veit ekki hvað það Ég vantar materiál. Já, þetta er 2 skot að fæta. Tjensir, þú að horfa að hann háa? Nei, það er Ingi. Ég fokk það alvarleg. Hvað svo? Ingi. Ég sem að horfa á þetta. Ég sé hann, ég er að lenda hjá honum. Oh my god. Ég fokk það. Ertu dýður, já? Hei, þú þarna stál Pattipulsa killinu mínu. Ég er að deyja, Patti, hjálpa það. Renna. Koma hann, ok. Allar bara virkilega að spreyja bara eins og... Það er óðar. Silti. Ég kem. Ertu niðri? Komdu inn. Hvað er það sem vilja spyrja? Númer? Það er gaurinn. Nei,
Bara revive. Gaur. Revive hann bara. Það er ekki revive hann. Já, komdu. Þú veist að ég tek svona 10 km á lappa, þannig að... Komdu inn. Þetta er kuppuna. Ég er að resta þessu. Ó, Já, þú sendur þetta. 24 hours, you go boy. Hann er hérna. Draf hann. Woohoo! Ég er með medkit handa þessu mann. Takk. Það er það niðri. Takk. Cupið er að gefa okkur alveg gott. Er ég með rockets? Með alltaf rockets? Já, með 2. Bra, neitt. Stefán, ég er líka með míni sem það er. Takk. Það er 1 míni réttar og sagt. Herru, Tristan vill segja hæ við Siltus. Hæ Tristan. Hæ Tristan. Strákar, komið hjá Cupnum, þá fáum við... Ég er Siltus. Hvað er minnið? Já, hann er hérna. Hann var hérna að pakka tóta. Ok. Strákar, komið hjá Cupnum. Hann er að koma til okkur, Cupnum er að koma. Hann er að færa sig á okkur. Farið í nálægt honum, þá fáið þið skjöld. Ég sagði ekki að hann væri að færa sig. Hei strákar, það er zone. Já. Ég er að fá shield hjá hann. Ég er með scoped AR og sniper, þannig ég er að hugsa að gefa ykkur annað kort. Vill ykkur sniper? Hvað er siltus? Ég er með Ég er með bort. Hæ? Hvað er siltus með mörg kill? Patti með 8, siltus bara 4. Ég sé hvernig það segja bara 4. Það er ekki siltuslegt sko. Ég líka að sláta siltus á hann í 1v1. Það væri reyndar hella ef siltus myndi gera eitthvað stream takeover. Væri til í það? Já, okkur ekki. Ólega, ertu enda á harfamistari? Já, ég er svo low on the match. Hvað segir þið? Já, sjá hvort það stream salti, Já, ég ætla að fyrta að lúta að Það var gæða sá fyrst að rifta. Patti stál killinu mín á hann sko. Það var ég. Það var sko kvísnbári, Stefán. Ætti samt að stíla svona 7 km. Hvað meinar í 7 rólir? Hún stíla allt sem ekki hjá mig. Hún að stíla kremi eitthvað? Þú ert sár. Einhver snæper sko, einhver bottur. Ég snæpaði bara hérna... Nei, ég var að tala frá Southwest og Southeast. Ok. Já, einhver random snæper sko. Get ekki ákveðið, scoped AR eða fuck... Scoped AR, það er ekkert recoil. Ég var að hugsa scoped AR eða hérna svona prumpusprengja. Prumpusprengja eða klingar. Taktu frekar skópin út af því að þú getur, það er ekkert bullet, það er tráð hérna. Já, þú skýtur bara beint sko, skoti fyrir ekkert niður eða eitthvað. Það er langt í fucking hringinn. Já. Já, komum okkur sem byrjum í næsta hring. Á hverju fyrir við ekki að fæta? Það er West. Nei, kom í hringinn. Nei, West. Það er langar kill. Við erum engar fucking kjásir og það er bara no kill. We want action. Ok, hei, setur þú með hana sem er að byggja hana? Og ég er að vera sendið. Þið hjálpa alls ég er að vera sendið. Hann er ekki farið. Hann er bara fyrir ofan mig. Þetta er trikkið. Come on. Siltus, takk hann. Stefán, nei, ok, Stefán. Þetta geggjaði líka. Við þurfum að fara að laga þetta sko. Laga hvað? Þetta var kill sko. Hvað ertu að laga? Má ég taka eitt leika? Já, ég er benchformað að það. Þetta kannski bara ég þetta. Þú mátt alveg, nei, takk þú Stefán. Þetta var góð leikur. Nei, takk þú leik. Ég er bara snabbt að það með það. Það er náttúrulega ekki Gunnar núna. Nei, það er að taka alltaf við. Já, Gunnar er örugglega núna heima á sér á jamminu að stela þessum gælum. Hann er búinn með alltaf aðgjörða. Hey, það eru 2 mínútur í næsta. Items já. Hvað Það er að fljúa ef núna yfir. Ég væri svolítið til í hérna... Það koma bara ný daily item. Þessi skin kom í dag og wildcardin bara.
Já, en það er samt... Bíða þessar. Nýja skinni fara, sko. Já, ég get bara bíða, já. Það eru komin, sko. Það eru sick, þetta er það. Já, það er gamalt, sko. Það kemur til 2 mínútur nýtt, sko. Stefán, svona YouTube og skrifa Fortnite Lana-bell í 1 hour. Hvað sagðir þið? Fortnite? Stefán fór hann á YouTube skrifa Fortnite Lana-bell 1 hour. Nú er hann að horfa á vídeo sem er... Unnari mætt. Oh my god. Og hvað, ætlaði að setja svona 100 apps á vídeo eða? Oh my god. Það er 1 mínúta. Mér langar að sjá nýja skinni, sko. Sildur, hvernig byrjar það að spila? Season 2. Season 2? Að þú? Ég byrjaði að spila bara first day come out, sko. Ég er the real OG. Sæll. Ég held samt að leikur myndi deyja, þannig ég keipti ekki Skulltrooper og Renegade Raider og allt þetta. Já, ég ætlaði að byrja að spila í Season 1, en mér fannst það bara ekki spennandi þá. Og svo byrja allir vinir mínir að spila í Season 2, þannig ég ákvað bara að joina. Very nice. Nákvæmlega eins og ég segi alltaf very nice, allt of oft. Það var trend hjá okkur, bara eyðileggja allt flush, bara alltaf. Bara þú veist, eyðileggja fyrir mats, fyrir metal, og svo gerðum við byggja bara 4x4 metal base eða eitthvað. 12 sekundur, hvað kemur? 10. 8, 7. Mér finnst mjög skrítið ef að hana nýju itemin fara, sko. Já. Já, þau fóru ekki. Wildcard fór, já, lágur. Eða samt komið nýtt skinn, Garrison. Já, Garrison. Þetta er ruslskinn. Hey, Fireworks. Ég langar í pickaxen, holy shit. Anna Fireworks teamleader, anna 4th of July skinnið er komið. Já, ég keypti það. Ég er að pæla að fá með pickaxen, sko. Anna cutting edge. Ég á glætirinn og inni. Já. Opna alveg. Skiptum tabs og opna það aftur. Hvað er ég fucking? Ætti maður að kaupa hérna Garrison eða? Þú ræður, sko. Ja, ég ætla ekki að gera það. Hvað er að gera það? Það eru item shopið að komið og hvað gerist? Cuddle team leader. Oh yeah. Cuddle team leader. Herðu, strákar, við erum ready. Já, aðeins. Ég er að græða V-Bucks. Hvað ertu að gera? Drast. Herðu, já, við leiðum þér að joina kannski bara... Allaði glætir, Ingi. Stefán. Já. Ég var með gel, sko, og svo hérna setti bara vatn í það, þannig að... Er þetta ekki alveg frekar ömurlegt item shop, eða? Shit, man. Þetta er beautiful, sko. Þessi þyrla er heldur, sko. Við erum að fá þess þyrla, sko. Nei, fáðu frekar þyrluna, sko. Þyrlan er geggjuð, sko.
Úps, ég mjútaði mækina því ég var að gera eitthvað, ég man ekki hvað að gera. Kom ég vil það út fyrir þjóðatíð? Já. Þú ert að spila á þjóðatíð? Já, þú spila. Guð, það er skaran nú! Ef við vorum að taka skaran mitt, Siltus. Siltus, ef þú tekur scope day-ar mitt, Siltus. Já. Siltus, gef mér þetta scope day-ar núna. Meinar það þörmalinn? Já. Flotta þörmal. Gef mér það. Droppa hann eftir tilbúin. Hérna. Ég er Fortnite að hlusta á tónlist, bara ekki með Pepsi Max. Það er svo vond lykt af þessu lalala lasagna. Og borðandi lasagna, allt svona tíma. Kom með tiltið. Hvað meinar þú? Köku með tiltið. Jay og Egil tveir þegar hann hýtti sér það tveir. Til lókar, sko, það er eitthvað hallar. Ekki tiltið, strákar, þetta er síðasta leikurinn minn. Það er síðasta leikurinn? Hvað meinar ekki tiltið? Stefán, þetta er ekki seinasti leikurinn, come on. Hvað ert þú að gera? Ég er að fara að passa Guðjón, frænda minn. Á eftir? Nei. Ég hef aldrei heyrt um frænda minn sem heitir Guðjón. Þetta er líka, þú veist, þetta er frændan í Júlíu. Akkur vil það segja frændi minn? Af því að þú veist, mér líður eins og hans í frændi minn, hann er 6... En Júlía er örugglega að passa hann. Hann er 6 mánaða. En Júlía er að passa hann. Nei, Júlía er að fara út í drykki. Í drykki? Já. Er Júlía að fara að djamma? Já. Nei, ég þarf að passa Kristján. Þú var að passa Guði hvað? Það er Guð sem letti þetta. Nei, hann trappaði mig! Ok, einhvern rifaði mig. Hvað? Hvernig er Stefán? Stefán, þú ert alveg leik. Ég veit ekki. Komdu Siltus. Komdu Siltus. Mennur að rifaði mig? Þú vel. Með pannir. Róland. Pötta pulsa maður. Það var svo flottu búin. Hvernig? Takk fyrir, svo leiðis. 3, 2, 1. Hvað er svona fyndi, Oliver? Er það ég? Það er komið upp, sko. Ég ætlaði að ná þessu hérna. Ég er líka höfðu. Hvað er svona fyndi, Oliver? Nordqvist. Af hverju heitir það svona Nordqvist en Robby Kronig heitir Robby Kronig en ekki Nordqvist? Hvað er þetta byssu, bro? Kastaði einhverja okkur. Nei. Hvað er þetta byssu? Nei, mig vantar byssu. Það er gæði fyrir ofan okkur þetta. Má fá byssu, Siltus? Ég er ekki með auka byssu. Já, komið þá í kannahús. Gæðin er á mér, sko. Ég ætla að fara í annað hús, ég ætla að fara í annað. Hvað meinar þú? Patti! Þú ert með byssu fyrir mig, Siltus? Nei. Ok, gefum byssu þína, sem kæra þig. Sem kæra þig, Siltus. Hvað er byssuna þarna? Nei, hættu. Sem kæra þig. Hvað er ekkert að kæra þig? Bara pikið það, Ég líkar ekki við þetta. Nei. Ég er ekki bara endur með byssu. Hvar er Stefán? Stefán er bara einhvern veginn líka líka. Stefán. Allir út í gulli, allir út í gulli, allir út í gulli. Það var klæft. Stefán er ekki ennþá með byssu. Halló? Jó. Hæ! Þetta er svo steinda. Þetta er svo fucking steindi. Ná, dansa. Þetta var ekki sérstu leikur. Það var bara ammo. Kannski heiti ég bara Oliver Kronig Nordqvist. Kronig! Chronic shit! Hvernig er það leika? Chronic shit. Wow. Ace pack. Af hverju virkar Spotify ekki? Við erum bara aftur í gang. Patti, varstu reddi, Gemli? Í eina mínúti. Spotify.
Virkar ekki Spotify. 1 mínútu, það er ekki verið að býja 1 mínútu. 1 mínúta er svona 20 mínútur. Á, sildu sem eftir. Ey. Ice Cold Luther er komið með hvorki meira en eldur en 10 followar á YouTube. Á YouTube? Æja, drastlega hérna Instagram. Gunnar Freyr, Alexander Jarl, Elias Brím, Siru, Birgir, Gabbi. I love it. Oh yeah. You're such a fucking hoe. Shasha. I love it. You're such a fucking hoe. I love it. Siltus í hvaða level ert í? Ég er 58. Já, ég er í 78. Já, maður vantar 50 svo það er ég komið. Ingi, það var krakki sem var að horfa á streamið okkar sem sagði ég elska þetta roleplayin ykkar. Það var fleiri roleplay. Hvernig sagði það? Ég helst að bulla bara. Ég er ekki að bulla. Ég var að spila með honum daginn. Yes! Spila með hverjum? Siltus, ertu að checka mig? Ég er með full set í því sko. Full set? Ertu líka með glæpir hann eða? Já, ég er líka með glæpir. Á ekki að vera fuck. Nei, það er ekki að fuck. Gaur, ég sá stuttmynd í manni gæja. Fortnite stuttmynd. Hvað vil ég droppa? Ingi, tjekka það. Ingi, horfa á það. Ingi, tjekka það. Paradise. Hvað meinar ég? Risky? Þetta er perfect. Lazy. Lazy með risky. Hvað meinar ég? Lazy. Glæsat. Paradise. Þannig að hægt að breyta þess að það þykir Stefán. Jæja, það tekir bara slow drop. Þú verður með... Hver er að fara lazy á okkur? Arnór, er þetta Arnór sem segir feskur? Glætirinn og læt. Þetta er Gleisibók spila. Hver er það? KSI move. Takk, Guðandelin þetta. Þú stæðir. Vá, hvað heiminn er fallegur inn í Fortnite í kvöld. Já maður, hvað talar þú? Þú ert eitthvað lengst í burtu. Siltus veistu? Hvað er Siltus? Lengst í burtu? Ég er rétt fyrir utan. Hann er lengst í burtu. Ég er með dramkan handa ykkur. Já, mér. Þú ert lengst í burtu? Ha? Þú ert lengst í burtu, við erum allir hérna í riski. Við erum allir hérna í riski. Ég er búin að marg segja þér þetta, mamma henni er búin að marg segja þetta, hættu þessu. Mamma henni er búin að marg segja þér að hættu að spila þessu tölvuleiki, það er engin framtíð í þessu. Satt. Ég og mamma henni erum búin að segja þetta við þig. Þú ætti að hætta þessu. Þetta er bara bull og vitleysa. Fattu ég með. Elías Siltursson. Hvað? Elías Siltursson? Þetta er Elías Siltursson. Þið er alveg bara kólvangir á mig núna. Elías Siltursson, hættu þessu núna. Slökktu á þessari helvítis tölvu og hættu að spila þessi tölvuleiki. Þetta er Elisarus. Patti, Stráfar, kom í roleplay. Siltus, það er roleplay. Það er roleplay. Vil ég fá roleplay? Má fá roleplay in the chat. Ok, þú ert þarna... Ég veit ekki hvað ég er. Ok, ég er hérna að sjá þig og þú ert í liðræðslu. Það er að gerast. Ok, nú er ég búinn að klæða henni í búninginn og ég er tilbúinn að fara inn í stúdíóið. Ég er sem sagt að fara að leika inn í bíómynd og bíómyndin heitir Bleiki Bánsinn. Ég er beint fyrir fram myndaðalina núna. Það er svolítið lélegt nafn. Það sem ég þarf að gera er að ég þarf að fara í Skæriblast 1. Það er svolítið lélegt mynd. Spottaði gæja. Og hann er að dreifa peningum í beinni útsendingu. Skæriblast 1 er auðvitað hellu bíómynd. Það er hundel. Hvað er gæi? Hvað er gæi? Bara Skæriblast 1. Er að finna mynd. Never mind. Og fólk deyr Þetta var ekki gæi, þetta var
Var það bygglarra þarna? BDSM? Já. Allt yfir poppaði. Strágar, ég er með Rift to Go, er þið tilbúin að fara? Nei, Stefán. Stefán, ég er að koma. Ok, 1, 2, Ingi, ég er með Rift to Go, tilbúin. 1, 2 og... Nei, ég er ekki með Rift to Go, ég er að djóka. Please, ekki fara. Sjá Stefán. Ekki fara! Ok, Bánsinn hljóp með kúpinni og bara brjótast inn í bílana. Bófakona, viltu hjálpa mér að brjótast í bílana? Nei, ég er að syngja, þú veist, eftir að farin og svo líka læga svo hín svo samtíma. Eftir að farin frá mér. Ég var að koma inn í Circle og Dusty. Er ekki Rift þarna? Það er Rift. Nei, það er ekki Rift, það er actually ekki Rift þarna. Ok, kom. Sorry, það er ekki Rift. Já, ég er með hugmyndir hvað gæti... Veitu, hvað, ert þú bara búin að hringi í Glazerbox og ert bara með hann á speeddial eða? Glazerbox distrack var Ingi. Hvað áttar hann views eða? Það gera það. Þú veist engum þetta hann roast eða? Nei, það er roast sko. Veitu, Glazerbox, hver er það? Fokkar með það. Chase sagði það sko. Patti pulsa á Siltus, drulli ykkur. Nei. Veitu, er Glazerbox í beinni núna? Er hann að stríma núna? Ok. Herðu, Ingi, horfum á stríma Glazerbox og reaktum við, ég held sér geggja. Nei, ég veit ekki hvað. Þetta er stelpur sem er eitthvað. Ingi, að taka þetta Rift to Go saman eða? Gæti verið í svona vendum málum. Ég er miniskot. Nei, ekki verið þig. Á bíla, ja. Nei. Ég var mini. Maður fór miniskot. Takk. Ok, strák, komið, það er Rift to Go, komið. Við skulum hitta á miðinni. Guð, Siltus, ekki deyja. Ég skal reyna með besta. Ég er sólstóla. Hann er bara að fara að deyja stormin. Sjáumstóli er. Takk fyrir að koma við. Átorun og núna býðum við. Veitum bara mótorinn og... Hei, Stefán, kodi. Ok, ég skal láta hérna. Þetta er lægt, ég er næðið held ég. Já, við erum að raupa þar með Rift to Go. Ok, ég er með 3 big shields, svona bara láta ekki vita. Ég er til í... Ég til í 2. Já, ég skal gefa ykkur eftir, ég fekk 3 Ég er Rift to Go með. 1 fyrir Siltus, 1 fyrir Stefán og 1 fyrir Pattapulsu. Ey, já, býða eftir mér, ég er átt að... Nei, fyrir bara... Löpum nær Stefán, löpum nær honum. Hann er lengst í úrsti. Tjekka, fólk fyndi að horfa á mig með þetta. Það er svo góð. Ég kallir. Nota þetta. Tjekka, horfa þig. Jæja, viljið þá Rift to Go, strákar. Ég verði að elta mig, hvað? Engin Elti mig, Nota þetta. Ég er að reyna að koma til það. Farið frá. Nota þetta. Ég er búin að vera með þetta hérna. Ingi. Oh my god. Nota þetta. Ingi. Annars kikka þér úr partíinu. Annars enda í streaminu. Já, ef myndaður verður alveg bara zooma inn, íti á... Sjá í Siltus hérna á þyrlunni. Hann er svo 12 ára Það er þetta svona skrítið, séu það? Já, það gerist oft. Þetta glætir gegn. Ég sé þetta hjá hérna... Ég sá þessi að Dr. Lupo. Hörru, það verður að taka húsi. Og við... Shit. Gæði sátt, hvað er hérna upp á hérna? Ok, ég með míningan þetta allt í góð. Ég elskar hann, ég var að lenda á stiga til að fara á einhverju, en ég ákvaði þetta, ég held að þetta væri ekki sá. Patti, passaði þig. Það er að býja eftir mér. Ég held að ætlum að fara í hringin. Við erum í hringin. Ok. Við erum gert 60. Það er svona skrítin nicknames. Sill og Pulli. Þessi byss er hell. Sill og Pulli. Ég er að drita. Hjálpið kassanum í suður. Hjálpið, ég er að drita kassanum.
Ég er að tilta base hérna. Við þurfum að fara fucking langt, sko. Á mér. Ó, nice, Patti. Röpa alla. Áttu nokkuð míniskot, Patti? Það eru fleiri að Dusty, Ég er ekki með nýjustum. Hvað? Guys, við erum að fara í hérna inn í hringinn, við erum að beila þeim. Nei, greifum þess að gæða, þeir eru Nei! ótrúlega og maður er verið að revive einn. Hvað meinar að fucking ekki að bæta því? Ég fucking gæti þá, fucking. Ég vil fá vinn. Já, við vinnum við náttúrulega í enn. Vá, hvað þið byssir óhyggjum. Nice. Það er bara ekki góð lang, sko. Nei. Hérna, komið inn í hringinn. Það er 1 mínúta. Er hann með eitthvað gott lút? Griftu góð eða eitthvað? Nei. Við þurfum bíl, er ekki alltaf bílar hérna? Nei, það er rift bara, þú veist, west. Já, rift hana. Nótu það. Veitu, ok, Það er gaur þetta. Hindraði mér. Stráðar, það er gaur. Það var gaur að skjóta mig. Stráðar. Nei. Patti, getur þú rifaðið mig með hann? Nei, Ingi gerði það bara. Ingi, ég er hérna Ingi. Hvað er þið? Ég er hér. Hvað er? Ég er hérna. Já, hann lítið one hit, sko. Þetta eru 3 gæjar samt, passið ykkur. Já, we made Glacier Wars. Passaði slutus. Yes. Ok, annar. Já, vel gæst slutus. Getur þú rifaðið mig núna? Við erum 2 sek. Oh shit, circle. Já. Ég er með medpack. Passaði, hann er fyrir aftan þig. Ég veit það! Það er mig. Patti, drif. Við erum allir döðir. Getur þú rifaðið? Nei, ég gæti komist í rifti. Patti, það er eitt gæði fyrir bak. Patti! Nei, Ingi, Get ekki ressa þig. Ég sagði ykkur að þetta var slæm hugmynd og þú hlustuðu ekki á mig. Já, alveg það maður, við áttum að killa. Æ, við getum skapað mér. Nei, ég er að segja það, við áttum að fá okkur hérna. Circle er aðeins lengur en hér. Ég vil ekki að væri svo langt, annars myndi ég hafa gert það. Við ætlum að fá vinn. Hvað búin er þetta maður? Vá, var hann með hérna... Demon, ef við tökur einnan leik, þá verður það vinn. Sjásið tekur það. Ég tekur það. Ég eliminated the whole squad. Ég er alltaf með 1 kill, hvað mörg kills þú var? Ég tók svakalegt assist á það, sko. Og Patti tók bara síðasta smiðsveikið. Fárlegt, sko. Oh my god! Oh my god! Já, þetta með scope. Bitches, kom á maður. Hérna, Aron Ökku var að spyrja mig í gær hvort að ég vildi spila og ég sagði að þú verður að spila. Ég? Já, ég sagði hann að senda það inn í það. Patti, fara inn í hringið. Hvað er að spila í gær? Já. Nei, halda áfram að skjóta hann, hefur tíma. Úi, vill vita. Þetta var slæmt. Patti og Silti sem er með líka rödd. Ha? Bitches, hver ég er, oh my god. Hver er með, ég og hver er með líka rödd? Siltus, Patti pilsa. Hvað meinar þið? Hvað meinar þið? Kannski eru við bara sama mannið, sko, þú veist það ekki. Ég heyrði smá sögursönnur Patta en ég ætla ekki að segja þér í byrni. Á! Fucking get wrecked. Ó, ok, þetta var góður endur. Ég snú henni við láta hana segja oh my god. Sjás, ég er búinn að vera að taka það á fullu í story og eitthvað svona og ég er ekki búinn að vera mjög neitt tilbaka, þetta er fárlegt, sko. Er ég búinn að vera að setja eitthvað í story, eða? Nei. Ég var alltaf að sjás, ja. Sjás? Hvað er það? Þú mátt taka við. Hver að ég ætla að fara? Einhver annar má tjöna. Passa eitthvað barn Hey, Bjarni vil spila. Sjáumst, Patti. Ég ætla að stela sig að veita eitthvað gælu, sko. Bye. Hann er með rassinn minn nóttilega. Ég ætla að snúa henni við og láta henni segja oh my god.
Innvætið hann Bjarna. Hann er með spurningu, hann er hérna Kasper. Kasper? Hann vil að ég gefi shoutout á Resell Iceland. Resell. Chase. Resell. Chase, hey Rýmur. Þú segir bara fucking, gera ekki neitt nema að fá peninguna sko. Sérðu ekki með knús. Þú farin? Já, big screen, big screen. Ingi, big screen. Hvað? Ingi. Þannig að sjáum við Stefán og Sjarek knúsast. Ég er með good hair day. Arnór Ingi sagði, Glazer sagði Stefán fucka þér. Þú ert bitch ass, ég myndi fucka þér upp í fight. Já, ok. Já, ok. Býtu, Patti Pulsa er farinn, þá erum við að döfa Bjarna. Erum við einast annað. Eða Glazerbox. Nei, hann er með 4 í. Bjarni. Bjarni, ertu að horfa? Hún meðast nöndilega. Bjarni. Patti Pulsa fór bara. Já, hann sagði bara, hann er Bjarni. Bitches vita Svo ég setti þetta í story. Þannig nú þú bara reporta þessi story. Hvað settur í story? Yeah, boy! Finally, I can redeem myself. Bjarni! Oh, Siltus! My favorite friend! Ok, en hann adda mér á hérna í þessum leik. Við getum spilað saman í tíman. Hvað svo er? Wow. Hvernig accepta ég? Ég kann ekki á það. Kanntu ekki á þetta? Ég fekk svona notification að þú hafði átt mér. Já, Ingi, hvað er að gera? Ingi. Já. Hvað er þetta að gera? Ég segi bæ við Stefán. Nei, fuck maður, síminn Bæ Stefán. Hvað er að segja? Frá mér. Það verið reddi maður. Og ég segi Chase að accepta mig á Instagram. Siltus. Yes. Ég hafði það friend request, fæði. Nice, accept. Ok. Þú verður að íta á fullscreen. Fucking penandi sport. Þetta ekki hella comments eða? Hvað er það? Sælir! Já, þetta er leilig mynd, ég er svo þótt upp á mig, þú voru að taka þetta í sömn það eitthvað. Tattu niður á hann, bara geða þetta nýjum. Það er alltaf að fyndi sko. Hallaður upp, verður svona, horfðu svona upp, svona og svona. Svona. Sælir, jæja, hver er? Hvað er að færi? Þetta er Stefánina, hvað vil ég fá í stream? Abu Dhabi. Eitthvað gott. Var það Abu Dhabi? Eða... Glazerbox að rósta ykkur, já, maður sjá. Herru, horfa á streamið Glazerbox betur, þú verður að tjekka eitthvað núna. Sko, að fyndna er að Glazerbox hefur ekkert á hann. Ekki neitt, sko. Það er neitt. Silti. Það var bara að segja eitt. Hann er live, já. Hvað heitur Siltus? Ég heiti Elías. Hvernig eru samt? Aron Ísak, nei, ég veit ekki hvað Aron, viltu vera feature eða? Og þú þekkja það líka neitt, þannig að það meikar ekki sens að þú sitt. Ég þekkti þetta mörgum nefnum. Siggi, Siltus, Sultuhaus, Siltus, Elías, Ellen. Bara ykkur. Það er bara Siltus. Hvað er Glazerbox að segja í streaminu? Allt og mörg. Það sagði líka á sög. Já, ok. Þetta er... Laser Links. Þetta er beef! Það er guaranteed Instagram leiðinni. Þeir meira tölu við mig bara eitthvað. Við vorum eitthvað, ég var ekkert fullu og ég var í partí og við vorum að senda saman á Messenger. Og að byrja bara eitthvað svona fake eitthvað dæmi í chatinu. Bara eitthvað, hei, byrjum eitthvað fake beef þegar þú með. Síðan daginn eftir kom Stefán eitthvað. Gauð, ég veit svona eitthvað sem snutt þessum að taka að gera beef. Eitthvað og þannig hrettir með eitthvað fyrir eitthvað áhrifavaldar að þeir hafi slæma áhrif á unga krakka þessi lagi að vera drullu yfir annað fólk. Pussy move. Þannig að... Hvað heldur hann að sé? Stefán, weak. Weak! Sem það segja svona shit um mig. Ég er með pistlir. Weak. Mér er alls saman út til joke, ekki bara að hafa sagt þetta. Man, not cool. Ég er nokkuð að... Ó, ég fann grátt á mask. I thought we were bros. Now you're a fucking hoe. Já, þetta var trollur. Suck a dick. Hann stóð kýr og dansaði. Og því ég er ekki að fá við rappara til að rappa fyrir ykkur. Það meikar ekki sens.
Það er weak. Hvað heldur maður sem rappar til að rappa fyrir okkur ef við myndum að distract? Ég vildi ekki að værum að fara að vera með eitthvað beef en þið byrjuðu að ráta sem ég fucking vonast að gera. Ég var að fá snapp en ég veit ekki frá hverju ég næði ekki sko. Ég bjóti sjálf. Með míniandar. Það var engin, sko, ok, ég gæti nánast valla neitt frá æskal. Nánast ekki neitt. Engin sá neitt. 30-40 subs, það er hvernig mest sem ég græti frá þeim. Hvað eru þeir að ég var að meina þetta. Þetta er bara diss track, sko, andjóks. Stefán, ef þú ert að horfa á þetta, sem ég fucking vonast að gera, ég fokkaði þér upp, andjóks. Þú veit ekki, alveg fucking pussy ass bitch, ég fokkaði þér upp, sko. Ég er mjög næst gæi og allt það, en þú veist, ég get alveg farið á my dark side líka, sko. Þannig að fokkaði, nei, passaði segi ég. Hvað heldur hún að... Fokkaði var líka fyrir að segja þetta, andjóks. Fokk, djöðlega Glazebox harður bara á netinu. Ef ég sé eitthvað annað í tjáttunni. Eru komnir loksins eða? Veistu hvað Dino Rector heitir á... Fokk þessi distracts fyrir bara að boxa maður. Hvernig eru þeir samt ennþá á lífi? Við erum báðir hérna... Við erum... Blessaður. Byrjum við það. Þarna... Látum við finna hvað Dino Rector er. Erstu með Instagram opið eða? Það er ég með það. Chase. Það er ég með Instagram opið. Chase. Já, ég mópi Instagram. Nei, ég var það. Silti, gef mér minni að það er náttúrulega stóra. Akkur segir þú ég er bara með minni. Ég gaf þér hann áðan. Hvað er hann? Ég meina ég Stefán! Ég er orðinn svolítið þreyttur. Glazebox er að fucking þarna rusla í þig. Já. Stefán, teka í stóri á mér. Nei. Strákar. Nei, ekki krassa þetta. Strákar. Fuck. Það er bara solo adventures. Þeir eru að koma? Þeir eru að koma. Já, hvað er það? Það er önnur mynd. Eða það eru fleiri mínir síðan. Við vorum að skoða Glazebox eitthvað að rósta okkur. Já, heyri Chase í mér eða? Nei, hann er ekki með headphone. Nei, ég er ekki neitt. Chase. Jú, það bara krassaði símið þegar við taka aðra mynd. Góðu. Ertu með hleðstækinn einhvers staðar eða? Hérna. Það er grænni aðriðinni á öllan. Grænni AR. Ég er með Purple FAMAS, veit ekki hvað ég. Stefán. Já. Það voru eitthvað. Ég myndi hafa FAMAS. Þú vorst að tala um að hann fengi alla subscriberna frá okkur. Sagði það bara í myndinni? Ég sagði það ekki. Ég sagði að hann fengi eitthvað subscriber. Herra. Hann sagði bara, hann sagði sko eitthvað... Yfirdraug mitt er Purple FAMAS, grænt Submachine Gun, grænt Pump og grænt Sniper Rifle. Nice, ég er með bláan Pump og Purple FAMAS. Ég væri frekar til að berja Glazebox heldur en að fara distract. Ég að fara að gera það? Nei, þú veist, ég er að tala um bara, ég vil bara boxa neðan að fara í MMA. Strákar, komum út í bíl núna, keyrum til Selfoss og förum KC, kaupum okkur boxmættur og köstum í húsið hans. Sko, hann er að gera í streaminu sínu. Saman sem 1 skot af tequila. Hvað ætlar hann að gera? Drakka neitt þá, eða? Rosalega. Hver heldur þið góðist að það sé? Gríns, fucking, hann er bara að Eru Chase í mig núna? Hann var að segja eitthvað, ég var að hjálpa þeim og ég ætti ekki greitt. Og ég fekk mestalega 40 subs og þetta. Mestalega 40 subs? Hvað veit hann bara hvaðan subscriberinn er komið sem subscriberinn er? Allir þessi krakkar koma úr okkur. Stefán, það er resources þarna, Rocket Launcher okkar. Já, ég er Stefán. Þetta er Ingi að spila Stefán og Kram. Ingi, það er svona homing missile dótur hérna, ef þú vilt fá. Hvar? Heyri Chase í mig núna. Hjá bílnum. Ég er með mikilvæg skilabóð. Eru búin að skilja mig eftir, eða? Já, what? Chase! Er Chase að spila á hérna Inga? Ég er að koma, ég var bara... Chase, heyri í mér. Ég er að reyna að setja eitthvað í fucking instastóri, það virkar ekki, sko. Ingi, séðan að setja sig heyrnardól? Ég er búinn að gera það. Hann er með heyrnardól. Ok. Chase! Ég var að setja heyrnardól á mig. Já, maður. Chase! Accepta hann á Instagram. Já, maður, ég er að fara að gera það smá. Ég er að reyna að setja eitthvað í fucking story á Instagram. Síminn alltaf að fucking krassa á það.
Bjarni er, ok, nefnum þetta er ekki Instagram, hvað meinarðu? Ertu með loka Instagram? Hvað? Þú með loka Instagram? Já, hann er private. Hann er eitt af þeim. Já, sorry Eitt frá mér, Chase hérna, Það er fleiri follower að gera það? Nei, held ekki, sko. Það er náttúrulega enga útlendingar sem followa neitt, sko. Bara hættu á Instagram í dag, þú skilur. Hvernig? Ég er svona nefnt ekki að vera á Instagram. Kost ykkur úr það. Hverjum vantar... Gæi sem svona sér allt. Hverjum vantar Big Shield? Já, ég er creep, sko. The 40-year-old creep. Það er Big Shield alltaf inni, eða vantar. Nei, hérna, Chase. Já, maður. Nei, Ingi minna, Ingi. Vantar ekki Big Shield, það er þetta inni. En já, Chase, eitt hérna, þú bara þegar þú kemur heim og ert upp í rúmi, þá hérna kíkir á skilabóðin sem ég sendi þér bara og... Já, ég sagði það maður, ég þarf að tjekka það. Herri, það verður að skjóta mig og ég er ekki með byssu. Það verður að skjóta okkur. Ég kom að hjálpa. Hitt hann. Hvað er að vera að skjóta ykkur? Ég komst í byssu á þess að skotin, sko. Ég bóttaði það á. Þeir mun ekki lifa lengi. Ó nei, elskur. Hvað er það? Ok, ég er greinilega orðin smá þreyttur. Oh my god. Ha? Nei. Ha? Dó hann ekki þessu? Þegið, hver tók þetta kill? Hver? Drap og alla. Nei. Monster. Fucking, bara það má ekki leyfa mér að vera rólegur. Bara Hvað er að það segja? bara hafa mig under watch all day every day. Hvað er Ég þakka tundan? þér. Og tveir sem kommentuðu eitthvað, ég fann ykkur. Hvað er þetta shotgun af okkur? Ég fann Glazerbox út af ykkur. Og svo gæði bara eitthvað, Ice Cold er bara með marga subs af því ég postiði lögum sem eru með 600k challenge og svo var annar gæði sem sagði ég fann... Við postum ekki lögum, við gerðum þetta. Og svo annar gæði... Við byggum þetta til, við gerðum, eða þú veist, við byggum til þessi vídeo, skilur. Og svo var annar gæði sem kommentaði eitthvað, ég fann Ice Cold með því að searcha eitthvað crappy ass content á YouTube og þá fann ég það. Hahaha, samt er hann að horfa Glazerbox. Dragan, kom inn í bílinn. Ekki það er Big Shield hérna, ef þú vilt. Já, þú fann það Chase, sko. Ó, já, hann er, já. Dragan, kom. Æ, ég eðlaði bílinn. Chase, kom inn í bílinn. Þeir eru mikið betur en þessi Glazerbox takkandi. Nú verðum að hafa gjálið. Við erum eitthvað með skot, eða? Í hvað? Hefningan. AR. Nei, bíl. 130. Það er ekki með eftir okkur. Nei, fuck, sorry. Hérna, hún farið hérna... Tunglið. 40 skot. Sorry, mamma, ég glemdi Hikkaði á mig. Chase, náðu skotið, Já, sorry. Hvað að drífa þegar sólar kom? Ekki gefa Chase hjartafast okkar, róum okkur niður. Nei, getum ekki rólega. Ég þarf að bíða á þetta síminu meira hlaða eftir að setja stóri, þannig að byttu bara þegar þú kemur heim, ég er búinn að reyna þetta. Nei, það verður að ljúga mér. Látaði bíða. Brjálæður. Þannig að það var að streama það sko, ein ástæðan af hverju Glazerbox myndi vilja fara í bíl er til að fá fleiri views, sko. Það er fact. Gæjar, þarna. Nei. Það er gæði frá bakið, eða? Það er eitthvað með, eða? Ég elskar það samt. Hvað er fólk sem Principi gamer Þessar Getur það að koma á Ok, þetta er líka miklu skemmt að streama
Hvað er að pæla? Þeir eru eitthvað fullur stream. Er einhvern veginn mín? Það er gæði fyrir baku. Fuck! Ég hef verið að sláta með það sko. Svagar, gæði fyrir baku. Ha? Ó, það var það. Sorry. Ég gott. Þetta er reynspinn, þetta er ekki 3 views. Þetta var sjálf frá 800 views. Nei, ekki sen. Nei, maður segir Ha? Ég er betra að gera ekki en því. Hvað er það að segja? Besta trikkið er bara að segja ekki neitt. Það er mest bara gaman að taka þátt í þessu. Ég er svolítið relevant sko, ég get ekki sagt neitt sko. Já, ok. Ég veist ekki eins og Það tókst það, það er að fara all in sko. Já, og rappinu var bara inn að hugsa. Hérna, Ingi Báður, við erum alltaf að fá... Já, ég var ekki að segja, eina ástæðan við fáum fucking views. Þið fáum sjálf frá 8-unni og þið eru bara með fucking með setups í titles. Ég er alveg á views líka, ég er alveg góð views með hvað ég er með minna fanbase en þið, ég er alltaf með fucking 8.000 subs. Ég er með ég er með 2 subs. Samt fengi meiri views á eitt vlog hjá mér heldur en þegar fengi á við. Ég sé áfram Ísak segir The Legend Mike. Hvað er það að segja? Ég hef alltaf fengið meiri views en það er ekki rætt. Það sagði að ég hef alltaf fengið meiri views af eitt vlog hjá mér heldur en eitthvað vídeo. Og þeir þessi gæði sem við tóka. Hvað er það að gæða sko? Hver er fólkur þetta? Ha? Er þetta eitthvað king? Hann er alveg king sko, ég veit ekki hvað hann byrja alltaf að drulla yfir hvað hann er fullur. Og ef ég næði killi á við. Svo bara daginn eftir alltaf bara, sorry maður, eitthvað. Wow, Ingi. Þú stóður ekki að sjá það. Ha? Af hverju eru ekki að það? Það er ekki fritt á minn eða? Má ég sjá það? Ha? Ég er að spila Fortnite með Shaz eða? Team crew, great. 5 mánuðir, hann hefur ekki svarað. Hann gaf tís og hann er... Ég veit man ég eftir þeirra Ice Cold auðlustu vídeo sem lengi. Ég hef bara aldrei gert það. Sko, Arnór Ingi Valgeirsson, hann er alltaf að horfa á strífinu okkar. Svo er hann bara að drulla yfir okkur í strífinu hjá Glazebox. Það er ekki real fan. Var hann ekki með okkur á það? Hann var með okkur, hann var alltaf að... Var hann ekki með takeover? Arnór Ingi Valgeirsson, var hann með... Bjarni! Já. Æ, Stefán, hættu. Hvað? Er þið farið að drukka? Nei, ég er bara að segja hæ. Ó, hæ. Paradise eða? Ingi með Ghost Riders. Akkurat ég var Ghost Riders, ég er producer. Ó, ég veit að vita það. Ég er látað með Ingi að producer fyrir mig. Ingi, það vita allir. Ok, við erum fyrir Paradise, hvað er það? Segðu bara fuck, þið náðu mér á. Það kann allir ekki að fá eitt vinni hérna. Þetta er fucked. Ég ætla að hinga. Það er enginn að hinga. Ég droppa þessu seint, ég er ekki bara frá mig. Þarna er þetta fjóðblá, gefur það. Það er til að berja Glazebox og bara fá views. Hvað gera það? Á, pistols, greit. Kannski ég var til að gera bara Logan Paul KSS. Hæ, Chase. Ég ætla að berja eitthvað sem var með jafn margir subscriber á því sko. Takk Chase. Já, ég er döður sko. Ég vantar byssu, það er ekki gaman. Sjástu gull, ef þú ert að fara, gaman að hafa það. Það er gæja niðri. Það er örugglega lengur. Ég skauta. Hann finnur mig ekki. Ég er ekki með byssu. Þeir eru 2 á mig. Segja, ég er ofan í vatninu, hann finnur mig ekki sko. Holy shit!
Ég skal koma bjargar smá, ég þarf bara að finna byssu fyrst. Hvað sér það? Nei! Komi! Ég er á leiðinni. Shit, hann er í sundlauginni. Ég veit. Ég reyndi. Hann er blind fullur að stríma, bara bull eitthvað. Það er ekki. Það er bara eitthvað, ég hef búin að vera miklu steiktur í þessu, ég er komin ógeðslega hátt eitthvað. Þú má sjá hann ekki það? Eina ástæðan okkur því æskultur fræði. Nei. Já, það er reyðspöndi í vegs. Nei! Það er einhver skæi lengst í burti sem draf. Eina ástæðan okkur æskultur fræði, það er sem húst með rýmis. Það er svo skrítið að segja að þú veist eitthvað svona eina ástæða fyrir út frægur er að þú gerir ég vil það, skiljið. Og svona já. Þú veist eina ástæðan okkur með frægur er að því maður gerði eitthvað. Það er náttúrulega vantarlega er maður frægur en maður gerir eitthvað, skiljið. Það er frægur. Já, þekktur á Íslandi. Það er ekki frægur á Íslandi. Það er ekki frægur á Íslandi, sko. Suicide! Hvernig hittist þetta hít? Suicide, ok. Step, double barrel, Rambo. Rambo. Ég var alveg mjög að tala það, þegar ég er sópur, sko, að ég gerir góð vlog, sko. Ég gerir góð tónlist. Það er alveg fokk. Ingi, hann er ekki fullur, hann fekk sér 1 skot, maður. Getur hendan ekki. Ice Cold, Glacier. Hvað? Box. It's Glacier Box. It's Glacier Box, god damn it, man. God, já, þú veit líka bara með kjaft við Ingástur. Ég er ekkert sko. Ég er spennt alveg hvað, þú veist. Þeir eru að gera fína... Ertu fullur? Já, ég er fullur. En já, ég er ekkert það er bara, þú veist. Hvað ég segja? Ég er bara að gera mitt, þeir eru að gera sitt. En ég meina, það sem ég er að segja, það er hægt að kommenta alltaf hjá hann. Ég get ekki neitt. Hefur það hægt að stríma það? Já, ég er alveg til í það, sko. Það er takk fyrir. Ég get ekki Hvað það? Lemna því? Goddammit, ok. Hvað byrjar að fara að hætta? Ok, ég einu vídeó